сроки отрабатываются, и даже невозможно бывает шайн звук хӀокху чохь и валахьара, Тесла валахьара, он бы объяснил подробнее. Но по первому выученному языку ребёнком формируется его акцент. Заза, марша йогӀийла. Хьажал, хӀун меттахь, хӀинца со Ӏаш волушехь, цхьана хенахь где-то 1878 или 79 году эстонцаш бу кхуза хьабахкийтина Сибири. Целое здесь поселение, три поселения осталось. Эстонские, последний бисина болу эстонцаш болчуьнга, хӀун меттахь, казахстанский посольствера хьа а бохуш, уьш кхузахь чествовать деш, царна метте памятник хӀоттийна, цхьа йоккха, цхьа сопка ю кхузахь, сопкан тӀе дохана церан чурт а хӀоттийна ситуация ю. Царна юкъахь вара Карагандера вара эстонец, Олла бохуш фамилия йолуш. Воккха са вара и, сан ден хенара вара и. И Олла, уьш Ӏаш болчу метте, шорта, цӀера баьхча хенахь, оцу Темиртау бохучу меттиг ю, цу метте шорта нохчий бахкийтина, цунна цхьа хьахетарехь, цхьа 20 шо, 22 шо долуш хилла хир ву и цу хенахь. Оцу деа-пхеа шарахь оцу нохчийн юкъахь Ӏийна ву и. Оцу нохчашца общаться деш. ТӀаккха хӀинца со Ӏаш волчу меттиг хьавеана вара и, чӀогӀа цхьа чӀогӀа доьналла долуш, дог долуш эстонец вара и, старик Олла бохуш фамилия. Цо цӀенна нохчийн мотт буьйцура, абсолютно цхьа акцент йоцуш. Оцу накъостал. Только пхеа шарахь бен Ӏийна вацара нохчийн юкъахь. Иза хаьа суна 100%. Разговорные. Иштта, Ну да, конечно, разговорные. Если ты живёшь в такой среде, массара буьйцуш ву, ты пытаешься как бы. Ну, цхьа акцент йоцуш, и интонацеш ю, вай и гортанный звукаш, и къай, гӀай, хьай, хьуй. И ма суна чётко выговаривать дора со, цу накъостал. Воккха саг. Эстонцаш церан маттахь иштта звукаш юй цара. Есть у них такие? Яц дера, мичара ю церан, у них гортанных звуков вообще нету у эстонцев. Вообще яц. Яц. Финский мотт боху, эстонский дерг цхьа почти. Уник бу бара? Финский, финский. Иштта цецвала цӀена буьйцура цо, цу воккхачу саго и мотт, как положено. Да, получается то же самое, если иштта цхьанна дӀа а вахана, хьо Ӏаш хилча, ты привыкаешь к такому говору, да? Иза гӀазкхийн мотт мелла акцент дӀаер ю, если постоянно на нём общаться. Цхьа жимма возрастех а ду аьлла хета суна, иштта единичный случайш ю, оргас ма боххур дуй, иштта 22, 25, иштта долуш. Юккъе а вахана 5 шо даьккхича, кӀезиг хилла олуш, иштта, значит, он приспособлен хета иштта царна. А так, чем ты маленький, хӀинца хьо школьный скамьи, если хьо дӀаволавелча, тӀаккха уже. Да, просто с возрастом нейронные связи шире формироваться деш долу. Когда ты обучаешься новому языку, тем более усложняется. Кху ваьлла селхана цхьа лингвист ма вара как раз, цуьнга хатта дезара. Цу по лингвистике. Хьажийша, любой мотт ма бу хала. Любой мотт, любойнаг хьалаца, самый цхьа элементарный, даже эс меттахь цхьа 2000 бен дош долуш долу цхьа африканский племени мотт хьалаца, иза хьо Ӏамабан ваьлча, там чисто на институтском уровне, хьо хетар ма вац, хьо царна юкъе дӀа а вахана, цхьа шо, ши шо, Ӏарбой племенаш хьаэца, возьми арабский язык, постоянно зачитывают эти. арабские слова и учится ему. Хууш хӀун дош ду ца хууш дуьйцург, бийцам Ӏеми. Ван, и Ӏарби мотт хӀун ду? Цигахьа вай йолу интонаци ю цигахь, кхетий хьо? И хьай, хай, къай бохуш долу хӀуманаш дуй, вай даже хӀинца вай молланаш, церан и суранаший, и Ӏаяташий доьшучу хенахьа, вай молланаш доьшучу хенахьа, Ӏарбичо дешачул гӀоле доьшуьйту аьлла хета. ХӀинца, допустим, хӀунда аьлча вай и интонацеш ю вайгахь. А хӀинца кхузахь Ӏаш болу аборигенаш буй, оцара меттахь цхьа тезетахь, иштта цхьа доӀанаш доккху цара цу Ӏарби маттахь. Валлахь, дуй хьуна, цхьа кхо-диъ оза дуй хьуна, иза просто дуй хьуна, иза записать дагадеана суна дуй хьуна, шуна цхьа жима хьербевр ма бара цара, дуй хьуна. ХӀокхеран я ма яц уьш дуй хьуна, я хьа дац церан, я хьа дац церан, цхьа а хӀума дац церан. Кхеран кха а ду, и гӀа а ду. Вот ца хуьлу грубый. Вот, цхьа, вот, и ши элп ду кхеран. Кхай, гӀай. И цхьа грубый, цхьа монгольский, цхьа у бохуш, иза ю церан выражение, юха и у с чёрточкой ю, иза тоже цхьа интонаци олуш хӀума ду церан. А, допустим, и Ӏарбой, и хӀинца, допустим, и сури уьш еш боллуй, цхьа чӀогӀа, цхьа, да, тхан 6 шо, 7 шо, цхьа Египте а вахана, цигахь шен родной мотт буй, иштта дона, кагга а бина, кагга а бина, самс баьккхина бен, цаьрга лар тӀехь хьан ца алло, допустим, дуй хӀинца оцу церан и хӀуманаш. Допустим, вай нохчашна хӀума цхьа проблема яц церан и цхьа и глубинный, цхьа внутренний, шуй, цхьа интонаци шуй, дӀайоьдуш йолу. Цхьа абсолютно проблема яц, допустим. Цундела, кто из нас был первый, аьлла, вопрос дукха массаьрга дӀадала. Кто из нас был первый? Или они первые, или мы первые? От кого пошло? ХӀунда аьлча вай интонацеш вайгара хьалаьцций ахь цара массо а хӀума аьлла дона, вай дона цхьа 700, 800, 1000 шо, 1000, ах эзар шо хьалха вай пра-пра-пра-прашкара хьалаьцций ахь цара аьлла. Иштта ойланаш ю-кх сан, иногда у меня проскакивает. Орга, цхьа ойла йина, вот заимствованные слова из тюркских языков. Ну, кху дешнаш ду-кх вай цхьаьна догӀуш. Ну, могу тебе зачитать. Массо а меттанаш юкъахь ма ду уьш, ваша, цхьаьна долуш дешнаш. Все где-то когда-то у кого-то заимствовали какие-то слова, в том числе и арабы, и сами тюрки заимствовали у арабов. А какая разница тогда, кто первый, кто последний? Никакой. О том и речь. Не, никакой разницы там, если вот так взять, нету. Но есть происхождение. Вай происхождение ма ю. Вайн язык, вай орам ма бу, вай мичара хьадогӀуш ду. Массеран а шай-шай орамаш бу, шай орамаш царна восхваляться деш бу, египтянаш шай фараонаш восхваляться деш бу, французаш дона, шай Наполеон, до этого там муьлш бу уьш хила дона, кельташ хуьлу уьш, муьлш хуьлу. Англичанаш шай саксаш, массеран а римлянаш дона, шай, тем более, та история ю, монголаш история ю, массеран история ю. А вай чо, вай сигалара чу даьссина те? Вай чо, мы упали с неба, что ли? Вай понятеш царна, вай доьналла царна, вай Ӏадаташ царна, вай чо сигалара чу жиссина, хӀорш массо а дона шай бичевский дона положенеш царна, хӀорш дона тахана хьалха а бевлла, а вай дона тӀаьхьа а дисина. Вай тӀаьхьа мел чӀогӀа тӀаьхьа диснехь, вай вайнаг дуьтуш ма дац вай. Ах, цундела вай орам ма бу, вай бух ма бу. Вай бух бовза ма беза, но мы все интуитивно предполагаем, что мы не фраера. Баьхка ма билла за моё вот такое слово. Вай хӀокху къаьмнаш юкъахь фраераш ма дац вай. И вайн хаа ма хаьа, и вай дӀа а ма гайтина, и вай постоянно дӀагайтина ма ду царна иза. Вай хӀета цӀоган тӀера лаьцна вокхара артистнаш шехь 44-м году. Эш биттина массо а. Тем не менее, тем не менее, юха а дирзина, юха а доказывать деш, вай долчохь, Вай долчохь, вай йоккха юртахь, йоккха юрт хуьлу и, райцентр хуьлу и, массарна вай дуй хуьуьйтуш, Ӏаш ма ду вай. И цхьана хьадогӀуш ма ду, и бух ма бу вай. Это же не просто так там, где-то, там, где-то. Орг, вай дуккха тайпанаш ю, тукхумаш ду, так. Вот могли отдельные там тайпы, так скажем, заимствовать, ну, они, наверное, жили вблизи с тюрками, не знаю. И заимствовать эти слова посредством общения, не знаю. Может, арстхойцы те же, которые переселялись на территорию, близкие к тюркским народам, где. Не, конечно, как мы, Бяхмабила, как мы не могли взаимодействовать, если эта империя почти что заходила к нам туда? За Терек заходила. Там ихние курганы стоят, ну, на Теречном районе. Ой, конечно, там взаимодействовали, конечно, некоторые наши тайпы полностью с годами оккупации превращались в других. Конечно, ну, взаимовлияние получается. Хилла дера, конечно, хилла. Къамел дац цу тӀехь. Ну как так? Ну вот, по всему Тереку они стояли, курганы. И внутри нас, хӀокху меттигехь, Толстой-Юрт, Мосой-Юрт, массанхьа, после развала Союза и курганаш аьхка а оьхкуш. Эти курганы разрывать деш. Цигара шайн кер еанарг хьа а юхкуш. Движенеш ма хилла цигахь. Курганы стояли вплоть до Грозного. Курганы стояли. А это откуда курганы? Это кипчакские курганы. А кипчаки кто? Это казахи. А казахский язык какой? Тюркский. Это масийтаза аьлла хуза, метта Дагестане, буквально 50 километров, 70 километров, вай долчу, 70, ну, 50, 70 километр юха, гӀумкий бу-кх цигахь. Сибат абсолютно, абсолютно азиатский дац церан, а буьйцуш болу мотт 80% без акцента казахский мотт бу-кх церан, хетий шу? Не какой-нибудь киргизский там, какой-нибудь узбекский там, турецкий. Казахский язык 80% без акцента они говорят. А сибат абсолютно азиатский дац. Это о чём говорит? Они там находились веками, там 100 лет, 200, 300 лет. Это Тимирлан, этот, Мимирлан, эти монголы. А монголаш бу, монголаш бу. Так у монголов, монголы же, это же не одни монголы были, их же мало, этих монголов. Они с собой тащили народы, грабим, наживаемся. И шли, и шли, как сегодня идут в Украине эти ублюдки. Наёмники шли заработать копейку, ограбить город. Там их цигахь, там тысячи, кипчакаш ма буй уьш массо, а все кипчаки говорят на казахском языке. Тахана дагестанские, Дагестанехь йолу родаш, ногайцы, кумыки, Балкарии, балкарцы, черкесы, так, кхин цхьа ши-кхо къам ду. ХӀокху казахский родовой ветки, родовое дерево. В родовом дереве отростки кипчакского рода. Абсолютно, абсолютно цара хӀокхара признавать беш. Шаьш уже цара признавать ца до, шаьш бац боху шаьш, никакие мы там, мы кавказцы боху. Абсолютно они, ихние рода вписаны. Вписаны казахские рода. И кумыки, и балкарцы, и карачаевцы, и ногайцы. Абсолютно массо. ХӀокхеран родаш юккъехь бу-кх уьш, хӀокхеран, у них родовые ветви расписаны, оцу юккъехь бу-кх уьш массо. Цундела, конечно, хир ю вайнех лексиконехь церан дешнаш, хӀунда аьлча непосредственно находились рядом, общались, торговали, воевали и так далее. Точно так же, как и арабские слова, они тоже там болтались, точно так же, как русские слова у нас, хӀинца вай дуьйцучу хенахь, юкъе гӀазкхийн дешнаш, имперские языки. Та империя была, та империя была, везде была империя. Наша империя когда-то затухла, как всегда. Все империи затухают. Я уже раза три повторял. Там Морис Семашко был, писатель, цхьа чӀогӀа дика писатель ву, чӀогӀа распласталуш. Я вам советую прочитать его. Цигахь местами он стихотворно говорит. Цигахь цуьнан яздина ду: «Тысячелетия длится рост державы. Её низвергнуть нужен час один. И не помогут увядшей славе ни дальновидный ум, Не злато звон лукавый. Тоша. Иштта империя ю, империи разрушаются. Последняя империя осталась, это руснявая империя. Ну, другие империи как-то мирно, как-то уходили, как-то, может быть, с войной, как-то, ну, но мне, по крайней мере, не такими методами, вот такими быдлячими, да, уничтожая, вырезая, уничтожая города, вырезая население. ХӀокхуьнца самая быдлячая империя ю, елла дӀайолуш яц, ну, конечно, ей в любом случае, хӀунда аьлча, империи не бывают вечные. Они хотят перестроиться там как-то, хӀума дан гӀерташ бу. Но, по крайней мере, с этим императором хӀорш гена гӀур бац. ХӀинца яр волу и карлик вуй. И единственное, цхьа хӀума ду, вай, которые находимся в этом возрасте, увидим ли я? Со уверен вара, что я увижу. Ну, я вижу виляние этого Пина, виляние Трампа, виляние всех. Что-то мне кажется, что они хотят ещё продлить ихнее существование. Цхьа жима, хӀунда аьлча, надо же, империя — это большое дело, и дело это не делается цхьан дийнахь, шин дийнахь, месяц, два, три года. Они уже распланировали, может быть, на 20-30 лет, может, 40 лет. Но я мечтал бы, чтобы она крякнула, чтобы вай дуй, массо а, хӀокху меттехь Ӏаш волу со, цигахь Ӏаш долу шу. Свободно, как когда-то, до 97-го года. Хьа а даьхкина, массо а вай цӀахь, оцу чохь. Чтобы мы не по телефону общались, а собрались и говорили там, создавали партии. И никто, чтобы нам мозги не пудрил. И никто, чтобы нас там в подвалах током не пытал. И хан тӀехаьчча лаьара суна. И хан тӀехаьчча хенахь, скорее всего, наша мысль пошла бы быстрее всего, аьлла хета суна. ХӀунда аьлча, муха а хӀу а дийца, нохчийн къам, даже самый последний быдло цунна паргӀатло еза, он хочет быть свободным. Самое главное, чтобы никто не диктовал, чтобы никто там не вякал. Шен дуьхьа шена ша оскорбить винчунна чӀир дӀакховда йиш йолуш хила везаш ву любой нохчи. А хӀокхара вай тахана и меттиг ца йитина, чӀир дӀакховда меттиг ца йитина царна вайна. Вай оскорбить дина цара. А иза йоккха ошибка ю церан массеран а. ХӀунда аьлча вай и массо а шен метта дӀахӀоттийр ду. Дала мукъалахь. Иза хӀокху природа ю, вай царний природа ю, хӀара дуьне ду. Оцу природано шен метта дӀахӀоттийр ду. Вай ницкъ царний, вай гӀуллакх ца хила, оцу природано шен метта дӀахӀоттийр ду. Просто цхьа жима хан еза. Суна сихо тӀекхочур ма яцара и хан. Цхьа жима дахлуш ду хӀара. Со дийна а волуш, ган лаьара суна и сурт. Со дийна а волуш, со массо а Европера хьа а даьхкина, оцу чу ван хевшина, вай къамел деш, вай дискусси еш, хӀоранний шай-шай телевидени чу къамел дуьйцуш, хьайн электорат обрабатывать деш. И хан езара-кх суна. Суна хьахетарехь, шуна массарна а езара и. И Дала мукъалахь, и хан хьан тӀейогӀур ю. Вайна ца гахь, вай берашна гур ду иза, Дала мукъалахь. Бехк ма биллаш, стаг дукха бахбелира. Маршалла ду шуьга массаьрга, аса цхьа ши кепек тӀетуху. Иза юхар хилар процесс дӀайолийна цуьнан. И уже юхо йиш ю, юхош ю, ну, вай юхош яц и, вай уьш нахала ца баьхна, церан гӀомаш вайга нахала даьхна, вайга ладоьгӀна, гена хир дара, украинчу нахала бохуш бу уьш. Цкъа царна ца аьлла долу дешнаш олуш ду царна, спонсор, террорист аьлла делахь, цара еш йолу къизалла, цара еш йолу дронаш дӀасадохуьйтуш дац, эцци вукха, и шаьш нахала болуш дӀабоьдуш бу уьш. Цара официально ца алахь, иштта дац, и террористаш бу аьлла. А вуьшта олу цара, Буьххамаш ю уьш, террористаш бу уьш цара лелош дерг. Хотя бегга гӀазкхий ца алахь, и церан система, и еша цхьа а вац хӀокху дуй, даже шайн гӀазкхаша юкъахь берш. И хан ца хаьа, маца хир ду, но маховик запустить йина ю цара цигахь. А эца латтана массеран шайн интерес ю, Китайн шайн интерес ю, Америкин шайн интерес ю. Но юха цхьа шеко яц тхуна. Юха лаьаш дуккха нах бу, бывший постсоветский хилла, Литва, Латвия, Эстония, уьш а бу, украинцаш бу, тӀаккха Польша ю. ДӀа ма доладелла кхин а гӀуллакх дуй, юха еш яра дона, цо дукха къизалла латтийна хӀокху дуьнен тӀехь дуй. ТӀаккха маца хир ду, хӀун ду ца хаьа. Эрдоган ши игра ловзош ву, шен дагахь Кавказ шена хьагӀ гӀерташ дац. Иза вукху гӀазкхашна хаьа и дан гӀерташ вуй. Иштта дӀайоьдуш ю-кх и процесс, дац цигахь. Ну, хан ца хаьа, цхьанне маца хир ду, мацалла яхлур ю. Но сам факт запустили. Просто вай тӀаьхьенна хотя бы, вай тӀаьхье яц дона, вай берийн бераш делахь, царна шайн мохк болуш дӀахӀиттича уьш дац. Иза дара гӀуллакх дона. Цхьа гӀазкхийн дешнаш кхуллача, лучше поздно, чем никогда аьлла дац. Иштта гуш ду-кх и сурт суна тахана дуй, хӀора хьадуьйцург чохь массара ладоьгӀуш, хӀокху Европехь болчара уьш реза бац гӀазкхаша хьалха санна, дӀадаьлла-кх церан гӀуллакх дуй. Иштта ситуаци ю. Ну, развал дӀайоьдуш, Дала мукъ лахь, хир йолуш ю. Маца хир ю ца хаьа, ну, дӀайоьдуш ю. Велиш хӀинца. Вай, кхин цхьа ши дош алаца, вай карахь далахьара, вай мелла сиха йогӀур яра, вай карахь дац и, вай деш дац и, йогӀур яра дуй, и механизм запустить дина. Вай обороняться дина цара. Ну, хӀора уже иштта дӀадолийна ду-кх и гӀуллакх дуй. Хьалхас аьлча, лоьхург реза ца хилар, Меркель яра моьтту олуш, иштта дагахь лаьттина суна. Оццул доккха латта, шуна цхьаьна дукха ду боху цо, мел йолу ресурсаш йолуш. Шайн цхьа хӀумаш хила хир ду-кх царна политикашна юкъахь дуй. Ну, Украинехь уже они споткнулись дуй, цигахь дӀадоладелла-кх церан. Украинцаш бу-кх, хӀинца вай санна дуй те аьлла ду-кх церан, и развал яр лаьаш бу-кх уьш дуй, йогӀу и система дӀаяккха. Цхьана Путин тӀехь чекхбовла гӀерташ бац уьш, и система йогӀо еза боху цара. Даже цара муха боху хаьий шуна, иза гӀазкхийн нах бац иза чохь Ӏаш болу, церан дуьхьий даже. Иштта хьадуьйцуш ду-кх цара, иза гӀазкхийн нах буй, ша ма бай хала Ӏаш цхьаберш. Церан дуьхьий йогӀо еза аьлла, иштта дуьйцуш ду-кх цара. Велиш иза. Аша цхьа нет-нет заметить, цхьацца наха цхьа дрона ма яьлча гӀазкхашна хазахеташ. Цара хьекъал царна олуш хета суна, украинцаш, иза гӀазкхий нехан дуьхьий дӀаяккха еза и система бохург дац. А важа нахана хазахета тӀаккха дона, и дрона ма йогӀучу хенахь. Доцу Пригожин чу волчу хенахь муха дара дона, зезагаш дуьхьал бохуш. И хьекъалца деш ду цара и дац. Вай ца леладо иштта хӀума, цара иштта хӀилланца далахь, муха далахь, и нах шайн реза а беш, юха иза нахана хаза а хеташ, цхьацца хӀумаш йогӀуьйтуш церан объекташ яц дона, нефтяной кхинаш дона. Иштта дӀайоьдуш ю-кх и процесс, одним словом. Цкъа а ца халлаг ду-кх хӀинца хуьлуш дӀадоьдуш дерг. Велиш иза. ХӀо чохь беш, хӀо чохь буйла, занятый ду шу, лаьгӀа сан микрофон хезаш яц. Суна цхьа а ца хеза-кх дона. Да, дедик хила. Суна-м хьо хезаш ву. Рамштайн, ас хӀун боху хаьий, вай санна железнобетонный, тӀех Ӏенаш, алиби йолуш стаг вацара-кх дона, хотя бы Украине ца даха. Вай оццул халкъдина, оццул доккха къам ма дац, жима къам дац. Юха Сирехь белларш тӀех Ӏийнаш ма ду иза эзаршка. Представь, ден, уккхул дукха гӀазкхий бу, шаьш бу бохуш, кичиться деш бу, шаьш 150, 100, 200 миллион бохуш, 140 бохуш бохкуш. Цхьа уккхул долу къам третий часть халкъина охьадиллина долу. Церан цхьа Ӏабар вай цӀийх дац, оццул боьха хӀумаш уьш хилла, билгало гайш ма ю массарна, делахь уьш буьгийла дац, хӀинца салам байа ма байина вай ваша аьлла. Доцуша, цхьацца бахьанашкахула, цхьа ахчанаш хьехош, хӀинццалц ахча деллера. До царский хенахь дуьйна да дара шу, дуккха хӀумаш хьадала дезаш аша, целый ярташ ягош, адамаш дойуш, церан посеваш ягош, лелла ма ду дона. Аша дона целый къам Сибрер дигана, кхойччарахь шайн мел долу тукар магӀех а даьккхина эр ду, кху массо а до того нитки обокрасть дайтина, охьадиллина ма ду. Юха хӀинца салам тӀом баьлла, оццул адамаш а деана, гӀишлош а йохийна, нах чу а боьхкина, бехк гунахь а доцуш. Единственный, цхьа бехк билгалбаккха безаш велахь, ша нохчи хилар бехк бу, ай хила йиш йолуш ву массарна а. Оццул алиби яра вай, всё равно цига а дуьгуш, дӀа халкъдеш ду. Со догӀу эцу чу хьаьжжера, иштта кхечу къаьмнашийн муха хӀун ду те аьлла. Узбекаша 400 чем-то ву цигахь велла. 400 чем-то официально дерг. Неофициально ца хаьа суна, но официально чохь яздина ю-кх цара. Вайша тӀехьа цифраш дага ца догӀу суна, но 500 бац-кх уьш, 400 чем-то. Я ойла еш Ӏаш ву со, ле, ле, я догӀу. Уццул цӀийх ца Ӏемаш долу и гӀазкхий, и хьалхайолу и церан шайка яц, и хӀо дуьнен тӀехь болу наха йоха ца яхь дац, хотя бы хӀинца шайн дуьхьа, Джохарс ма-аллара, царна обязательно балехь ер ю-кх, обязательно дуй, цхьа а шеко яц. Цара хӀинца йоха яхь шайн дуьхьа йохош цара, вай дуьхьа а доцуш. Вай дуьхьа цара пӀелг тӀе пӀелг тухур бац цара догӀу. Цундела суна юха а лаьа, юха йиш ю, и Дала мукъ лахь, юхур ю-кх догӀу. Оццул вайх ца Ӏемаш болу, цхьа буьххьа хӀумаш ю-кх уьш, дуй соьга хаьттича. Дика деш бацара цара, абсолютно вай цхьа а да, оццул байина вай уьш, мегар дац аьлла. И Сирия дӀахьежийна вай уьш аьлла. Церан цхьа Ӏабар гала а суна вай нахана гуш дуй шуна аьлла дац. Ца Ӏепа-кх уьш. Вай 100 тысяч бай ца висахь, и 100 тысяч юкъара дӀабуьгур бу-кх цара. Иштта, нахана хаа лаьа суна и хӀума дуй. Оццул боьха хӀумаш ю и гӀазкхий. Нисло, и вай истори вайн ца йовзарна, и ца дешарна, цунна тӀехь хьадогӀуш ду и дукха долу, и хӀун цунах неграмотность дуй. С 1722 года чеченцы боролись со сменявшими друг друга российскими режимами в кровавом цикле вторжения, сопротивления, кровопролития и депортации. Суровой зимой 1944 года произошла массовая депортация чеченцев в Среднюю Азию и Сибирь. Многие были отправлены в вагонах для скота, а те, кто остался в горах и не мог или не хотел переселяться, были сожжены заживо в своих деревнях. Их земля была буквально стёрта с советских карт. В последующие десятилетия чеченцы восстанавливали свои земли, пока в 1991 году не объявили себя суверенным государством. Но с мрачной неизбежностью в 1944, 1999 годах последовали войны с Россией, которые привели к уничтожению Чечни. Как писал Александр Солженицын, описывая условия содержания в советских лагерях, была одна нация, которая не сдавалась, не приобретала ментальных навыков подчинения. И не только отдельные бунтари среди них, но весь народ до единого. Это были чеченцы. Цара шаьш а язъеш ду, уьш боцуш кхин къаьмнаш ду вайх лаьцна язъеш. Вай ца доьшу хӀуманаш. Царна вай цхьа декхар долуш санна представить до-кх цара, цхьа ахча делла, хӀинццалц ахча делла, хӀинца муха ца оьцу тӀем тӀе. ХӀун ю цара елла, копейкаш ю, хьан чуьра дӀахьош долу нефть, кхин цхьа хӀума кара ма йина дац, догахь дуй, вукхул хан йолуш вара аьлча. Иза едаве дӀахьо. ХӀокху тупой нах санна дац ахча. Вай дерриге дара-кх миллионераш ван тоххара дона. Кувайтехь чул а, Катарехь чул чӀогӀа Ӏаш хила дийш дара-кх вай дона. ТатаварцахьӀ уьстагӀий санна ледеш дац. Ну, ладно, и хӀумаш Ӏаддичи, Но оццул дайина ма ду вай, оццул хӀаллакдина, оцу до того дукха ду. Ай, кхин цхьа проблема ма ю, йоӀарий ма бу тӀаккха ду. Не. И проблема ма ю, хӀокхахь цхьа ахчанна тӀе а дерзийна, цхьа ахча диа, хӀинца хьама лело деза, ца деза, и ахча царна а дала дезаш дара, массарна а вайн дала дезаш дара, и гӀазкхаша дукха хан дуьйна да. Иштта хила дезаш дара и дуй. А цара аьлларг дац, безоговорочно деш хилча, конечно, дона, цара бохург деш, къам хӀаллакдийр ду. А цхьа семья дика Ӏийчарна бицдеш хӀума белчий дацара хӀума. ХӀунца муха хьекъал хила деза, иштта ойланаш я. Суна диц ма ца ло, хӀинца до биргӀан тӀе ма тоха бохуш. Суна ган ма гина и нах, и биргӀалар еш берш дац. 400 вара уьш вай Нохчийчуьра. Мел хала дара хьан, суна а ма яй тӀеечча, вай массарна а ма яй тӀеечча. Вай дай мегаш дара царна. Просто лаца луур кхин дуй, хахош, гагош и хӀума. А адамашна тӀеетта мегаш дара. Церан цӀенош догӀу, мел долу хӀума чохь зудий, бердай, воккхой, жимой, могуш воцуш вай да доцуш. Нахана тӀейтта ма йитина, гӀийла зудчо до, суна сайн бӀаьргашна гайна бу уьш, цхьаберш. Ши ког баьккхина гина суна зуда. Жима зуда яцара шуна, жима йоӀ яра шуна. Ну, цхьа иштта 18, 20 иштта долуш. ТӀаккха шен чуьра яй хьаэца йоьдуш, хӀунда подвал чуьра ара а яьлла, неӀ тӀам хьалаьцна тоьхна дона, пӀелгаш дац иштта дӀадаьхна ю, цхьа нана пӀелг бу моьтту цунна бисина. Иза а гина суна, дуй, ша дерриге и хӀуманаш дона, ойла йича, хӀокху тӀебалар еш ду, царна цхьа долларш ду, 3000 дара моьтту цунна, да, луш иштта. Хала дара кхин дона, коьртачух переворот дан ма доккха ду адам бохуш. Аркъ дуй, тӀаккха вайнаха хӀинца хотя бы тхо цхьана а даха ца деза, тхо делла аша, муха делла шуна дика хаар ду аьлла, цхьа хаза аьлла, цхьа Ӏадитийта. Нет, хӀокхунна даха деза, хӀокху вай хӀинца ахча делла цара. Тайра ца делла цара, уьш вайн декхаре, бойра боцчу декхарехь бу-кх уьш тӀом. Иштта хьекъал хиларх ца кхета со, дуй. И хьекъал суна хаьа, со кхета муха ду, цхьа шен ойла а йина ду, кхечара ойла а ца еш. Иштта нислуш ду кхин дона цигахь дерг. Вайн дац цхьаллиг цхьа декхар царна, дуй. Хватит кормить Кавказ тов. Вай, ма эхь ца хета царна. ХӀинца карийна йолу хӀумаш царна дӀаяхьа, дӀаяхьа юха хьайохьуш яц, юьхьар ю олий. Обещание на 30-40 лет кормить дан бийр бу уьш. Ну, хьан юьхьар яц, енам яц. Ситуаци ю-кх цара вайна тӀехь лелош ерг, дуй. Вай нахана хийца ца лаьа ала гӀерта со-м шаьш декхар царна. БалгӀахь валахь цигахь, вацахь, ца хаьа суна. Вац и, цуьнан хьекъал чу да деза, вац, уьш бу вайн декхар цара, вайн елларг хӀумма а яц. Мелочь ю-кх, миллиард ю-кх. Просто мелочи. И всё. Вайна химический герз а царна тоьхна, сайн лично, айса са деа ву-кх со цунах суна. Юьртахула чукхевлча нахана юкъахь со ву. Дела дӀатесира-кх, а биргӀа ларъеш яра. ДогӀу ма до и дона. Юха дона, отмазка муха ю алахь цунах. Отмазка хеза-кх царна шайн дагахь и. Цаьрга хатта ма хаьттина, серьёзно хӀума дара и, цхьа радараш ца хуьлу, и санна гӀовшах ца йолу, цхьа дохка санна хӀума яра-кх шиъ. Сан тамашийна гӀовшах, цхьа марха ца хуьлу шен цхьа хӀоттина. Ну, и марха санна яцара, цхьа дохка йолуш муха хир ду, иштта яра-кх и. Массарна а цхьа вон хьожо йохуш, чукхелли тхуна юьртахо. Юха тӀаккха хаьттира цаьрга, и хӀун дара аша, химический. ТӀаккха царна нахала дала ма ца лаьа, шаьш дерриг муха делла цхьана агӀор. Нохчийчуьра арадала ма ца лаьара царна цхьаъ, аша деш долу хӀума. Тахана санна технологи иштта ма яцара, масала, телефонаш, интернет иштта дацара-кх. Короче, хӀун боху хьовсуш, шаьш и герз, шаьш и хими чу тоьхна и хӀума, хьуьнчуьра листок чохь эго тоьхна боху. Кхетий хьо, вайга, хӀинца вайна юкъа бераш ма дай арадевлларш, масала, иштта ду аса. Ткъа уьш гучубахархьама, хьуьнчул гӀа охьадожо тесна ю шаьш иза, иштта шуна зе дан тесна яц, вай къастош ду-кх дас. Церан кица ма дай, разделяй и властвуй. ТӀаккха цара дуьйцуш болу, ладоьгӀуш болу нехан кӀентий ма бай цигахь беш, шайн мохк ларъеш беш ма бай уьш. Иштта хӀума къасто хууш ца хилча дац, цара левеш, ас бохург 100 тысяч бан вай ца диснехь, иза уггар дӀабуьгур бу-кх цара. Там бен яц дон. Жириновскийс ма-аллара: «Нам нужна Чечня, но без чеченцев». Цо просто Делан гӀетам цхьа а дитина цуьнга. Ца хуучунна, ца кхетачунна хаийта. Ткъа Волгодонскехь цӀенош делхийчунна подмена муха хилира цуьнан? Вайн тӀе тесна, СТО нах чу ма боьхки цара вайн. Шаьш дон кехат хьалха а диллина, Каширскехь дара те, или Волгодонскехь дара те, или Буйнакскехь дара, ца хаьа суна. Царна подмена хилира царна. Ши кхо де даьлча эккхийта шайга, эккхийтина аьлла здание хьадеанера. Иштта хӀумаш ю-кх уьш, дуй. ТӀаккха цара аьлла дош хьааьлла, цара ахча делла вайна, вай декхар ду царна. Дела хьа цунна. Оццул Ӏовдало муха эр ду, вай-м дац царна декхар, уьш бу-кх вайн декхар. ХӀинца тахана цхьа вай, тахана вай нефть дӀакхоьхьуш Ӏаш бу-кх уьш, чекхдолуш дай, дӀадаьллий, дӀадолуш дай бохуш, и пич йоьдучу. Оццул дукха шерашкахь хьадогӀуш ду-кх. Со интернет хӀу ю хаале дац суна. Жималчунахьа, иштта вовшах адамаш передать деш, суна хьакхаьчнарг муха дара хаьий шуна, англичанаш бац, может, цаьрца хила хир бу кхин бельгийш, кхинаш, суна ца хаьа, но английский мотт буьйцуш, иштта хила, ингалс пачхьалкхе нах баьхкина буро тоьхнера бохуш, иштта вовшах передать деш хьадеана ду-кх и, дуй. Вай дезар эцна ца дитина цара, саудиш санна, саудиш нахе ма-тоьххи англичанаш, америкаш хила хир бу иза, но англичанаш бу-кх в основном буьйцуш берш. Иштта вай чохь хилла церан. ТӀаккха муха хуьлу вай декхар эцна хенахь дуьйна да догӀун гӀазкхашна дӀаийзош, вай чуьра, вай мехкан даьтта ду-кх. Кхин хӀума ца хилча, аса цара догӀийна гӀишлош йина сакхтбина нах багӀий, цара кхин лечиться деш, Европе хьа а йохкуш, Европехь лечиться деш бу-кх и нах. Декхар ду тхо. Да, де, ахь буьйцуш берш, хорш хила мега, скорее всего, кхузахь братья Нобель буй. Цара по Кавказу шайн уьш хьайиллина нефтяной хӀуманаш дац. Цара йиллина ю дуьххьара. И вертикально интегрированная нефтяная компания. И первый в российской истории цара йина ю. В Баку, в Грозном, Челекене аьлла яздина ду кхузахь. Хир ду со бохучун кхета аса-м, ас хьанна еш а йоцуш, вай цӀера нах хьакхачийна, вовшах иштта передать деш дац, вайн Нохчийчохь вай хуьлуш долу хӀума дуй, иштта кхаьчна дара сайн бохура аса-м. Суна интернет хӀу ю хаале дуьйна хаьара иштта, цхьа ингалс пачхьалкхера нах баьхкина, цара иштта буро тоьхнера бохуш, нах вовшах дӀа ма хьорий хабарш, иштта хезна дара ала гӀертара суна сайн. Нийса баха, нийса баха. Цу хенахь вайна иштта буьтуш ма ца хилла я гӀала эцу метте, вообще цхьа доступ йоцуш Ӏийна болу нахана, хууш дукхахболчарна ца хиъна и хӀуманаш. Но таханчу дийнахь вай варианташ я ма яй, и хаа, и довза а муха хӀу хилла дӀаяздина дан ма дай и хӀуманаш. Да, де, цхьа хаттар ду сан хьоьга. Хьан йиш елахь, жоп лур-кх. И оружие яц цара использовать йинарш. Первый, второй тӀаьххьара хила болу тӀомнаш буй. Цигахь цара и мел йолу использовать йина йолу оружие, которое, по идее, мегаш йоцуш еш. Использовать. Эцу гӀуллакхана тӀаьхьаваьлла цхьа а вуй, и цара хӀу использовать йиний, и дальше хӀу цунах заявление чуделли, международный суд, эцу хӀуманна цхьа а вовзам тӀаьхьаваьлла хьожуш хилий вай ишнаш? Суна хууш-м вац. Эцу хенахь вовшах юкъахь дийца а дийцина, цаьрга и кхин ма кхосса аьлла, иштта дӀадирзира иза, гӀо положение дара. Аса а ца дина цхьа а хӀума, аса единственный динарг ас шуьга аьлла, аса иштта Нохчийчохь геноцид деш ю, дӀа са аьлла, иштта тхо снимать дина газет тӀе хӀума дира, кхидӀа и гӀуллакх дӀа ца дахара, дика, 21, 22, иштта шолгӀа ду-кх, короче. И эцу хенахь меттах ца делара, кхидӀа ца дахара-кх, дуй, одним словом. Суна газет тӀе а даьлча, иштта кхин дӀагӀур ду моьттуш вара со. Суна цхьа гӀазкхаша дуккха политикаш эца ма барий, хӀинца-м эцу юкъе дика хан яьлла. Но суна хууш ца яздина цхьаммо. Но и хилам дохьуна, дуккха нахана, дуккха адамашна гагина, гӀазкхий церан лакхарнаш хьакхайкхар дохьуна, серьёзно хӀума дарий дохьуна. ХӀинца шуна хаа шуна дукха цхьа дуьнен чу бераш долуш, могуш доцуш хуьлу-кх уьш цхьа тамашийна. Хьалха-хьалха иштта хуьлуш дацара и хӀумаш дой вайн тӀехь. Ай, рак олу цамгар чӀогӀа цхьа ержина, цхьа тамашийна хӀумаш ду-кх вай къоман юкъахь дӀадоьдуш, лелаш хуьлуш долу. Вай цӀера связе ваьлча, тезеташ даха ца кхуьу олий. Ну, со кхета стресса адамашна хилла, конечно, вайна стресса пайда боцун долуш санна хетара, а и, оказывается, вообще чӀогӀа хӀума хилла-кх и стресс. И стрессо дерриге дохьуна, доху ма дой, и дегӀ дац. Со цхьа мел ду аса стрессе сайн муха хилла. Со Баку ваханчунна бакъ ма ду шун кӀентий, ас салам томар дуьйцучунна элира, ас кеманаш Ӏамийнера, маца хьадогӀу, маца дӀадоьду, ну, переменяться маца до. Ши кема даим долуш дара, и ши дӀадахча, юкъа цхьа 20 минот йолу кеманаш хьадаха. Со валгӀачо, со Баку кхаьччинахьа, аэропорта юха дохьуна, кема хьаладолчунна, цхьа вон хилар-кх суна. Просто бакъдерг дӀабоху, мел вон хилар гӀан суна. Иштта постепенно, тӀе дӀаволуш, дӀаволуш, дӀаваьлла-кх со, дай. И кеманаш дохучунна, хьадовда, хьадовда, дӀадовда, бераш хьадовда бохуша, иштта ма дарий, тӀаккха цара дов, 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 да, чу ма еттари, постоянно ши кема волуш дара дохьуна. Стигалахь дац, тӀехула хоьхкуш вайн дай, помимо вертолётов. Вертолёташ иштта дацара, вертолёташ цхьа, иштта окрестносташкахь хуьлуш дара, а кеманаша оццийла дӀа чу еттара. Масала, и Масхадов варий махкахь, хьабаьхкинчунна дуккха гулбелла ма барий, цхьа дуккха цӀено дарий. Иштта дер ду аса, ну, дуккха цӀено дарий, в общем, дуккха. Суна ца хаьа дохьуна, и муха нисделлера, массеран вопрос дара, и муха хилара, ну, цхьа хуучара, кхечара жучок кера йилана аьлла. Оцу кемано тоьхна и цӀено догӀу-кх дохьуна. Иштта нах лазош, бойуш, стресс яра-кх суна, и кема дац, суна хиира сайна, и хилли Баку веанчунна и кема ла ца луш вара-кх со, дай, цхьа тамашийна вон хуьлуш. ТӀаьхьа-тӀаьхьа марзвелира-кх со цуьнга, дай. Иштта стрессина къам ду-кх вай дохьуна. Оцу хенахь и кехат яздинехьара, и цхьана гӀур дара ала ца хета суна. ХӀинца дуккха адам ду арадевлла, дуккха хьекъал долуш кӀентий бу, и преступление срок давности яц дохьуна. И тахана чу дала мегаш бу. Дийна дуккха нах карор бу-кх царна свидетелаш дуй. Цхьа шеко яц цу тӀехь. Суна хаьа, и разный возраст ма яй, кегий, баккхий, зударий, тегарий, молодой, царна юкъа чекхъяьлла ма яй, ойла юкъа чекхъяьлла ма яй, диттера гӀа ван дожо тесса аьлла. Дацаре, царна а тесира, церан кӀентий ма бай, цхьаьна чохь берш, масала. Церан да-наношна, церан йиша-вешина а тесира. Вайна массарна а боху ду аса. Цара иштта элира кхидӀа, гӀа ван дожо тесса. Цигахь свидетелаш оьшур бу по-любому. И доцург цигахь кехаташ а кего оьшур ду хаза шорта. А именно и гӀазкхичара кехаташ ду. Церан составе мел хилла уьш, тӀом дӀаболабале, юха тӀаккха дӀабаьлча мел герз хӀун диссина, муьлха герз диссина, иштта цепочкаш дац. Просто свидетелаш тоьар бац вайн. Цигахь хаза шорта хӀума гулдина, иштта тӀаьхьавала везаш ду оцу гӀуллакхана. ХӀинца кхин цхьаъ яра земля-воздух, цхьа ракета тоьхнера цара базар. Цунах дерг даханий, цхьана дӀа хаийшина, цхьана оцу Каспийский тӀера хьахецнера цара до. Дукха адамаш дера цара цигахь до. Политковский яцара, цо алара бакъдерг аьлча, вайх цхьацца хӀума дуй, Самашкахь хилларг шайн дерриге иштта дуьйцуш яра, иза дӀаяьккхира цара до. Астемирова яра, иштта, ну, вай хьал чӀогӀа вон дара, дой, чӀогӀа вон дара вай. Ша вовшах вуьйцуш мила хилла ца хаьа суна вайна юкъара. Виснаш чохь бара дон, эцу къизаллехь бара дон. Ле, Ӏарблой бац, цара а ца даьккхира, и нахала дац. Кхетий, наоборот, церан внутренний гӀуллакх ду бохуш, шайн берриге уьш дац. Перечислять бан, ирх велларг, ирх ца велларг, хӀинца волуш верг, шайн берриге уьш дац. И санна мотт биллина ирх дон. Даже и ца елара цара дон, бойуш бу, цхьа бехке доцуш, цхьанна тӀелетта а бацара уьш, шайн цӀа Ӏаш бара уьш аьлла а ца елара, цхьа хӀума а ца елара цара. Муьлхха а церан гӀуллакх дуй дон. Наоборот, муьлханиг вара те, Делла дон. Не позорьте, вы позорите весь Норд-Ост, случай хилчина. И хабар йийцара вайна тӀе бехк буьллуш дац. Хотя гӀазкхий шен операция яра дон. Вай затянуть дина цига дуй. А вай цхьа любой хӀума хилла нахала дер дац те аьлла лелаш бара. Цига баханчарна, буьйцучарна хаа шаьш дийна юхадовр доций. ЙоӀ ерг, кӀант верг бахьа сан. Хууш дара, эцу хенахь иштта декъа настроенеш адамийн хуу. Цхьа велчий, цхьа хӀума ца хеташ да, цхьа тамашийна. Цхьа кӀурно дина яра кхин иштта. Цхьа, суна цхьа психологи, цхьа тамашийна яра, кхин санна яцара кхин дой, психики хийцаелла яра кхин дон. Чу цхьана дийнахь ма ца хилий вайна. Масала, шер юкъахь дон 365 де, уже марзло висора кхин дой. Ала, яьккхина кхелг хир ду аьлла. Олар сов кхин ма хир дуй бохуш, иштта дӀалелар кхин нах. Шаьш лийр буй хууш, дуьхьалон шинаш ма бай, именно шаьш лийр буй хууш. Цхьацца нёнгаш хила езаш ю кхин чохь суна ца хаьа, хьалха цӀахь я ма яцара иштта дуккха, но цхьаццангахь яра кхин, и камера оьцу лела. Тхуна тӀехула бала а бай, шуна тӀекхочур бац шуна бохуш, хабарш дуьйцуш, кӀентий хуьлуш бара кхой дон, самогат лелош бохуш. Шайн дуьхьа лелаш ма бацара уьш дон, шайн чуьра болу вай массо а нахана дуй, шайн чуьрчарна хила а ца Ӏаш. Иштта яра кхин настроенеш, дагадаа доладелча хӀума. Делахьара хуучо, цхьа хьекъал долчо дика ма хир дара, хотя бы параллельно украинцашца царна дӀадахийчий, царна тӀетовжа меттиг хила вара вайна, хьажал, царна деш дерг иштта тхуна и динера аьлла, калдаккха дац. Цхьа момент йолуш санна хета-кх суна хӀинца ойла йича. Дика ма хир дара, вайна юкъахь грамотный кӀентий бан ма бай дон. ДӀатетташ дац цара гӀуллакх дуй. Кехаташций, цунна эша, цунна карор бу дон, цхьа шеко йоцу нах орцах бер бу, тахана телефонаш ю, хьалха скайп яра лелош, хӀинца WhatsApp йолий, кхин ю-кх вариант. Тахана политикаш бу-кх иштта лелаш дон, онлайн чу гӀоло. Иштта карор дара аьлла хета, аьлла бахьа сан. Еша свидетель карор вара, и часть, и муьлха часть яра, церан номеро яра, карор дара аьлла хеташ ву со. Цхьаберш бой суна, шина дийна бу эцу цӀахь. Со ара волчу нахана цӀахь бара, шина ца хаьа, но уьш дийна буй ма хаьа суна, велла воций. Хьалхабевлла лелларш бахьа сан, иштта митингашкахь дӀа аса, иштта нах бан ма бай вай. Иштта ситуаци ю-кх дон вайн тӀехь. Тахана момент ю аьлла гӀертара со. Украина хьалха ваха царна а оьшур ма дай, и гӀазкхий бехке бан, хӀо международный арене хьалха. Вариант использовать дича дика ма дара вай. Вела шуна. Я аьллачун, вукху бусалба нах вайн гӀо ца дарна, дист ца хиларна, иза окху книжкан чохь яздина ю-кх. Существует анекдот об одном чеченце, который был настолько разочарован апатией мусульманского мира к чеченскому делу, и вай тӀом болх ю, что полушутя предложил всему своему народу вернуться в христианскую веру, предпочтительно в католичество или протестантизм, чтобы побудить Запад прийти им на помощь. Суна хьалха дагадогӀучунна, как сагадам волуш санна дарий, сагадам вац, ша ирхъолле цо дийцина хабар дарий, Норд-Остах лаьцнарг. Ирхъолчунна дуьнен чохь ца хилира, стаг дӀаяьлла аьлла дийцарх со цуьнан дуй. ГӀазкхашца царна цхьа, гӀазкхий безарх цуьнан дуй, цхьа иштта вара кхин дац и накъост. Цунна цара чу техча дерриге а дахарча, цхьа пӀелг лазбаьлча, дерриг дегӀ лаза санна кхуьллу, хӀумма ду бохуш, юмаш йийца ду моьттуш вара со хьалха. Цо и юмаш дийцинчул тӀаьхьа дац, не позорьте вы весь, муха боху цо, вы позорите арабов и весь человечество бохуш, цхьа хӀумаш йийцуш вара-кх, суна подробно дага ца догӀу. Но негатив яра-кх, одним словом, дуй цунна. Дог яьллера-кх сан, накъостех дац эцу хенахь. Суна бецаре дара-кх и ирхвеллиний, ца веллиний, абсолютно оццул. ХӀара цхьаъ бен вац хӀокху, целый адамаш ду дуй, юч-пич ю вай, цхьаъ ду шуна, вай цхьа умма ду шуна бохуш, юмаш йийцуш дуй. Цхьа гӀазкхаш санна бара-кх уьш доцца аьлча дуй. Церан политика дӀатоьхча бара-кх уьш. Вайна тӀе бехкаш боьхкуш дац, как будто вай цхьа бехке долуш санна. Вара-кх суна. Суна гучудерг, сайн гинарг боху шуна ас. Вела со. Уьш гӀазкхашца хиларца, суна хьагуш долу сурт, просто уьш продажный хӀуманаш ю уьш. Шаьш бохк болу вариант хилча, до Западан бохк белаш а бан бай уьш шорта пачхьалкхаш ю-кх эццахь арабский странашкахь. Западан ца оьшуш хилча, оцу Россиян бохк белла бу. Цхьа масал далош алий ас, хӀинца вайн нах кхетийта. Цхьа ладугӀуш берш бац, кегий хилира уьш, ца хилира уьш, баккхий хилира уьш. Но гӀазкхий муха бу шайн бераша деша дӀа а йохуьйтуш, заграницехь болуш, массо а ерриге олигархаш, ца олигархаш а берриге уьш дац. Лавров хилира, кхин хилира, дуккха бу-кх уьш. Шайн берашка деша а доьшуьйтуш, цигахь хӀокху шайн недвижимость оьцуш, юха догӀуна загнивающий дац а бохуш, шайн нахе юмаш дуьйцуш. Уьш системех цара лелош ерг дац, вайга, вай цхьа умма ду, хаза хӀара ду, къаьхьа ду бохуш, и дохуш, а за спиной догӀуна, Путин, мы с вами бохуш дац, иштта нах бара-кх уьш дай. И нах тахана вай Ӏехийна масалш ду дӀабахана уьш, юмаш дийцина. А тахана Ӏехош ду вай догӀуна. И дӀа аьлча, хьалаца дезаш ду вай нах, чу гӀерта безаш бац хӀокху чохь шайга бакъдерг дӀаолург. Ӏарблашна вай тӀаьхьакхаьчча ца оьшу, вайл хьалхара гӀазкхий бу цай, американцаш бу. До французийн Саркози вара моьтту суна, Муаммар Каддафи вара те, цо кхечо деллера те, цхьа ахча деллера царна, миллионами догӀуна цунна выборшна. Иштта шайна юкъа дӀасакхуьйсуш, вайна-м ца делира, цхьанне а агӀор. ХӀинца инвестици йинера цара Америке, ничуть не триллион, оццул дукха миллиардаш делла. А вайна-м ца йира. Иштта бахьа сан, иштта цхьа багахь ледеш, цхьа, в общем, шишана чан Ӏехалур бара догӀуна. А вукхара царна шайн финансовый, экономический массо а гергарнаш лелош бу. Цундела суна гина, сайна кхетта со, Дала, амма продажный хӀумаш хилла, ваша хила мел. Адамаш гина, цара лелош йолу политика гучуяьлла, история ма яй. 30 шо далахь история ю-кх. И хотя бы хилларг-лелларг хаа дезара кху нахана. Иштта аьлла хета суна, а ешча-м кхин дика хир дара цара. Массо а ма ешча, любой хӀума. И Къуръан дешча дика хир дара цара, и мусхьаф дуй, на самом деле, хьуна ала дезаш дерг мусхьаф ду вай, Къуръан олу иштта. Иза тӀаккха вайн тӀехь моццал накъостий хилла цара хьалхавойлаш. Цара шайн къам даже уговорить дина, Ӏадбита уьш аьлла. Цара царна хилар гӀоле ю, йоккха держава ю, хӀун а динарг ю, вайза ю бохуш, и хабарш йийцаш дац, под ядерным крылом Ӏар гӀоле ю царна бохуш. Уговаривать бина-кх цара шайн нах даже. Иштта дӀайоьдуш ю-кх и политика. ХӀинца тахана эцу Путинца мостагӀий муха би украинчех, санна хаза цхьана Ӏийна болу. Эцу хьалхаваьллачо иштта цхьа хӀума аьлла, адам тӀаьхьа дӀа ма доьдий догӀуна. ТӀаккха цо как будто приказ до аьлча, вуьш бу да беди, вовшах гергара болуш бойуш Ӏаш бу-кх уьш. Иштта цхьа хала бу-кх хӀара дуй, доцца аьлча. СелгӀаночохь цхьа кӀант вара-кх догӀуна. Цо уже арабизироваться дина цхьа нах бара-кх цо буьйцуш берш. Суна цхьа, цо ливанчаш бара буьйцуш берш ле. Ираке бара, суна дага ца догӀу цо мичара бара. Ша иштта хаьттинера бах цо, ле Палестинера бара те цо. Иштта даса догӀуна, нохчий ша вуйла хаийтина, иштта хабарш дуьйцуш, шуна иштта хезий, хьаьжин цӀахь тӀулг бу аьлча, хеза шайна бах воздухехь. Бу аьлла хетий шуна аьлча, нийса кхеттехь, бу аьлла хета, шаьш бац алахь, ша хьераваьлларг вуьйр ву, галваьлларг ву хьо, против лома нет приёма, элира иза кӀант иштта. Иштта Ӏеха а беш, адамаш хьадалош ма дай цара и пича боцуш. И аьлча даже кхечу бац, вай нах дац цхьаберш. Хьан вукхара ала а ца олу, даже а ца до, иман бакъ ца хилла, цхьа воздухехь тӀулг бац, цхьа шина нанна юкъал тӀех волчунна хьо тӀе тӀаьхьа вац ца олу. Сайн хьекъал царна хьаьжна, ши лам ю, цхьа шима ши го бу, иза юкъа ведда лела веш хӀу кхо. ХӀунда лела веш хӀу? Цхьа Хажар боху зуда яц, ИбрахӀим пайхамаре хилла боху, ИсмаӀил кӀант хилла и зудчун. Цо цигахь иштта аренда охьавиллина хилла, тӀаккха шен дӀасаедда лелла кхе, хи доцуш дац. Цуьнан ритуал йина дӀасаведда лела веш ву, ну, вайна иза юкъал дегӀ волчунна тӀе тӀаьхьа бохуш. ТӀаккха и пича бу, тӀаккха вайша тӀулг пича бу, иштта хьан пича бу кхахь, ай, пича бу ца олу шен нахе, тӀаьхьарна кепекаш дӀакхоьчу Ӏаш бу царна. Вуьйш тӀаккха эцу ахчан тӀехула принцаш хуьлуш дӀабоьдуш бу. Ахча дацахь цхьа а принц хир вацара кхе, цхьа а ма хир яцара кхе. Шен нефтех дерг ду, дац ца боху ас. Но вай дӀакхоьхьуш дерг ду, вай санна кхечара кхоьхьуш ма дай. Ткъа шайнаш царна интересный бац, цундела иза вола а ваьлла, иза тӀе вахчарна вола, цунна интересный вац. Даже сайн бӀаьргашна гайна ма ву со. До ша веанарг вуй, суна ца хаьа, и мичара вара, мила вара, адам дара кхе. Но оха санна оплатина вацара, и чегӀош дӀавоккхуш вара цара, цхьана ден новкъа а вацара, он юьстахваьлла вара он. Они поняли, что цхьана круг юкъа воций дац, тӀаккха и дӀачегӀавора цара, и дара хьуна минехь. Цхьа мина олуш меттиг церан. ХӀинца хьалха-хьалха иштта децара, хӀинца вообще къаьхьа де ду и, цара йина йолу палаткаш чохь кондиционераш йолуш дац. О, боху чохь болх беш хуьлу и кондиционер, сан йоккха гӀо йоккху. Дуккха адам ма хуьлу, тӀаккха палаткаш ю, тӀаккха каждый группанаш ю, массо а маьӀӀера. Латтера нах бу-кх цигахь. И накъош чегӀош сайн бӀаьргашна гайна ву-кх со. Хаьттинчунна, иштта оплата ца йина цо бахара, представить дай. ТӀаккха муха ца хаьа суна бизнес ю, иштта хьан гучудуьйлуш, гучудуьйлуш, гучудаьлла-кх суна. Цундела точный анализ йира, вот и гӀуллакх дича, и конкретно бизнес ю. И пича тӀехь еш ю главное. Амма дагадалахьара хир дацара. Аза гӀо хӀинца тӀаккха бо, вай санна и лело дезаш далахьара дацара, цунах цхьа а прибыль ца хуьлуш. Хьуна цхьа а ахча хуьлуш дац, хьуна, наоборот, дӀалуш верг ву. Ӏарблаш цхьана денахь лелор дацара кхе, цхьана денахь лелор дацара цара. Царна просто ахча хуьлуш ду цунах дуй, массо а агӀор. И гӀуллакх агӀора цхьа престиж йолуш санна дац, кхечу наха хьалха дац. Хьо ламаз деш валахь вацахь, хьо причислять ван шай, тхо 1,5 миллиарда ду, тхо 100 миллиарда ду алийта дуй. Иштта дӀайоьдуш ю-кх церан политика дуй. А вай эцу политика ваца. Наггахь животерпевташ ю вай, вукху донорш ду-кх вай дуй. Иштта и ду-кх, кхин ма дац. Цхьа а религия яц церан, идеология ю. Вайга аьлла религия ю. Цара мел аьлларг хават деш, Ӏийша а веш, аш ду вай. ТӀаккха цундела цунах религия хуьлу, цуьнан тӀехула корта баккха ваха везаш хуьлу. Иштта дӀадоьдуш ду кхара дон, ваха везаш воцуш волу. Шайн мел ду къарблей бар цигахь, и хӀума дан. А иза хӀунда дина вай хаа ма хаьа вай, беха вай, гӀазкхаша кхоло дина ма дай и хӀума. Иштта дӀайоьдуш процедура ю-кх вайн да. Тахана вай ца кхета, суна ца а вай нах маца кхетар бу. ДӀахаьччун ас бакъдерг ду-кх шуьга дӀаолуш дерг, сайн гинарг, сайн хьогӀ. Вела шуьца. Лаьттара вай цхьа кехат хьайоьцуш, Ӏарби йоза язйина хилча, лелла долу вай да, иштта лелла ма дай вай. Соьга имама Къуръан дагадеӀа аьлча, цуьнан гина хир бара, сай хаьа, со цецваьлла. ТӀаккха хьуна дуьхьал волчун хьо куьзган чу сан гуш ма вай. Хьо Ӏадин Къуръан муха дагадо, аса тӀехула къаьхьа де ду бохуш ду хьо соьга. Къуръан дагадеа бохуш ма ву аьлла. Йо, уговаривать ван везара со, хьо маьждиг до, хьалаваьлла а ву, а дагадеа, соьга ма дагадайта аьлла ду. Дала къаьстина дай, хала аьтта хьа ца оьцуш вара. Иштта опыт ала вайсам сайн, иштта гинарг хууг, ялхарчу дуьйцу. Так что, кӀентий, вай цхьанне декхар дац шуна. Вайна бу шуна гӀазкхий декхар, дуй. До седьмого колена ала мегар долуш декхар бу шуна уьш вайна. Цхьа а хойш вац, значит, цхьа а вистхуьлуш вац, ва? Со вуй те хойш? Хеш ву. Хеш ву, хеш ву. Булат, хеш ву хьуна. Марш дахийла массо а, марш догӀийла. А вистхуьлуш воцучара сайн чу валале маршалла лой аса аьлла дагадеънера суна. ХӀун деш ду, Ӏаш дуй могуш, ира дуй ша деш? ХӀинццалц сайга хабар дийцина хилла-кх ас, Булат, со хеш ву моьттуш. Иштта хуьлу. Хеш вара хьуна, де, хеш вара хьуна. Хеш вара. Заза, маьрша вогӀийла, хӀун деш ду шу, могуш Ӏай? Делан маршалла хила массаьрга, Макрон, хьо а марша вогӀийла. Де, хьо а марша вогӀу. Санчо, Скорпион, маршалла ду шуьга. Нун, марша вогӀийла. Маршалла, маршалла, ата мила вара? Тесалин де. Маршалла массаьрга. Булат, цхьа хабар кхаьчнера соьга, да, цхьаьнгга хуьлу, хӀинццалц вайн ахча хьалаш латтийна, цундела и отрабатывать дан даха деза Украине дӀаса, тӀаккха новкъа деанера суна вай муха, цара елла копейкаш тӀе муха ваха веза вай. Цара дайина ма ду вайна, вайна уьш до того дукха декхар бу баха ас дона. Варий, барий, ткъеса да, даже декхар бу уьш вайна бу. Цара елла копейкаш эстехь Ӏеха а беш, цига дӀабуьгуш дона. Иштта халкъ дисина къам ду, даже цуьнан тӀехьа лаьтташ долу важа юххе долу параллельно йиша, ваша ма де, йишин ойла еш вац а. ТӀаккха и муха хуьлу боху ас дона. Цара луш йолу копейка тӀехула. Уьш декхар ма бу вайна. Вай декхар долуш санна деш ду. ХӀинццалц ахча хьаэцна, цундела отрабатывать дан деза ду. Иштта хезна-кх суна. ХӀинца салан томар. Ахча делларг мила ву? Кремль ю? Да, иштта получается деш ду-кх уьш. ХӀинца болх бина болу нах бац, цаьрга аьлла бохуш, иштта хезна-кх суна хӀинццалц ахча хьаоьцуш Ӏийна шу дона, дӀаса аша болх барна дай, эцу Нохчийчохь. ХӀинца отрабатывать дан деза. Вай, хӀинца цхьана миллиард долуш, цунна копейкаш ца ло, иза ма ду и вайн тӀехь цара динарг. По сегодняшний день аса латта болар вай нефть дӀакхоьхьуш ма бу уьш. Ца хууш гучуяьлларг дӀахьош шу еде, шайн истори тӀеязо. Просто суна ца, и дешнаш муха кхета веза. Дера, Россияс вайна уже мах лаьрча. Россия ший оьмар кхин цхьа масийтта оьмар езар ю-кх вайн декхар хьадала. Цара вай мел дайана адам тоьар ду, кхин хӀума ца хилча. Тахана и последствеш хьайолуш йоцуш, дуьнен чу долу бераш цомгуш хуьлуш хьадогӀуш ма ду вай. И да цхьа а ма дуьйцуш да, дац. И цара хьаелла йолу, церан сом ма дай леша, и копейка иза Россия юхане дӀахьош ю, больничкахула нах бойда лелаш бу. Массара а воккхуш а дӀавахаш бу гӀа, до того дукха нохчий хуьлу олий дац. И хьаделла, и вайна хьаделла боху ахча, и хӀун ахча ду те? Хьаьнгахь мичахь хилла те? Гучудаьлла хӀума дац, цхьа. До военныйш бац, белхаш беш болу. Шаьш маьждигаш строить дина ахча дуьйцуш хӀума бац те уьш? Хила мега иза тӀехьа дӀаделла. И хьуьжарш, и маьждигаш, и вайн цхьалли цхьана новкъа оьшуш доцуш, новкъарло йоцу хӀума доцург, новкъарло хӀума, оцу вайн новкъа долу хӀума доцург, кхин цхьа дика бина болх бац цара. Цхьалли цхьана агӀор. И тӀем шайн дайана долу ахча, цхьа ахча шайн дайна а дац цара, и вайца тӀом беш дайнарг, и вай чуьра дӀадаьхьна долу нефть. Юха иза ахча, юха вай оцу шайн бохкабеллачарна оцу бохк баьллачарна и юха и ахча дӀа а луш, юха и дуьхьал бохуш, цаьрга шайн, цаьрга ямарт лелийча вай юкъахь. Иза дина цара. Вай, вай ахчанах, вай вайна дуьхьал мостагӀа воккхуш лелна уьш. И ду-кх цара даим деш долу хӀума. Маса эзар бахара лоьхург 100, 100 чем-то тонн бахара, 1000 тонн бахара нефть мича дахана ца хууш, тӀап дӀадайана. Мел ахча хир ду и? Мича дахана и ахча? Булат, вай до бомбанаш тӀееттача, труба ларъеш нах бара-кх дона. Но нах тӀе а кхийдина, хӀума ца дайта, тӀаккха царна тӀе тухуш яцара, вайна тӀеетташ яра-кх, чохь жима, воккха, могуш воцчу, бен дӀадоцучу цӀенош тӀеетташ нах ма байни вай. А биргӀан тӀе тухуш яцара-кх и дона. БиргӀа ларъеш яра, чохь болу нахех а цхьа беспредел хилла, цхьа нефть ца лечкъадайта. ГӀазкхаша Ельцин волу хенахь дуьйна дӀадоьдуш дара-кх иштта и хьал. Дара де, дара де. Тоха а тоьхна, цхьаннахьа прорыв хилла аьлла, цхьа меттиг гина яц куча. Цундела со ца кхета-кх, со уьш цӀахь берш, болх беш бац, военный хилира или гражданский, муха вахана декхар. Ца кхета, муха вахана декхар. Бух боцу хабар дара, и ма хьоьга дийцина цара. Шайн кхин цхьа дан хӀума ца хилча, цхьа хӀума кара а той, и ирдеш Ӏа. Шаьш хӀун дуьйцу ца хууш. Сагит баш бохуш волчу оцу Хасавюртахь волчу суьйлечо муха ди, нисса оцу трубан тӀехь йолу посёлок оккупировать дина, го баьккха, ша йолу и посёлок го баьккхахьа, чохь мел волу хьалха жуьгтий бара цига Ӏаш. Кхин нах бара. Лелабина, ша болу шайн буртунайх хийжабина. Оцу картахь шайн телевидени йи, оцу картахь ши маьждиг ди, шайн спорткомплекс ши, массо а хӀума а йина. Го баьккха дӀа а къевлина, карт охранех чекхвелла бен стаг вац ца ло, ара ца вало, целый цхьа посёлок. Иштта хьалаьцира цо, прямо оцу труба тӀехь. Ша цаьрций барт болу бандиташ иштта лела. Ша век аьлча труба яц, Булат, бехк ма била. Булат, цхьа дош алийтан, бехк ма била. Труба яц, чуьйлуш ма гина суна. Трактор царна иштта ахка-ахка чуьйлуш дуй. Бежан дац, бакъ ма догӀу. Эс тӀе волу дехьа а ца далора, мел йоккха труба ю хаьий. Простой труба яц и. ТӀаккха нефть чекхдолуш дай, нефть дац и, кӀеззиг дай бохуш. Нахана и шок доькъуш бохуш ду. Сайн бӀаьргашна гайна ву-кх со, не один раз. Ю лини югуш гина, суна гина. Газовый лини югуш а гина, 80-е начале йигна цара газовый лини. Нефтяной хьалхо йигна. Дера ду дукха даккхий, доккха ор даьккхина иштта, юкъа труба чохь дӀа ирхӀотта мегаш. Средний рост йолу стаг чохь ирхӀотта мегаш, йоккха труба ю. Ша труба. Йоккха давлени ю боху оцу чохь. Эц военныйчо йина йолу преступлени ши кхин истори ю, но Украине вахана, и царна как декхар ву аьлла, цигахь ша бина балан ахча тера аьлла, и вала веза аьлла-м ца хета суна, царна тӀе а хӀоьттина цигахь дона. Иштта ца го суна. Цо важа дина долу-м ши отдельная истори ю, но цхьаллиг ца дона, бакъо яц, иза накъостий летинг бохучунна, и цига дӀахьажийна, и цигахь дронаш тӀе а тоьхна валийта. ЦӀа валош, ца валош, иштта виса. Иштта бахьа аса. А важа долу-м, иштта дац, хӀора ду вайн хьан хӀун дина, висинчу къастор ду. Дера, Украине адам даха цхьалли, цхьа бахьана дац, цхьа бахьана дац адам. Украина чохь болчу нах байа, цаьрца тӀом бан ваха. Цхьа бахьана. Ша Украинехь болчарех кхетта. Шайн цхьа гергара, цхьа чӀир, цхьа догдатар, цхьа декъа, цхьа бекъам бан гӀазкхашна дуьхьал вала и ша ду текка. Оцу Закаевара лелош йолу базар ле вукху цхьа базарх кхетта цу хӀокху отрядехь ву со бохуш, иза нийса ца хета суна. Отрядехь хуьлуш хилча, украинский ша законный долчу эскар юкъахь хила веза, хьан йохуш йолу уполномочеш йолуш. Муха делахь, ахьа цхьа хулиган санна, цхьа наёмный группировка санна лелийча, тӀаьхьаре цхьа кхинаш санна, иштта цхьа бала коча а тесна, списать йийр йолуш, тӀе бехк буьллур болуш, ледар положение ю иза. ГӀазкхашийн агӀо тӀе а хӀоьттина цига тӀом бан вахар, и цхьана агӀор догӀуш хӀума дац. Вайна тӀехь мел хӀоьттина долчу оцу гӀазкхаша, кура гӀазкхаша аьлча, Россия хьо вайна мел хӀоьттина долчу зена, зуламна оцу мехе хьажа веза. Ай, песнаш-м лоькхур ю. Дера ду иштта талха а талхийна, хьера а дехна, вовшах ийгӀа а ийгӀийна, вовшашца ӀоьгӀаз а дехна. Иштта хӀаллакдеш лаьтташ ма ду вай. И дӀасацадо, хӀокху чохь дӀадуьйцуш ду-кх вай хӀора ден, хӀора ден. ДӀа а ца йоьуш хӀокху чохь. Дела реза хуьлда царна, хӀара чоьша бобчарна. ХӀора деца дӀадуьйцуш Ӏаш ду-кх вай. Булат, хезаш вуй? Хезаш ву хьуна, гуш ву хьуна, вахар. Хезаш ву, вахар, марша вогӀийла хьо. Аллах, йистхилла. Маршалла ду шуьга массаьрга а. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала диканиг дойла. Дика ду-кх вай. Цхьа муха эр ду иза, товш доцуш дерг, борш доцуш дерг, хаза доцург, я вай дайшах ца дайшаш долу хӀума а эцна, арадуьллу доцуш. Тахана цхьанне дена хьалха юьхьӀаьржа а дац вай, цхьанне хӀуманна тӀехь юьхьӀаьржа хӀитта йиш йолуш а дац вай. Вешан Дала хьакховдийна, вешан дайгара хьадогӀуш долу хӀуманна тӀехь чекхдовлуш ду вай. Тахана шуна ма хаъара, аша хӀокху чохь дуьйцуш а хезаш ву со, ладугӀуш ву со, иштта цхьа нисделла сара тахана чувала, сингаттам алсам бу, тӀаьхь-тӀаьхьа алсам хуьлура сингаттам. И аша ма-дийццара, Украине дахар, и дерг, кхидерг, и шайга и харцонаш гуш ю вайн, юьхькӀам бац вайн цхьанне хӀуманна тӀехь. ТӀаккха вешан и хӀинццалц хилла долу вай дайшкара хьадогӀуш долу хӀума, маслаӀате а долуш, нийса а долуш, товш а долуш, хьадогӀуш долу хӀуманна тӀегӀиртичи, хӀокхара ма-аллара, ши таг бай, ах таг бай вац олий, олу хӀокхара. Уццул бай вацахь, всё равно хӀора дийна вайна ма хаъара, дойуш а ду вай, дайна а ду вай, хӀаллакдеш а ду вай, шишана тӀе хийшош а ду вай, мел йолу агӀо оьгӀаз буьйлуш а бора нах вай царна. Вуьш а бу, дехьа а беш бу. Тахана вайн тӀекхаьчна долу хӀуманна тӀехь вай вешан кертара нах бу вай, вай царна оьгӀаз буьйлуш. ОьгӀаз буьйла кечбелла а бу, чам боццуш бевлла а бу. И хӀун дар бахьана долуш, и дов хӀун дар бахьана долуш. Вешан мотт буьйцуш болу нах а вайна уццул тӀе и баланаш а хьегна, хӀара халонаш а гина, хӀокху хӀуманна тӀехь чекхдевллачехь, хӀан-хӀа, шаьш аьллачунна тӀехь хила ма деза шу, шаьш санна лайш хила ма деза шу, шайн дайшах даша ма ца деза шу бохуш дац, юха-юха вайга хӀара хӀумаш дуьйцуш а, хӀара хӀумаш вайна тӀе а кхуьллуш а, хӀара дуьненна хьалха цкъа юьхьӀаьржа хилла а дацара вай, тахана иштта цхьа. Делахь со нохчий ву аьлла, Европехь далахь, Западехь далахь, Азехь далахь, Со нохчи ву аьлча, хьо нохчи ву аьлла признать веш мила ву? Хьо муха вуьйш ву хьо? Нохчи ву аьлча, а, олу, Европехь гӀус ца олу вайх, олу. Вешан хӀуманна и тӀедехкина доцун дела, вешан хӀуманна тӀехь доцун дела, вешан хӀуманах галдевлла лелаш долун дела. Тахана гӀус ду вай, селхана дацара вай, селхана нохчий дара вай, вешан свобода а яьккхина, и первый тӀом хьа а баьккхина, вешан государство йолуш нах дара вай, Европехь довзара вай, Ӏарбойн махкахь довзара вай, нохчий ду аьлла. Тахана нохчи ву аьлча, гӀус аьлла вац хьо, хьан паспорт гӀус дац цигахь яздина. Дера ду. Иштта хала ду, чӀогӀа атта дац хӀара, и цхьа сайн агӀо аьлча, суна муха эр ду иза? Массарел хала дуй теша аьлча, дац. Дера дац. Вайн массарна цхьатера ду хӀара, хало яц иза. ЧӀогӀа атта дац хӀара. Хьайна хьалха гуш хилча, и хӀума дуй, чӀогӀа и Ӏовша, и лело хала ду иза. Хьайн чохь ду хьан иза, дац, хьайн чохь, хьайн йиша-вашица, шиша-маьхчица ду хьан иза. И нохчалла бохуш долу, адамалла бохуш долу хӀума, Дала кхоьллина долу, и бакъ долу хӀума, тахана кӀезиг ду, чӀогӀа хала ду хӀара. ХӀинца цхьанне тешнабехк беш дац вай. Цхьанне вониг дуьйцуш дац вай. Цхьаннех ца дашар лелош дац вай, лелла а дац вай. Тахана хӀокху чохь хӀара 84 шо ду, 4 шо кхаьчча вай вовшийн девзаш долу, вовшийн дистхуьлуш долу. ХӀокху 4 шарахь вай вешан къомах ца дашар, я Дала кхоьллина долу адамах ца дашар, хӀумма а дац вай дийцина, баьхна дац вай, аьлла дац вай. Делахь, хӀан-хӀа, шаьш санна дохкаделла хила деза шу, шаьш санна хила деза шу бохуш, цхьа, муха эр ду иза, хӀара хӀума ла атта дац хӀара, делахь шуна гуш ду хӀара, гина хӀара. Ган а гина шуна, гойтуш а ду, Дала гойтуш ду хӀара. Шаьш нийса хӀуманна тӀехь далахь, юьхькӀам хуьлий гойтуш ду шуна. Эццехь берш, дехьа берш, хӀокху цӀахь берш, хӀора Россияхь балахь, Европехь балахь, и нохчий шаьш ду бохуш, ахь хӀун дийр дай бохуш, чу а ваьлхаш, оьгӀаз къамелаш деш, чам боцуш къамелаш деш, ца башар къамелаш деш, ца лардо цара шайн нохчалла, шаьш нохчий ду бохуш, Ӏаьрбошна тӀе а хӀиттина лелаш бу и нах, и Ӏаьрбойн хӀума хьалхадаккха гӀерташ дац, мел верг а дац, хӀара ӀийсагӀар, хӀара Султанар, хӀара кхиберш, хӀара дукха бу уьш, дац и нах. Цхьа грамм эхь ца хета царна. И вай цӀахь болчарна а ца хета цхьа грамм эхь оцу хӀуманна тӀехь. Шайн нохчийн хӀума дуьйцуш бац, шайн нохчийн хӀуманна тӀехь баккхий беш бац. Шайн нохчийн хӀума шайн берашна, берийн берашна дӀакхийдош бац, я кхийдо дагахь бац. Цхьана лайш хила вай маца леллера хӀокху дуьнен чохь йоккхуш йолу хан чохь а дац, хӀара Дала кхоьллина хӀара дуьне мел ду. Дуьххьара кхоьллина адам ду баха кхара. Адам, массара а баха и адам ду. И Дала кхоьллина дуй хууш, эцу адамийн ларам беш лелла дац вай. Хьо муьлхачу динехь ву а ца бохуш, хьо хьенан ву а ца бохуш, хьо муха ву а ца бохуш. Хьоьгахь адамалла елахь, цуьнан ларам беш, Дала кхоьллина ду кхара бохуш. ХӀокхара тахана бусулба динехь вацахь, корта баккха безий, бусулба дин чуьра араваьлча, корта баккха безий, хӀокхарах Делий ма хили, хӀокхарах АллахӀар ма хили, хӀокхарах ша верг ма хили, вайна хӀу, хӀара иштта кхоьллина хиллачуьра тешам болуш дац, и тешам вайгахь санна хилла а ма бацара, вай вара дегахь а иза Делах тешар. И ларам царна гайтина а ма дара иза, гуш а ма дара иза. Иштта тахана юха-юха ойланаш еш хала ду хӀара хӀума, хӀунда аьлча хьуна, вайна баккхийчарна хӀетте-вуьтте гина хӀара. Вай шичой, мехчой, вай лулахой, вай къоман, вай мохк хӀаллакбеш, хӀаллакдеш, дойуш, селхана дойуш, томара дойуш, тахана дендала ца дуьтуш, тахана чу сада ца дуьтуш. Вайгара хӀун даьллера те олий, ойла ю оцу хӀуманна тӀехь. Вайна тӀе ца кхуллуш, цӀе а ца уьйту кхара. Йохкийлар муьжгийн хӀума ша дерг мегаш а ду кхарна. Тахана шаьш бусулба ду бохуш, вай царна харцонаш лелош, шаьш бусулба далахь, эс бусулба динехь и хазал, и дикал хӀунда ца гайтина теша хӀокху наха? ХӀунда ца гойту теша кхара? Шаьш АллахӀан хӀуманна тӀехь чекхдовлуш ду аьлла, маслаӀате ма ду и, нийса ма ду и аьлла, хӀунда ца гайтина те вайна? А, хӀара 30 шо дӀаделира-кх цара ца гойтуш. Вай, простой долуш, Делах тешаш долуш, ваьшна даийтина тептарш доцуш, вайна бахкийтина пайхамарш боцуш, вай и адамаллий царний, вай вара дас гайта ма гайтина хӀокху дуьненна, шаьш адамаш дуй, Делах тешаш дуй. ХӀокхара хӀунда ца гойту те шайн тептарш дахкийтуш, шайн эвлаяаш бахкийтуш? ХӀокхеран ма дац и цхьаллиг цхьа хӀума Делах тешар. Вайна хууш долу Делах тешар. ХӀокхеран хӀун тешар ду ца хаьа суна, тӀаьхьа ца кхуьу со. ХӀорш хӀун нах ю ца хаьа суна. ХӀинца вай йиша-вашах дехи цара, шича-маьхчах дехи цара, вешан махках дехи цара. ХӀун юьхькӀам хуьлуш бу уьш? ХӀун юьхькӀам хир бу царна кхана Ӏуьйранна? Йохкаелла лайш, шайх вешан стаг воцуш, царна болх луш волу, царна и худар луш волу стаг, царах вешир ву, вешир вац. Царах тахана Ӏаьрбой беш, ца беш. Церан дин эцна, церан дин къемат де бохуш, ара а бевлла лелаш бу и нах. Мила веша царах? Цхьа стаг-м ца веша царах. Эцу Украине вай бераш дӀахьежош, селхана Сири хьежий, тахана Украине хьежош ду, дац? ХӀун, вай кегий нах совбевлла дара вай? А? Вайна ца эшара уьш. ТӀаккха тахана вай зудабераш дукха дебба, хьаьнге маре дахийта мегар ду бохуш, и вай шайла культура дӀа а йоккхуш, вайна тӀе нехаш хьоькхуш, вай бехдеш лелаш бу уьш. Шайн дуьхьало хир яц, мотта а моьтту кхарна, шадерг а моьтту кхарна. ОьхӀазло яйти вайна юкъе. И оьхӀаз девли вай, чам боццуш девли вай. Нохчалла бохуш долу хӀума адамалла ю иза, Дала кхоьллина бакъъерг ю иза. Цу тӀехь хьадаьхкина долу нах тахана моттаргӀаш лелош, моттаргӀаш царний къамелаш деш, ца башарш лелош вовшийн юккъехь, вовшийн дашар доцуш дац, нах боцче а бевлла. Нах олийла дац царах, дац, цхьа хӀун ю а ца хууш йолу дац, шайна и доьшанаш луш болу нах буй, уьш ца беша царах. Бешир бац. Дана мукъалахь, шиъ бен вацахь, кхоъ бен вацахь, нохчий, и адамалла йовзуш, эцу адамаллий тӀехь чекхволуш волу. ЮьхькӀам бийр ма бу цара, баа ма бина цара, хӀинццалц а. Лийр ма ду вай, кхидерг хир ма ду, вайн тӀехь шадерг дина, денлур ма ду вай, чӀагӀлур ма ду вай. Вай адамех ца хилча, хьанах хир дара вай? Адамаш долуш лелла дацара вай? Лелийна дацара вай и шадерг, и гӀиллакх, ийман, хаза дерг, диканиг дерг, борша дерг, товш дерг, мел долу агӀо и тахана дӀадаккха, охьакхосса, таммий азнаш а деш, хӀокху чу а бохуш, вайна кхерамаш а туьйсуш дац. Бохуш дац. Хьо борша, хьо кӀант валахь дац. Хьайн дайшна тӀе хӀоттахьа, хьайн дайша бийцахьа, хьайн вара да вийцахьа, Абу-Бакар аьлла ца буьйцуш, Аль-Бухари аьлла ца буьйцуш, Аль-хӀунех динарш вайна буьйцуш боцуш волу нах ца буьйцуш дац. Хьайн вара да вийца, борша хила эцу хӀуманна тӀехь. ТӀехӀотта эцу хӀуманна, зуда ешар ю хьоьх, хьан йиша ешар ю хьоьх, хьан нус ешар ю хьоьх, хьо адамаллий царний лелаш валахь, хӀинццалц баша а бешаш хьадаьхкина нах дара вай. Дала мукъалахь, хьекъал кхочур ду вай хӀокху хӀуманна тӀехь чекхдовла. Даккхийнаш, баккхийнаш, шайн чохь берш, шайн чохь болу доьзалий доьзал, шайн берий бераш эр ду-кх вай. Цаьрга шайн нохчалла дӀакховдадахар дийцахьара аша, алахьара аша, вай иштта ца хилий, вай миска ца хилий, вай дог-ойла онда хилий, вай Делах тешар чӀогӀа хилий, дан ма-дарра хилий, моттаргӀаш йоцуш, дуьйцуш, къера дуйнаш доцуш, къера хӀумаш доцуш, ша аьлла долу хӀумах жоп луш, лелла нах дара вай, хӀинццалц а, Дала мукъалахь кхидӀа лелар ду вай. Дехар ду-кх баккхийчаьрга. Дийца Ӏара аш шайн чохь. Шуьга шайн чохь ма дийца бохуш стаг а вацара. Юха, юха дийца Ӏара аш вай нохчийн хӀума. Вай адамал бохуш долу хӀума. Цул деза хӀума хӀокху Дала хӀокху дуьнен чу кхоьллина а дацара. Ша дерг, кхидӀа дерг наха шаьш шайна пайденна дийцина а ду, аьлла а ду. Шуна массарна а дагадогӀу шуна. Ещё до этого первый тӀом балале а, вай молланаш делара шуна, вай приходаш еттара шуна. Вайна хаьара шуна, уьш нах боций, уьш бохкабелла буй. Вай адамал яра, признавать еш, лелош дерг. Армехь долуш, кхечанхьа долуш, СибрегӀара вай цӀа даьхкича хьане, вайгахь йолу адамал юй, и тахана юьстина вер воцуш. Цкъа ала а элира, дийца а дийцира вай иза. И гӀазкхий хьуна хьалха а волуш, цунна хьалха хьайн накъосте, цунах лаьцна вониг ала эхь хетара вайна, хӀунда аьлча ахь муха эр ду хьайн накъосте, хьайн маттахь цунах лаьцна вониг олуш делахь, цунна дӀаалара вай. Эцу хьан накъосто пусар дора, ларам бора эцу хӀуманна тӀехь. ХӀунда бора цо иза? Шена эр доций хаьара цо вониг. Дан ма-дарра эр дуй хаьара. Хьайн маттахь дац, иза гӀазкхичун хьо луьйш волахь дац, цунна дан ма-дарра дӀаала дезаш дара вай. Уццул гӀиллакх долуш, и вай гӀиллакхаш тахана цхьа кхелли санна охьакхийса гӀерташ. Нах чам боццуш бевлла, борш боццуш бевлла. Эцу копейкех АллахӀ вина лелаш бу уьш. Дамалахь иштта, хӀара нислур ю аьлла хета суна сан хӀара. ХӀара интернет ерг иштта, диста, вистхила чӀогӀа ла лаьа, шоьца а шуна юххехь хила лаьа, дика далахь, вон далахь, шайн нохчийн хӀуманна тӀехӀоьттина волу стаг вац, цунна юххехь хила лууш. Иштта хьал ду вайгахь, соьгахь-м ду иза. Дала тӀаьхье беркате йойла, иштта цхьа резко чу иккхина дукха дийцар нисделла сан, шуна, шуьга массаьрга а боху аса, шайн нохчийн хӀуманна тӀе а хӀиттина, и адамаллах даккхийдеш делахь, Дела реза хуьлийла шуна. Кхана Ӏуьйранна юьхьӀаьржа хӀуьттур дац шуна. Баркалла шуна ладогӀарна. Хархо, маьрша могуша вагӀарг. Хьо муха ву, ма хазахийти хьо вистхила. Как всегда, всё в точку, вахархо. Заза, марша йогӀийла. Вон вац, Дела, дика ву, Делан къинхетам бу, иштта волуш, цхьа муха эр ду иза, хӀара бытовой хӀума вон дац, кертахь дика ду, хаза ду, самарсекх дӀабийна ваьлла, цхьа пхи сотий самарсекх бийна ас. ТӀаккха рагӀу чекхдаьлла сан. Кхин дерг тӀаккха котамаш кхуьуш ю сан хӀинца а, шиъ ю сан котам охьахиъна, къурд ваьлла. Шеллуш хенахь охьахиъна, халчохь ву со царна, тӀаккха, ну, иштта цхьа меттиг нисса-м йина ас царна. ТӀаккха цхьа кхо де хьалха даьхна кӀорнеш ду сан, дуьххьара даьхна ас котамо и кӀорнеш. ТӀаккха иштта цхьа цийци ю иза, тӀаккха и муха лела еза ца хаьа цунна цаьрца. Ну, всё равно шен цхьа инстинкт ма яций. Иштта Дала кхоьллина долу хӀуманца иштта Ӏа вахар хаза а хеташ, воккха а веш, Ӏаш ву. Заза, шуна массарна а Дела реза хуьлийла. Дала дукха дика вехийла, везан Дела. Хьайн къомана а, хьайн доьзална а, тхуна массарна а. ИбрахӀим, хьеш вуй? Кхузахь ву, кхузахь. Эфирехь хӀун ду? Кхана ю, тахана ю? Кхана ю, кхана ю. Заранее чукхосса. Деггем. Маршалла ду шуьга массаьрга. ИбрахӀим, хьо связехь ву? Марша ву. Связехь ву. Кхузахь ву, кхузахь ву. ИбрахӀим, и последний яйтина новосташ хьажа? ХӀун хилла, эллаг, элла ма аьлла цунца, мичахь ву? Эсэм вистхуьлу. Со тӀе балха тӀехь ву, ладугӀуш хир ву со тӀе, но ИбрахӀим и цӀе ду шуьга. Эллаг хиллачух тера ду цига, дуй? Серьёзно. Го, де ду цигахь, дӀадоьдуш дерг тахана, да? Ас бахам бехира, ИбрахӀим. Ас бахам бехира. Цхьана перевод дина хӀуьттаренна кхиссина бах, нохчийн маттахь нохчашка обращение яра бах, и муха хета? Дудик Хомас, или маршалла ду массаьрга. Что обсуждать то, что я сам? Ну, басар хьалха а деш ма дара. Ну, цо ша а деш ма, цхьанна ма дац адми. Да, дӀаала хӀинца, жуьгтий бах оха, жуьгтий баьгге дӀалистбийр бу бах оха, дӀаала хӀинца. ХӀун деш ду шу? ДӀа хӀунда йоху аша видеош, а? Чингиз, муфти, дӀаала, хӀун деш ду шу? Жуьгтий, молло чов ма бина, сразу под плинтус ушли, да? Под плинтус видеош дӀайохуш, нийса ца кхетта, иштта туда-сюда къаьда дукха дац. Там перевод дина хӀуьттаренна, короче, кхиссина бу. И тӀаьхьара йина обращение яри. Жуьгтех кхерабелла уьш? Белла, цӀий доладелча тера ду. Общий чат ю, письменный, цу чохь ю шуна. Кровавый на 3 метра против ветра хилла. Мухал, Эсам, мухал. Что интересного? А лички чу хьажал, а вообще, следить деш вац ас хьайна это номер. Маршо, Тесла. Маршо, хӀинца хьожа. Жуьгташ шен метте дӀа ма хӀоттабай. И вообще-то, и такой антисемитизм яц, из вот исламо генерировать еш ма ю, так, не только муфтий дошнаш, но и ша ислам дӀадаккха мегар ма дара цара, чтобы он не генерировал антижугтянские нарративы. И хӀинца и видеош дӀайохуш, нийса ца кхетта, къаьда дукха, еша Тесла потом. Со балха тӀехь ву сан пока. Цара дӀаяхьа пайда, запись ма ю шорта. Как бы, А аьлча, Б ца олуш, дальше извиняться ца деш. Ислам а дӀадаккха мегар ма ду, и ма дуй, и жуьгташ ненависть. Зачем только на словах муфтий бехк ма бац, он просто ислам а бег хьаэлла цо. Так, причина дӀаяккха ца еза вай. Муфтий дош деш, дӀадехкина аьлла, это ислам юкъера дӀайийр ма яц и антисемитизм. Цуьнан высказывание. Да-да, суна цхьа харце кхуьуш бу уьш, вай, абсолютно. Почему претензии не к этому муфтию, а не к исламу? Муфтий бехк бац, цо шен исламехь дерг хьаэла. Бехк бу. Бехк ма-дарра хьадийца деза. Ма-дарра деша деза. Цо аьлла-кх, ма-дарра аьлла-кх цо исламе отношение к евреям, а к иудеям. Ма-дарра хьааьлла-кх цо. И хьааьлла дела, ма-дарра ма ю цуьнан хӀинца проблемаш. ХӀинца нийса ца кхетта бах, Тесла, нийса ца кхетта бах, иштта, короче, нохчашна обращение яра, цхьамма хӀуьттаренна нийса перевод ца еш, чукхоьссина бах, нохчийн маттахь дийцина дара бах. И сейчас они убрали, убирают всё это. Зачищают всё, дӀайохуш бу. Дойур ду, шу дойур ду, дайа дезаш ду, тхо дӀаала хӀинца, крест-накрест рубить дан дезаш ду шу аьлла. Йижа йоккхуш, дӀаала, хӀун деш ду шу? А? Есть такая английская пословица: если ты хочешь знать, кто правит в стране, спроси, про кого нельзя говорить. Спроси, про кого нельзя говорить плохо. И тхан крыша бу бохуш дара шу, дац, короче. Пух дӀа ма яьккхи шу, да, полностью. Де суна харцо йина хета царна. Вай хӀокхуьнан бехк ма бац, ислам, ислам не нападение, но муфтина а ца еш. Да, да, сначала сами говорят ему высказаться, то есть правильные религиозные вещи разъяснять, а потом он вдруг виновен в этом. И цхьа а бехк бац, я полностью голосую за Села. Иза бехке вац, цуьнца харцо ма лелае. Полностью зажать вина. Украина джихад ду аьлла бохуш, жуьгтий, короче, бохуш, хӀинца цул тӀаьхьа цуьнан бехк беш бу. Украина джихад, муфти бехке, хӀу ю иза? Жуьгтий боьха хӀумаш, и шадерг прописанный ма ду оцу чохь. Цу чохь дерг ду-кх цо, аша цуьнга алийтинарг аьлла-кх цо. Кхин цхьа а бехке вац-кх иза абсолютно. А Татарстан муфтино заявление. А? Козёл отпущения. Да, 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 как раз. Татарстан муфтино йина заявление йишира яц? Ага, просвети, я не успел всё посмотреть. Хьажал, хьажал, вот там вообще интересно. И хӀумаш дац те, вы неправильно поняли Коран, вы там перевод, вы не знаете арабского. И сан хӀумаш дийца еза-кх тоже иштта. Вы неправильно поняли чеченский язык. В чеченском языке 12 миллионов слов. Да, да, это просто была аллегория, как бы, что аллегорическое высказывание. Под жуьгти они имел в виду, короче, не тех жуьгти, а которых жуьгти, которые жуьгти, не жуьгти, но которые вот были жуьгти тогда, короче, в 7 веке. Да, которые против этого пророка убить хотели, что. Постоянно на него кидали эти требуху, там, внутренности этих козлов, баранов. Это вот про них всё. И последнее, хьаялла Тесла. Короче, муфти бехк боцуш, ватагӀа ву, Чингиз, Шевек, буй, ма бити нах, ма хӀинца бити, бусулба дин ду цара дуьйцург. И Чингиз ву моьтту суна цхьа подставка еш лелаш тӀе. И муфти полностью кӀел вахийта гӀерташ, и цуьнан меттиг цхьа шен гергара цхьа хӀотто гӀерташ моццу, Ибрахим, да? И подставить. Муфти сначала чисто по-чеченски высказался, что в Украине нет никакого джихада, короче. За это его потом привлекли по-русски. И сказали, чтобы он по исламу не свои какие-то там самодеятельность свою выражал, а по исламу, как есть, говорил, провозглашал. И муфти пришлось действовать так, как ему предписывает идеология. Цул тӀаьхьа цу муфти, и про евреев он также говорит, про отрубание голов атеистов он также говорит. А зачем это теперь на нём циклить и персонализировать это всё? Иза бехке вац, иза просто цу юкъа хьалаьцна. Шишаца, короче, шишан тӀе лаьцна. Суна и подстава хета, суна и Чингиз цхьа гергара валахь, цхьа кхиниг муфти ватто гӀерташ бу аьлла хета суна и положение, и подстава суна еш йолу. Уже яц-кх видео, дӀаяьккхина-кх цара, полностью зачистить йина-кх цара. Цхьа сахьт бен дац хьуна дӀадолдо. Вайна тӀехь бойла ма барий уьш, Чингизи, вот вайна тӀехь бойла хиларх цара шайна. Сами себе это. Шаьш даьккхина вар дуй, Тесла? Ша даьккхина вар чу, вазе олу вай цхьа кийча ду-кх. Молчали бы, игнорировали бы нас, короче. Вот этого конфуза не было бы, короче. А, ребята, Не-не-не, там игнорировать не получится уже, потому что игнорирование ещё больше усугубил. Короче, такая шаховая, матовая ситуация. И сюда не получается, и туда. ХӀинца на время, на жуьгти отвлечься дийр ду сан. Дела да, ма фарш ма. Вокху стага йина моьцалний подстава яц цхьа. Ас хьоьга бахьана цхьаъ. Вокху стага массаьргина дӀавала веза, йоккху стага дӀаяла еза массаьргина. Бен Лазарин дӀавала веза. И по идее, Тесла, вай бохург бохуш ма, вай муфти, и хӀумаш дац, и боьха хӀумаш ду, и уьш да дац, дин чохь боху. Дац, по идее, и ма бац, цунна ойла ма йина ас, да. 100% и Чингиси, и воккха стаги, и ас баккхаш верг, и подстава ю цунна йинарг. Хьан вайн, и муфти меттиг цхьаьна кхечунна езаш бу хьуна. Кхин цхьа а цигахь, кхин суна цхьа а ма ца го. Активизироваться чӀогӀа динера цо. Чингиси и Мирвуйс, воккха стаги. Европернаш меттах баьхна, Турцернаш меттах баьхна, чӀогӀа йиш ма бара уьш. Дела, специально. Так Кришна, да, ши дош волий, совцам ду шу, да? Ай, да, да. Къакъал ваьхьа, ваьхьа, короче, сала подставить ю, да. Бехк гуна доцу, абсолютно. Вообще, кхуза иштта бохуш ма дарий, плену ву бохуш, Салах, плену ву бохуш ма дарий вай цу метте. Ну, надо осторожно быть в плену там. А гуш ма ду цунна Дагестане, вуй, двигатель чу жуьгтиш леха, тоьхна, короче, по 20 лет, а чу таӀийта цара и хуьлуш. Так, понятно, что нельзя ничего про жугтий говорить. Жуьгташна хӀун луьйш бу уьш, Тесла? Бахьана хӀун ду? А, жуьгтий луьйш вацара, в исламе есть внутренний антисемитизм, неотделимый от ислама, вместе с исламом хьайогӀуш. Антисемитизм ю. Вайна исламца. То есть нас заразили антисемитизмом через ислам. Потому что ислам предписывает мусульманину, нормальному, искреннему, правильно верующему мусульманину ненавидеть иудеев, как предателей Бога. Это понятно. Ну, бахьана хӀун ду боху ас, именно иудеи? Нет, нет, бахьана он увлёкся, и дийнахь буьйса иудейш боьхамаш ю бохуш, священных текстах йоьшуш хилча, арабаш къамел деш дуьйцуш хилча, у тебя же в конце концов выскочит, робот ма яц. ХӀун олу цунах. Вот, получилось. Тесла, Бен Лазарин, дуй ца хаьа тӀаккха, значит, Бен Лазарин, дуй ца хаьа, ислам. ХӀинца пресса хьовсийша, массо а пресса мел йолу сайте хьовсийша. Муфтий Чечни назвал иудеев врагами Аллаха. Вай къаьда ду новкъа. Любую прессу откройте сейчас, везде это, къаьда ду. Интернет пошёл. ГӀазкхаша леладойтуш ду цаьрга хӀума. На всякий случай его могут сменить на другого. Ас баккхарг Тесла, и цунна подставе, и воккха стаг бохурний, Чингисий цара бина белхий бу-кх и цунна. Миллион процентов. ХӀинца цхьа ваххабист ваха а вер ву цара. Мила гӀоттур ву лаьхьа, может, распрострал гӀоттур ма вац? Жамбетов гӀотто мегар ду, и дин хьоьхуш ма вай, тӀаьхьа. Цо хьийзор ду вай, ракеташ еттар ю бохуш. Китай ю, Индия, ракеташ еттар ю бохуш. Шахидов валахь, Шахидов хир ву аьлла хета суна, да, церан болх бу. Жуьгтичун хӀума олучохь, гӀазкхий, арабский идеологи цхьаьна йогӀуш ю шиа дац, цара лойту хьо царна дуй. Иштта Ӏарбоша догӀу генара дуьйна хьадогӀуш дуй, гӀазкхаша шайн цхьа хӀума дуй, царна выгодно хуьлу хьо царна луьйчунна дуй. Хьуна хьайна гӀо болх беш хьо, Хьайн абсолютно бала боцу нахана лелийша аш. Хьалха алар вай, мале царна алар, ахари цӀагон тӀе лоцур ду шу олий дуьйцу хаза дацахь. Ала ма алар цаьрга. Бакъдерг дӀадуьйцуш ду шуна, шуна мале а тӀе олий. ХӀинца Украине боьдучаьрга боху, шу дуьтур дац шуна, шу хьалаайъор ду шуна, шу цхьанне декхар дац шуна, ма эгӀа Украине. Хьо вуьтур вац хьуна мила валахь. Нохчаш Ӏад витарх, украинцаш вуьтур вац хьуна. Хьажал, Америкица массо а пачхьалкхаца гергарло ду хьуна церан. Цара лоцур ву хьуна хьо. Цундела жуьгташна мале, Украине доьдучуьра юхадовла. И запись дарий, вай сохранить йиний, шайга, и шайн аьтто болчо английский маттахь, гӀазкхийн маттахь, оцун перевод де аьтто болчо яй, и суна яйтиш. Полный. Яха дӀаяхарх дац, кхин ма дай цигахь, Россия. Под законом, корта баккха безий, нах вен везий бохуш. Дац, къамелаш ма дай цу тӀехь дуй, дин чуьра араваьлла. Религия ма ца гӀоле цхьана лелайойтуш дац, пропагандировать деш ма ву ас тӀехь, пропаганда ма ю. Я йоьшал книга ю, Къуръан олу цунах хӀара, Мусхьаф, пропаганда ю-кх. Автоматом царна лоьйчу ву, царна луьйш ву, хьо иза волна тӀе а хӀоттавой, дӀавуьгу цара. Хьан цхьа цара царна хила ма доцуш а дуй, иштта хьан гуш ю-кх, и пропаганда юй церан эс тӀехь, церан идеология тӀехь. Ну, цхьа мо, это, типа, короче, международное сообщество, чеченцы вот, наезжают на иудеев, цхьа по-другому преподнести дийр ду. То есть гӀазкхий цӀанна мистер бор бу цунна, поэтому смысла нет и переводить тем цхьа, хӀу, цунна указывать. Да, потому что да, вот понятно. Никакого смысла нет. Вот и Путин, хӀу, цунах у него хорошие стосунки. Цундела цо схьа а жуьгти, хӀума дуьйцу тара дац, строго туьйтур вац. Шай, Ходорковский шай уьш ю церан, шай банда ю церан. Чубайс, там, Небайс. Цара жуьгти хӀума олу. Это просто увлеклись, дальше исламехь по дефолту жуьгташна левеш ву. ХӀу олу цунах. Цундела шай цхьа исламом хьо дукха увлечься а дина, они взяли и ляхкине, короче. Ну, что это предписано исламом. Но политически цигахь цхьа а жуьгтина хӀума ца олу, потому что все там, Советский Союз яц, жуьгташна ле мега Советский Союз яц. Ай матту. Специальный даже, хӀу олу цунах, группа яр кхоьллина международный. Знаменитый жуьгтинский писатель, ши журналист, ши гула а бина против Израиля болх беш. То есть Советский Союз конкретно работал, и в Советском Союзе это было более-менее безопасно. Но в современной путинской России цхьа а жуьгташна хьо лелош волуш вац, тебя сразу же, вот, действительно, мо это. Конечно, ты можешь быть в теории заговора, чу хойша, цхьа гӀазкхи, цхьа я, цхьа кхозкхи, мега цхьа хӀума шуьйцу, короче. Мировое правительство, вот, он внимание обратить, я, жуьгташна новкъа дац. Но если какой-то чиновник или медийная персона вякнет, короче, ему сразу же обломают рога. И кхин цхьа новость ю, и Сийсара вайна чу кхийсина, Тесла, хьуна яйтина дуьйцу, и Ямбулати правая рука вац, и Австрал, вуьйцина, ялх шарахь дешаг, Музаев вари. Музаев, Музиев, Музаев. Иза Ямбулат Сийсара вахийна, ЗакаевгӀар Ӏедале дӀаделла террористаш ду шаьш бохуш, Ӏедало тӀекхойкхуш хьийзош ду шаьш ма бахтарас, яйтина хьуна иццал дуьйцу. Ух ты! Ма хаза кхо бо. ХӀинца акхара Закаевн тӀе кхосса дезар иштта. Вовшах, короче, застрелить дийр бац. Бадийца, а те, давай, ладугӀал. Иза ожидаемо хӀума дара, уьш в любом случае вовши иштта пал кегор болуш бу уьш, потому что обе стороны за власть дон хӀуъа хьадийр долуш ши таг ву, ший цхьа къомаца, цхьанна хӀуманца бал болуш. Хаьа суна, хаьа суна, иштта ас цундела 13 апостол. Оцу Украинехь и вовши меттанаш детташ, и хӀума цигахь ма лелийна цара, украинашка чу ма битий уьш, гӀазкхашна тӀе болх беш буй, хӀара ду вовши кӀел когаш туьйсуш. Уьш кхин а гена бевр болуш бу хьуна, СМ уьш. Уьш вообще хьерабевр болуш. Цундела и со стороны дац иштта хьажа хьожуш. Ӏадбита безаш нах бу уьш, они сами друг друга замочат. Мурад, и дика элира иза. ТӀаккха хьовсийша, и цхьа хӀара международный арена ю. Цигахьа, таханлерчу дийнахьа, мел йолу агӀо представлять деш, иза гӀазкхаша дойтуш, цхьа тупой долуш, цхьа хӀума а ца хууш, цхьа лела а ца хууш, и ша верг и Джамбетов, Мамбетов, хӀара нах а дац, и дукха бу-кх уьш дац дӀагойтуш. Цхьа разумный хӀума дац, хьекъал долуш хӀума дац, дуьйцуш дерг дац, олуш дерг дац. ТӀаккха эцу нахана хӀун, оццул ца хууш бу уьш, шаьш эцу гӀазкхаша поставлять беш буй, эцу муьжгаш шаьш эцу кепара дац, чам боцуш, боьрша доцуш хӀуманна тӀехь дац, хӀокху дуьненна хьалха шаьш хӀиттош буй, и шайн къам ма цара, и хӀокху дуьненна иштта гайтар эцу гӀазкхаша дина ма дай, и нисдина ма дай, иза а дац. Цигахь цхьаъ ма ваций, хӀара ду тхан, хӀара ду тхан аьлла дац, цхьа развитый волуш, умный волуш, хӀинца хӀокху чохь беш боцург дац, цхьа а вац уьш, дац, я Закаев гӀар бац, я вуьш а бац, я вуьш а бац, я вуьш а бац, я цӀахь беш бац, а хӀокху дуьненна хьалха и целый къам ду-кх цара поставлять деш, со всех сторон. В каком смысле поставлять деш ду бохург дац, оццул тупой бу бохуш дац, оццул дац безграмотный бу бохуш. Оццул развитый бац уьш, уьш ву боьха хӀумаш йолуш болуш. Кхана Ӏуьйранна юха а дац, вайна и муьжги юхане чу а баьхкина дац, юха тахана а иштта чу а баьхкина, цӀий Ӏенош бу уьш, кхана открыто Ӏено гӀерташ бу-кх уьш, и цӀий дац иза. Вообще цхьа бестолковый ду-кх вай представлять деш. А тӀаккха хӀара вай муфтияр балахь, кхиберш балахь, царна хӀунда ца хаьа и дац шаьш поставлять деш ду эцу хӀуманна тӀехь. Ца хууш хирг хир ма бац уьш. Цхьа настолько цхьа безалаберный гойтуш ду-кх вай дац, вай нохчийн къам дуй иза, цхьа хьан яхь хӀорш хӀун бидла, хӀорш хӀун ю бохуш дац вайца. Мировой арене тӀехь дац, чӀогӀа новкъа догӀу, Деллахь догӀу, цхьа грамотный нах бист хуьлуш балахьара, и уьш балахь, вуьш балахь дац, аса агӀо балахь, хӀокху агӀо балахь, бан бац уьш цхьа грамотный. Ша верг хьагойтуш верг а, дуьйцуш дерг а, олуш дерг а, цхьа бездарный, цхьа логика а йоцуш хӀумаш дуьйцуш болу нах бай гойтуш бац хӀара тӀаьххьалера 30 шарахь. Единственное, кхана тахана нисбелли олуш а, дуьйцуш а дац, цара шаьш ма-аллара, хӀара вай кхо канал нисъелли, нохчийн хӀума дуьйцуш. И то дац хьан яхь, цхьа хӀума карийна дац, цхьа настолько безалаберна дац, эцу хӀуманна тӀехь дац, оццул хьекъал доцуш, новкъа доху, оццул хьекъал доцуш, вай нохчийн къам представлять деш дац, хӀокху дуьненна, тӀаккха эцу TikTok елахь, МикТок елахь, YouTube елахь, эцу чохь а дац, цхьа настолько опустить дина-кх вай дац, и гӀазкхий бахьана долуш, и хӀунда ца хаьа теша, кхана Ӏуьйранна смыть бийр болуш нах ма бай уьш. Ца хууш хирг хир бац уьш, скорее всего, цхьа агӀо хир ю-кх эццахь. ЧӀогӀа новкъа ду бохург дара сан, ме дац вай иштта. Вахархо. Попался на крючок, крючок тӀера уже ара ца вало, продался уже, крючок попался. ТӀера дӀаваллур вац, чӀар лоцучхьана. Мода и санна лаьцна бу уьш. На крючке они, они продались. Герон, вахархо Жамбулат. Хороший, Ходорковский, ари и так далее, ну, ша пасе чу ма вигна вахийна эфире. Путинская война, путинская империя бохуш къамел деш. Герон. Иштта. И бахьаш, да, и бахьаш, да, и настолько, да, болх ца бича, ца бовлуш, вахархо. ТӀаккха иштта волу тега вся Россия виновата аьлла, йиш ца гӀуьллу цуьнан, потому что за ним стоит, в кавычках, хороший русский. ТӀаккха Путин аьлла дезаш хуьлу цуьнан. Иштта Путин бохуш лелла-кх уьш тӀаккха. Бу дера. Шадерг хаьа дера. Грамотный болуш, хаза хӀуманах кхеташ болуш, демократи тӀехь болуш болу нохчашца цхьанна меттехь, цхьана гӀазкхичо къамел деш, цхьа а видео, цхьа а запись хезий хьуна? Хезар яц хьуна. Потому что им нужны будулаки. Цхьа Видео тӀехь цхьа нохчийн кӀанто олу-кх вай тӀом боьдучу хенахь: «Нам нужны наши ваххабисты», олу. Цунна дайна, хорошим русским нужны хорошие ваххабисты. Кхаьна Ӏуьйранна вайн маршо лур ерг, вайн маршо хир ерг кхин даа ма дац и хӀокху дуьнено, и цхьа гӀарчӀ аьлла гӀо а дина, накъосталла дина, мел долу агӀо, и цхьа хӀума дӀа ца нисдича. ТӀаккха эс хӀокху дуьненна хьалха дац, эс кепара дац, цхьа бездарный хӀара нах бац, и гойтуш, чӀогӀа новкъа доху, тӀаккха и нохчийн мотт боху кхара буьйцуш, цхьа и нохчалла доху кхара, цхьа, короче, дац, муьлххачу агӀо дехьа а лелхош, сехьа а лелхош, моьттур ду хӀокху дуьненна ца хаьа уьш, муьлш бу уьш, хӀун ю, хӀокхара хӀун леладо. Тахана цхьаъ вуй уьш, цхьаъ вуй, хотя бы цхьа стаг вуй, ваха а вахана хӀокху дуьненна хьалха дӀагайта дац, со нохчи ву ала. Хьан нохчийн паспорт дац. Вон вахархо волуш ву цхьаъ эксперт по Чечне, Ламаев Муса ву. Вай, и Ламаев Муса вац, и нохчийн паспорт долуш вац иза, хӀокху дуьненна хьалха дӀагайта а дац, хьажал, со нохчи ву аьлла, хӀара сан государство ю, сан хӀокху 92-й годе сан конституция ю, хӀара сан государство ю аьлла, цхьаъ вуй уьш? Вац. Цхьаьллиг цхьаъ вац, шаьш нохчий ду бохур ду, цара кхидерг бохур ду. Хьо тахана ваха а вахана любой Европехь йолу стране дӀа а хӀоьттина хьо дац, хьо къамел дан а, вистхила а волавелча, хьан паспорт а гӀус аьлла ма ду. Хьо под Россией ма ву, хьо хьайн хӀуманна тӀехь лаьтташ ма вац, я Закаев вац, я хӀара нах бац, я важа нах бац, шайн хӀуманна тӀехь ма бац уьш. Иза гӀазкхаша лелош буй я хаьа царна, дац, Европехь Ӏовдал нах бу, Западехь Ӏовдал нах бу, дера бац. Шайн хьекъал долуш, развитый болуш, ша йолу шайн сфера болх беш а йолуш. ХӀокхара хӀун маршо лур ю эс нохчашна? Лур яц дера, хӀорш бохкабелла бу я гуш бу, хӀокхеран бух боций гуш бу. ХӀинца тахана вай вахьа а кхуьйшина вешан государство а ю, вешан Ӏедал ду бохуш, вай дуьйцуш хилча дац, ша верг а вайн тӀелетта вацара уьш, 4 шо хьалха дага ца догӀу шуна, 3 шо хьалха дага ца догӀу шуна. Ша верг а хӀокхара хьаяхна демократи юьйцуш, голубой хӀумаш дуьйцуш бохуш дац, тӀелетта ма барий хӀорш дац. Ткъа тахана сразу пешаш хийций хӀокхара, моьттур ду эс Европехь болчарна ца хаьа хӀокхара и пес хуьйций. ХӀорш иштта хийцалуш буй, хӀорш хьенан бу, муьлш бу, ца хууш бу уьш. Бух бац церан хӀуманна тӀехь, дац. И новкъа ду боху, хӀун ду сан и, дац. ХӀара мел йолу бидла дац, хӀокху дуьненна дӀагойтуш, хӀара бидла нохчий ю бохуш дац. И чӀогӀа новкъа доху суна. Суна сайн нохчий бац уьш, развитый буй хаьа суна, церан хьекъал дуй хаьа суна, умный буй хаьа суна, начитанный буй хаьа суна, шайн хӀуманна тӀехь лаьттар болуш буй хаьа суна. Уьш цхьана а метте хӀокхара баха а ца бохуьйту, цхьана а меттехь интервью яц оьцуш эс нахера дац, а хӀара бидла ю хьалха ечу. А хӀокхарна хӀун ца хаьа, шаьш кхана Ӏуьйранна слить дийр дуй, смыть дийр дуй, шаьш нах доций ца хууш бу уьш. Дера баций. Ну, эца гӀазкхашна тӀе а хӀиттина дац, и церан бохуш долу хӀума чекхдаккха гӀерташ дац, мел йолу агӀо дац, хьо а, со а дац, вайшин чам боцча а воккхуш, вайшин тӀехь издеваться а деш дац, а шаьш а дац, боьха мел долу хӀума лела а деш, шишина тӀе хаийтчий мега кхана дац, вохкавелчий мега Жамбетов хьан дӀахьийгина, хӀокху дуьненна а хаийтира цара дац, нохчий бохкалуш бу аьлла дац. ХӀокху дуьненна гайтира цара уццул борш долуш долу кӀеза дуй, шен керта муха дуьтур дара дац, иза махка муха дуьтур дара и кӀеза, шен луъчий и Далла тварь ша ма-дарра долу, тӀаккха и хӀумаш мел дукха ду вай. Дала мукъалахь хуур ду вайна цу хӀуманна тӀехь чекхдовла. ЧӀогӀа обидно ду, суна ду и чӀогӀа, шуна а хир ду иза. ХӀара цхьа бидла гойтуш дац, цхьа академикаш бара вай, профессорш бара вай, кхиберш бара вай. Действительно, и политика йовзуш нах хӀокху чохь а ма бу уьш. ТӀаккха уьш бац гойтуш берш дац, хӀара бидла ю-кх, хӀара твараш ю-кх гойтуш дац, хӀорш тӀаккха нохчий бу бохуш дац. ТӀаккха хӀокху чу а боху, и къамелаш а йоккхура. Баркалла, Велес. Тесла чохь вуй хьо? ХӀун хилла цигахь, хӀун хилар цунах? ХӀумма а дац. Иза Ӏедало тӀе ма кхайкхина, сразу максимально отделиться от религии, и вай защитник конституции, суверенитета, и он один иштта хилла кхуш, оказывается, раз, Джамбулат и Музаев. Закаев Ӏедале белла, да, цуьнца Закаев хӀокхара шарӀе кхойкхуш ву, да, цуьнан кхо де делла. Кхаа дийнахь тӀе ца бахахь полностью. Чо дӀайоккхур ю. ХӀа, ну, кхузахь муха ду хаьий, кхара хӀара шадолу къам карзах доьхуш ду. ХӀара буддизм ю шайн, буддизм, исламизми, буддизми хьан чу етташ дац, исламский государство ези, халифат ези, хӀун аьлла ези. Цул тӀаьхьа уьш тоьхна подтянуть ма биннехь, сразу слить йо кхара халифат, Аллах, шайваг слить а вай полностью дӀахӀутту. А шайга за это отвечать далуш ца хилча, я шайга и хӀума дӀатекхалуш ца хилча, шай прекрасно шайна хууш а хилча дац, и цхьа муха дара иза, миссия невыполнима, то есть несуществование вообще в этом мире нигде кхара юьйцуш и дерьмо яц 7 века. Абсолютно цхьанна меттехь иза в жизнь, ну, как бы на деле осуществить ца далуш долу хӀума, иштта цу чохь бахка а беш, массо а хийла кегийчу нахана тешам бехкаш хуьлийчу кхузахь, дӀа баха а боьлхий, короче, кафирш-мафирш, цхьана министерство кӀел хӀума йолу гӀертачий, НАТОн кӀел хӀума йолу гӀертачий, голубойшна тӀаьхьабевлла лелаший кхузахь дац. И хӀуманаш лела а дойтий, и хӀумаш дуьйций, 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 юха тӀаьххьара раз ял цӀогун тӀера хьан ма лаьццахь сразу: «Мы вообще не такие, мы не про такое говорили вообще. Это вон Джохар Дудаев, это вон чеченцы», бохуш. Шаьш и дуьйцуш долу хӀуманна цунна отвечать ца дало цаьрга. И отвечать далуш базар ма яц иза. Ты не можешь за эту идеологическую вот эту вот движуху, за этот международный исламский терроризм хьоьга отвечать далур ма дац. Я цхьанна кху дуьнен чу адама къобалйийр йолуш говно яц, я хьо цига дӀа а вахана, цигахь Ӏалуш ма вац хьо. Хьо цигахь Ӏалуш хилча, хьуна хьайна и дезаш хилча, ахь дӀагойтур ма дара и на себе, Афганистане вахана, Мавритане вахана, но нет, ты не едешь туда, ты живёшь где-то у кефиров. А потом, когда за задницу раз сел схватят, сразу аккуратно отходишь в сторону, абстрагируешься. Это не я, это не я, это Джохар Дудаев, это чеченский народ. Чеченский народ дом ца бах шуьга никогда в жизни, я цӀе аьлла а дац, цхьа ваххабит да бохуш. Никогда в жизни нохчаш ваххабит хӀу ю вообще хиъна. И ваххабит хьан гучуяьлча, сразу тӀера дӀаделларх царна. ДӀаяхьош бай, цхьа юкъа йоьлла. Цхьа тӀаьхьара заманахь юьйцур ю бохуш, маьнги кӀелара хьала а ийзеш, чоьш тӀе а йоьдуш, коьртош йогӀур ю бохуш. И ваххабит полностью отвергать ма йина. ХӀара хӀу ю я сеташ хӀума вацули? Дика хезаш хӀора вано. Нормально всё. Цхьа хеташ яц. Ибрахим, и последний яйтинарг аса хьайна аьтту бала. Ваттен, муха пачхьалкх хӀинца муха ян гӀерташ бу, конституци дӀакхосса гӀерташ бу, хьалха да, хӀинца муха пачхьалкх ян гӀерташ. Обходными путями бан гӀерташ бу уьш. Хьалха экономика дӀа а хӀоттийна, яра а дийна, политика а йина бохуш. Дай микрофон. ХӀара гӀурт ма бе вай, боху вай. Юха Турце Ӏаш болу вай кхиболу вежарий бу, церан шайн кхетамаш бу, хьежамаш бу, цара ма-дарра дӀаолу тхуна хӀара дезар дуй, тӀаккха цунах оха чуч доьлху вай. Ткъа тахана вай бохург ду, ламаз, ша дечо ламаз дийр ду. И деш вацахь, хьоьгахь цуьнга дайта а лур дац. Цунах тема а ца еш. И бусалба дин дуй, цуьнца педалировать а ца еш. Шайга ца довла ца дуьйцуш, вай маьрша йош йоцу пачхьалкх, вай цкъа пачхьалкх дола дайта, цул тӀаьхьа вай, хьажал. Не, представить, дин, вот 5 минут назад коьртош даьхна дезий, мы создадим общество, которое будет, короче, насильно заставлять всех, принуждать к шарикату бохуш. Представь, его лично шен рассел задница, что проблема ма хилла, опасность ма хилла, сразу вообще ламаз даже дичи, ца дичи разница яц бохуш. Светский судаш хьайохуш. Экономический хьал хьа а тадина. Демографический хьал хьа а тадина. Политический хьал хьа а тадина. Воьдуг деша а вахана, дешаре цӀа а веана, болх, меттиг дӀа а нисйина, тӀаккха вовшах а кхетта, цу юкъа мел хан яра, и Далла дика хуур ду, Жамбулат. Суна хууш вай дуьйцург иштта ду, цул тӀаьхьа паргӀат охьа а хевшина, кӀентий хьовсал, хӀинца вай я жим-жим беш, хӀокху къомана пачхьалкхан цхьа агӀо юй, и хьалоцур ю вай, специалисташ гулбинчул тӀе, вайга хӀун далур ду, вайга хӀун дан деза аьлла, иштта дийца деза аьлла хета суна. Ӏуьллу десятками тысячи дӀабигина чубоьхкина нах болуш, тысячами хьалабигина Шем-махкахь, Ирак-махкахь, цигахь дона, шайн бехк болуш дӀадигина, вай зудабераш, зударий а, бераш а долуш. Европехь 200 эзар стаг дона, статус ю-кх, цхьаболчара цӀа богӀур бу баха, вукхара богӀур бац баха, хьайна хаьа кхузахь хьал чӀогӀа иштта ма дуй, ца бахка мегаш. Оцу юккъе цхьа лозунгаш етташ болу нах бац, уьш хазне санна чӀогӀа зуламе, питане дай бу. Вай бац бехчий бу. Цундела и лозунгаш ца етташ, оцу пачхьалкхийн дозанаш ца детташ, оцу пачхьалкхийн направленеш ца етташ, цкъа дуьххьара вай я боккъала хӀара лебеш мотт буй, иза гӀуллакхца хьанисса деза. Экономически оха Далла тӀе болх биллар ду иза, хьайга ца довла ца лелош Ӏад Ӏе, специалисташка болх байта. Специалисташка болх байта. Вайна бусалба дин дуьйцуш волу нах буй, вай тахана доктораш хьалаьцчи, практически цхьа доктор я магистр, и степень яккха тоьаш ма дац, и опыт йолуш стаг вай практически вац. Цундела бусалба дин вайн тӀех деш долу, и хьалха деш волу нах буй, цаьрга вай ала хӀун ду, весет ду-кх, дика дешалаш, дика белхаш белаш. Шаьш долчу меттехь дуй практика а елаш. Нахана молодёжь. Представь, 20 лет кхузахь мозгиш компенсировать йина кегийчу нахана. Цхьанна деша, я юрист, я по правам человека, я цхьанна метте, я полиция, я армия, цхьанна метте ца вогӀуш. ХӀара будулацизм ийцина, ийцина, кхузахь нахана цхьаьнгге корта бахкийтина тоьхна, важа урс деттийтина, вукхерга цхьацца НАТО-шина, министерствошина покушенеш яйтина. Иштта цу тӀехь лаьттина, лаьттина, хӀинца резко, короче, да, иштта ма ца деза, экономика йийца еза вай, хӀун а динарг йийца еза вай, цхьа розовый пуш иза еза, ши природа йийца еза вай, цхьаммо дира суна, бо, тӀом болуш шайна, неӀарга веана, хӀу, кхул чоьш а йина, лелла хилла волу цхьа. Резко дӀа а еш полностью. ТӀом болуш шайна, неӀарга веана, вайга природа охранять йойтуш иштта организация хьаелла вай, бов, бов бохуш, чу ечу, уже хьан чу бохуш бу уьш, дац? Дагестанера дуьйна да. ХӀара вукху неӀарга веана, иштта природа ларъеш организация елла вай, резко дӀа а еш. ИбрахӀим, и 20 лет ца кхера хилла болу и дешна нах бац инзаре чохь хьехамаш беш. Уьш, оказывается, хӀумма хууш ца хилла, хӀинца, тӀаккха хӀинца и цара дийцинарг, хӀокхара дийцинарг, и хӀума мича доьжуш ду, стенга бахана кхера дешна нах? Цхьа а хӀума кхеташ вац ма баха цара. ХӀинца хӀун хилла яц? КӀентий, хаттийта, ИбрахӀим, хаттийта хьуна, мелла а гӀоле хуур хир дара. ТӀаккха хӀинца хӀокхара и лелош долу и хӀума, Европехь болу политикашна, там, и силовой структурашна, хӀинца хӀокхара дуьйцуш долу хӀума, хӀокхара кегош долу хӀума, и ца хаьа царна. Оцу Европехь болчарна ца хууш ду и. Хуьлийла ма дац и, царна со всех сторон хууш хир ма ду, хӀокхара пеш. Ма бу, тхан политический цель хӀара ю аьлла, хуьйцуш бу уьш хӀинца. Кхетий, хӀара яра тхан цель аьлла, и шайн дагахь. Да, да, цигахь повестка виляющая ю постоянно. Раз аьлла, оха кхузахь зажать ма бина, юха тхо вообще экономика юьйцу, иштта созидание юьйцу, ламаз ца деш верг шена лаахь ма де, шена лаахь де. То есть иштта тема ю кхузахь, иштта виляющая яц. Наоборот, хӀорш Ӏедална тӀе а оьхуш, шаьш типа кхузахь цхьаъ деш ду бохуш, по факту ша йоллар ваххаби даьржинарш хӀорш ма бу. Цундела бара аса, дац, и Ӏедална ца хаьа, Европехь болчарна ца хаьа хӀокхара, и селхана иштта кегийний, тахана иштта кегош дуй, ца хууш хир бу уьш. Хир ма бац уьш ца хууш. Бу хӀинца совцор бу, совцор бу хӀинца, совцор бу. Дала мукъ лахь, са ма гатде. По сути, хӀара европейский спецслужбаш юй, кхара, хӀара ваххабиташ буй, кхаьрца цхьаьна, кхаьрца хӀун а дина, ши, хӀокхаьрца совместно ма-дарра дийцича, шаьш облапошить байтина, Кху эренца, кху Европехь нохчий полностью оцу ваххабитте ховшина-кх. Кху схьабохуш 1, 2, максимум 3% хила болу нохчий, десятки процентов сегодня ваххабит. Ибрахим, дальше, дальше вот дуна, Ибрахим, дац, Афганистане дӀабахийтан бохуш, дац? Цигахь битан, дисан зударий бу цигахь бисан бухкуш, лелеш бохуш. Вай уьш арабаха беза бохуш, хӀокхо ваккхар бахийтан ма буй уьш. Со хези кху чохь, хезаш вуй со? Хьо хезаш ву, хезаш ву, вистхила. Просто къамел деш, хьо Россия юкъе кхосса велча, вистхила. И ши накъост мила ву ахь гайтина, и ши накъост мила ву и шиъ? И шиъ кхузахь и ваххабит даржошчарех шиъ ву-кх. ХӀокху эренца. Европехь шу долчохь ву и шиъ? Европехь бу, бу, цхьаъ Австрехь ву, важа Францехь ву. ХӀара ваххабит дуй, политический ислам олу цунах гӀазкхийн маттахь. Исламизм, политический ислам, ваххабит. Иза ю и, иза яржош бу хӀорш. Ибрахим, и массо а и цхьа шен хӀотто яц хӀума дара шу хӀокху нохчийн къоман. Нохчийн къоман оьший теша лелош долу хӀума. Хьо юха ца аьлла, цхьа генахь хезаш ю, мича вахана иза вахана, нохчийн къоман оьший, хӀара нохчийн къам ву бац. Вай лелош долу хӀума дуй, нохчийн къоман эший баха. Нохчийн къоман шаьш лебеш, лело оьший те аьлла, и ду-кх вопрос нисдерг, нохчийн нах бац лебеш, байа, чубохка, иштта лело оьший те нохчийн къоман, иштта хилча хир ду и нийса, бала дӀабахийта, иштта. Телефон тӀехь юкъара ваьккхи со. Нохчийн къам, наха, дехьа болчара, сехьа болчара, эца наха а дац, кегош долу и хӀумаш дац, уьш селхана эца агӀо кегадо цара, тахана хӀокху агӀо кегадо цара, вукху агӀо кегадо цара. И вай нохчийн къам дац, иза мировой аренехь серьёзно дӀахӀитта буьтуш бац-кх эца наха дац, серьёзно хӀума дац-кх иза. Эца наха вай вешан хӀуманна тӀехь признать дан, шу тахана нохчий дара аьлла, шу нохчий мохк бара аьлла, за свободу шу лаьтта дара, шу эццехь хӀара дина дара аьлла дац, и шадерг вай лелийнарг, вай белла болу нах а, и шадолу хӀума дац, цхьа дӀадоккхуш ду-кх цара. И мировое общество хьалха дац, цхьа нах хуьлуш, хила агӀо лелош, цхьаъ вац-кх уьш, а царах хьалаьтташ дац, а царах вац, а царах вац, цхьанний агӀо вац, единственное, хӀара хӀокху чохь болу хӀара кӀентий бу, шайн хӀума, хӀара дезара тхуна, хӀокху хӀуманна тӀехь лаьтташ дара тхо, хӀара хӀума дезара бохуш а дац, уьш цхьа а вац тӀаккха и юха а ойла кхоллало эца хӀуманна тӀехь дац, эца факта, эца наха а дац, именно вай къоман дуьхьала болх беш бац и нах, хӀунда аьлча хӀокху Европо вай признать дийр дац, Западо вай признать дийр дац, хӀара санна йолу хӀумаш хьалха а йолу дац, эца агӀо бохкуш, хӀокху агӀо бохкуш болу. ХӀокху наха цхьа хӀумаш а юьйцуш, ара а йолу, хӀара лелаш йолу, тӀаккха вай серьёзно принимать дийр дац, и вешан бух болуш нах дара вай, вешан Ӏедал ду вай, вешан государство а ю вай, шадерг ду вай, и дезаш дара вай, эца тӀедахка гӀерташ дара вай, вешан собственный паспорташ дезара вайн, собственный консульство а езара вайн, мел йолу меттехь а дац, вай нохчий ду аьлла, дӀакхайкхо лаара вайн. Тахана вай нохчий ду аьлча дац, хӀа, гӀус олий дац, олуш ма дуй, Европехь олуш дуй, Западехь олуш дуй, кхечанхьа олуш ду. Хьо хьайн хӀуманна тӀехь лаьтташ воцуш а дац, хьо араваьлча, хьо хьанна, хьо мила вешар ву? ТӀаккха хӀокху Европехь болчу хӀу политикашна царна гуш дац, хӀорш мел бохкабелла бу. ТӀаккха вай цайла къам ма ду цара эццехь подставить деш дерг дац. И цхьа юха тӀаккха и подчеркивать до ас, и цу ма тӀехь сайна хетарг дуьйцуш ву со, да, суна иштта го и дац, хӀокху Европин, Западин хьалха дац, бехдеш ду-кх вай дац, хӀинццалц вай белла болу нах а, и маршо Ӏожалла бохуш лелла болу дац, маршо Ӏожалла бохуш дац, лелла болу и нах а дац, и шадерг дойуш ду-кх вай. ХӀумма доцче доккхуш ду-кх иза. Эхь ца хета иза нахана. ХӀокху нохчийн къоман векал бина, иштта цхьа хьалхатетта нах бу уьш. Тхуна луъург хӀара ду, аша дӀадийца аьлла бахийтина бу я уьш, ша ахь буьйцурш хинарш. Нохчийн къоман боху, къоман векал бина бу уьш. Бац, бац, эрнаш бац боху векал бина, уьш а бац. Вай цӀе лакхийсан. Цхьа цхьаъ вац, я цӀахь а вац, я кхузахь а бац, вай просто иштта цхьа вахтаӀин латтош ду гӀаьскхаш тӀаккха. ХӀокху хороший русскиш бу вайн тӀехь болх беш, цӀахь а обычный русскиш бу вайн тӀехь болх беш. Йо, цхьа телодвижение, ши муьш массара а еш, шайн агӀор, цара шайн агӀор. Цхьаьний баттам, бартам ца хуьлуш, нохчийн къоман бала бац. Хьо ма вуй, хьо ма вуй цхьа телодвижение еш. Со къомах лаьцна къамел деш ма вац со. Къомо хӀара боху бохуш хӀума дуьйцуш ма вац со. Не, не, хьо къомо деш вац, хьо оцу Ӏедал дуй, цӀера Ӏедало деш ву. От лица. Вац хьо. А, не, не от лица. Я не представляю власть. Я не представляю власть. Дика хӀума олуш вац. Дела, и бохбеллачаре хӀума олуш вац хьо. Кхуза бойту хьабаьхкина, цӀий лакхийсина хьабаьхкинчаре хӀума олуш вац хьо. Валла, аш суна гайтинарш, и со дуьхьал гуш нах бу-кх, ас муьлш бу хеттара шуьга уьш. Сайн ца бойзучара ас хӀун эр ду? КӀант, ницкъ хеталахь, хӀума. Хьо нохчий хетий? Шуман, хьо тӀаккха Ӏа тӀе веза лар дохуш, хьо политик юкъа гӀерташ вац бохуш хилчи, хьо хьайна гӀазкхаш тӀехь хӀоттийна долу хӀума мага а мегаш, Ӏаш стаг ву хьо тӀаккха, хьо вист ца хуьлуш, Ӏа тӀе веза. И ца мегаш берш буй, оцарех пайдехь верг вуй, и ву къасто везаш верг. Пайдехь хӀума аш цхьаммо дуьйцуш дац цига дӀа а дахана, шай-шай цхьа къур буьйцу аш массара. Пайдехь хӀума дуьйцуш цхьа а дац. Хьо гӀазкхашна кӀел а вахана, Ӏаш ву, покорить ца дина, тӀаккха хьуна гӀурт бу. Цу кӀелара хьалдовла деза бу. Къамел хьуна гӀурт бу. Кхетий хьо? Цундела хьо Ӏа тӀе вист ца хуьлуш. Ма тур лес ду, направо, налево. Цхьаъ задеть ву, чӀогӀа дӀайса. Ма лес ди. Лес доккху ахь. Хьо хӀинца умник хилла чу а веана, хьо хӀинца цхьа хьехар дан гӀерташ хир ву, кхо шу, массо а цигахь хӀун хьо гӀазкхашна кӀел а вахана, Ӏаш волу хьан цӀарах хьоьга дагавала везаш мац кхузахь, нохчийн къоман гӀуллакх дуьйцуш. Вац, нохчийн къоман хьавала веза, дин къам представлять муха до шайга? Дин къам представлять доккху оха, хьо оцу къомах хир вац, цундела хьуна новкъа хир ду-кх иза. Не знаю. Шаьш частенько вукху чохь штурман вац. Вообще цхьа а хӀума дуьйцуш дан а дац. Цуьнан шен уже шен цхьа законо дуьйцур ду. Чохь вистхуьлуьйту а вац, яла метте хьан чу а вогӀий, эца мотт бетташ лелларш, мотт бетташ леллачарех хӀума дац, вай всё равно вистхуьлуьйтуш ву кху чохь маьрша. Цундела соблюдать еш валла правилаш, хьалаце дӀа ма вай. Хилийта мегар ду, вист ма хилийта ца боху аса, вообще боху, шу цигахь нохчийн къоман цӀарах хӀун представлять, хьоьга хетта деш дац оха. Хьо хӀун деш ву, хьо я оцу гӀазкхашна хьайна тӀехь дина долчу хӀуманца, хьо хьайна гӀазкхашна тӀехь дина долу, латтош долу хӀуманца абсолютно саготтаг вац хьо, ахь хьо политикаца бала болуш вац боху. Хьуна хӀун, хьуна со вевзий? Хьуна со вевзий? Ва тӀаккха айхьа багӀа тӀаккха цхьа къамел. Чем я дышу, что я знаю, что я делаю. ХӀокху шела дуьхьа цхьа алита тӀаккха вистхир ву. Собар де, ма алита. Хьо уже, хьо ма алита тӀаккха вистхир ву. Хьо уже кхин къамел деш ву. Со хьо хӀинца ответ луш ву, аьлча. Собар де, хьо ответ луш вац. Шам, собар де, ответ далита. Соьга ответ далита, ма далита, ответ. Со ма вуй хьоьга вистхуьлуш. Далита, ва, хьо хӀунда Ва хӀинца вац хьо со политик юкъа гӀерташ вац бохуш, къамел деш вац хьо хӀинца, хьо хӀинца кхин къамел деш ву. Хьоьга боху шалгӀенаш ца лелош, гӀарчӀ аьлла, цхьа къамел де. Я россиянин ала, или и Ӏайха ца аьлла, да, я против оккупации России ала. Очина хьо хӀума ала воьхьаш ваций, таппа али ла а дугӀуш, Ӏа тӀе баха хьоьга, кхетий хьо? Хьо вана политик, ца бала бац бохуш хилчи, автоматом ты согласен с русскими. Кхетий хьо? Хьо согласен ву цара вайна тӀехь латтош долу хьолан, хьо политикца бала болуш ца хилча. Ас ма ца баха хьоьга, тур а даккхий царна, чу идда ца баха хьоьга. ТӀаккха хьо меттехь болу нах а, цхьаъ дуьйцуш болу нах, шу эца дӀа а дон, нохчийн къоман цӀар гӀурт буьйцуш ду шу баха. Хьо мила ву боху ас и къамел дан тхоьга вообще? Кто ты такой? Если ты покорился, молчи и сиди ровно. Хьакъана меттиг. То есть мы демократы бохуш, хьуьлла украинцашна хьалха вахийна, юха шега жоп дехча. Шу сан даг чу хӀунда хьоьжуш ду бара Анзорс, иза ду-кх ахь бохуш дерг. Яра вистхилча, шен мотт беш лелаш волу саг ву яра. Давно чу оьхуш ву яра. ХӀа, мотт бохуш ву тов. Суна мара мила ву ца хаьа лоьхург, хӀара цунна вообще понятие яц. Аса-м боху, сан дог де тӀера сан бехк ма билла эмоционально валар. Цхьа къамел деш ма ву яра шу, шу цигахь нохчийн къоман цӀарах къамел дан шуна бакъо хьаелла боху хӀокхо, дац? Получается, и къамел хӀокхо деш хилча, цигахь ши вариант хуьлу хӀокхуьнан. Или он дома борется против России, или он полностью дон покориться дина царна реза хилла Россина кӀел ван вахана Ӏаш хила везаш вара. Оцу шиннах цхьаъ хила дезаш ду кхуьнан, дац? А если он говорит, что политик шен бала бац цо боху, значит, он этим доказывает, что он стопроцентно дон россиянин ву-кх иза. Юха шега цхьа къамел дича, хьуна ву хаьа со хӀун деш ву боху, хӀун къамел ду. Цундела ма баьхьа ас хьо и ала, хьайга и ца алалой, хьайн ала аьтто баций, я понимаю, цӀахь волу тега хӀокхахь сан санна майра къамел дан йиш йоций, со кхеташ ма ву, хьан метта цу цӀахь хилча со оьхьар ма вац, хӀинца саннара къамелаш дан. Со цхьаьна Ӏиттарш еш вац, я цхьаьна тӀе эхь даийта гӀерташ ма вац со. Но хьо бехкаш даха воьхьаш хилчи, кхидӀа дерг дийца вахьа. Там предложи что-нибудь. Ер дан дезар, важа дан дезар, а цхьа ала дезаш вац, Дала. Ер дича дика хир дара, ер дича ер хир дара аьлла дац. Ер ма вац, хӀун деш Ӏаш дуй цига. Не, йоккхерий хӀумаш-м девзаш дан ма ду, яра-м лоьхург первый ма ваций иштта къамел деш. Нохчийн къоман цӀарах шу къамел дан кху цӀахь болу нохчий хӀун динарг, муьнехь дерг. Ца хета дера, цӀахь берш, арахь берш, тхьов тӀехь берш, ша берш нохчий бу, но, извини, братан, кхузахь дерг гӀазкхиший, нохчийший дов ма дуй кхузахь доьдуш дерг. ГӀазкхиша йинарг инзаре йоккха харцо ма юй нохчийн къоман. Харцо ю, къизалла ю, боьхалла ю, йина тӀехь латтош ю, и нохчалла хӀаллакдеш ду, тӀетаьӀӀина 24 на 7 хӀаллакдеш ду нохчалла. ТӀаккха цхьаъ вист ца хилча, волуш вац оцу нохчийн къоман юкъахь шен вистхила аьтто берг вистхила везаш ву. Ткъа аренца нах бистхуьлуш бу-кх нохчийн къоман цӀарах. Хьо Ӏа тӀе цӀахь валахь вист ца хуьлуш, Ӏа тӀе хьайна кхерам буй, молчи. Дерриг хила массеран марша догӀу. И хӀума аьлларг вац, и шу хӀун дуьйцуш ду, шу хӀун нисдан гӀерташ ду. Вай маьрша нах дац, вай лайш ду цхьанне. Если цхьанно шайн иштта мнение ялахь, ша лай ву аьлла цхьанне, пожалуйста, ваха лай хила. Воцург Ӏад витахь, шайн лай ца хуьлуш, Ӏад лууш ма ву, шайн ваха лууш ма ву, шайн мнение олуш ма ву оцу чохь. Цхьаннена кача гӀуш вац, цхьаннена хьо иштта варий, хьо вуьшта варий бохуш дац вочохь. Вочохь маьрша къамел деш ду, шайн мнение олуш ду наха. Хьо чу а веана, аш шу хӀун юьйцуш ду, шу молуш ду, шу хӀун ю, аш хӀун нисдийр ду боху, и хӀун къамел ду. Сан меттан дукха ма дийци ахь, мила вара Мурад. Хьалам латийша хьала вахьа, сан меттан. Хеттарш лош, хьо хьайга, сан меттан ответчи дели ахь. Хьо лоьхург сан, со майор звание ду хан ю. Ас хьуна оьший, ас сайн паспорт ксерокс дӀайоуьйту хьуна, хьайниг суна хьаяйтахь, ахь боху. Ас боху суна, ца кхета шу, хьуьлла и гайтина волу, и шиъ ву хьуьлла охьахиъна, цхьа хӀума кхолла гӀерташ, цхьа хӀума дийр ду бохуш. Кхиберш бу, хьуьлла аша вуьйцуш волу Закаев ву, шу ду, уьш цхьа барт бац шу, цхьа декъа а даьлла, массо а хьо нохчийн къоман тӀехь цхьа Ӏедал хӀотто гӀерташ ду шу, шадерш а, массо а разный Ӏедал хӀотто гӀерташ ду шу. ХӀокху нохчийн къомо векал вина цхьа да вац шу, боху ас. Вуй шу цхьа да хӀокху нохчийн къомо векал вина? Хьажа, хьоьга лоьхург вац, цо чётко ала ма элла. ХӀинца нохчий вообще среда ю, вай нохчий къоман среда юкъахь. Вообще цхьа а вац нохчий къомо векал вина. Нету такого. ХӀинца в данный момент в природе не существует нохчаш цхьа выбрать дина, шайн къоман цӀарах цхьа хӀума дийца а дуьйцуш, шайн къоман цӀарах цхьа хӀума лела а дуьйцуш. Есть только то, что вот Путана нам поставила, и всё. И вот этих здесь уже кхуза хьаяхкийтина йолу цхьацца консерваш ю, я Европе а иштта. Массо а Ӏуьрг чу Ӏитталуш шайн исламский государство ши, шайн шариат буьйцуш. ИбрахӀим, тӀаккха дика ду хӀинца, допустим, хьажахь, хӀинца аша бохург тӀе а даьлла, чу аша ма бахара, цу Европо шун гӀо а деш, шу хьа а даладой, хьо нохчийн къоман власть тӀехӀоттадо-кх. Башхалла хӀун ю шуна а, кхечарна а юкъахь? Шу а ма дац тӀаккха цхьаммо хаьржина далийна тӀехӀиттийна? А? Собар де, собар де, собар де, цхьа минута, вообще дуьйцу шуна, нийса ца кхета. Вообще ситуация ю, цхьа политическая ситуация вообще ца кхета. Шу хьа а даьхкина. Мурад, ахь дуьйцург суна хезаш дац, ас дӀаяьккхина ас. Шу хьа даьхкина тӀехӀиттина бохург. Не, ахь бу, ИбрахӀим, хӀокху хьажахь соьга цхьа со кхетаме а да, хӀокху хьажахь. Данный момента цхьа лаам боцуш, хӀокху нохчийн къоман тӀедиллина ду хӀара Ӏедал боху ахь, цхьа выбор йоцуш нохчийн къоман тӀехӀиттина дикатура ю боху ахь, данный момент. Цхьаммо векал вина воцуш вукху властехь верг. Ду, ду. Ну, хӀара Ӏедал хийца гӀерташ дуй шу? ХӀинца хӀара Ӏедал хийца а хийцина, цигара шаьш хьадеана. Хийца гӀерташ дац, Ӏедал хийца гӀерташ дац. Просто вайн тӀехь лаьтташ йолу оккупационная система незаконная. И оккупационная система, иза вайн тӀера дӀаяккха гӀерташ ду. И дӀаяккха, и вай къоманиг, и дӀаяккхийта вай къам цу тӀехь болх бан безаш ду, вовшах а кхетта. И оккупационная система незаконна. То есть после развала советского говнистого вот этого имперского государства цигахь мел хьадахьаш долу гӀуллакх просто в наглую тӀе а кхетта, хьа а лаьцна цига вай исламизировать дина, вай шен де букъ, короче, де мери дӀа а дахийтина, вайна тӀехь харцо ю цигахь лелош. Цигахь ю хӀокху аренца ю. Иза цунна и дӀадаккха и дезаш ду, и нийса дац. Иза вайна тӀера дӀадаккха деза, и вайна тӀера дӀадаккха. И шадолу хьал цу тӀехь болх бан беза вай бохуш. Иза и хӀума ду цигахь дерг. А цигара цхьа Ӏедал хьа а веана, хьуна цхьаммо дӀадоккхуш, цхьа иштта. Хьо хӀун ву в этом направлении ког баккха безаш. И собар де, цкъа собар де, объяснить дайта. И ца хилийта, и ца дайта, хӀара дуьне мел ду будулайх шу тӀехь яхкийтина нохчашна. ТӀехьа а яхкийтина, цара будулацизм юьйцу шайн. Цхьа хӀун аьллинарг шарӀ дӀахӀотта дезий, Сомали дӀахӀотта езий, Африка дӀахӀотта езий, Нохчийчохь шарикат дӀахӀоттор дуй, цу чуьра хӀун аьллинарг хьаьжи вирдахь берш дӀабохур буй, цхьа хӀун аьллинарг дийр дуй, иза халифат, короче, хила езаш юй бохуш. Ну, иштта хьийза а деш, хӀинца церан идеологи ца йовзуш хилчам, вай-м хӀокхара ваха а хиъна. Не, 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 тхо просто иштта дуьххьара, иштта экономика юьйцур ю оха, юха потом цхьа иштта цхьацца ког боккхуш, цхьа хӀун аьллина дийр ду аьлла, вайн, вай цхьа кифираш даларе, вай бакъволу а даьлла, Ӏеха дан там бара цара. ХӀара вайн Царна дӀайийца ма хаьа и диалог. ХӀокху чохь ша долу аят, хьадис, исламский заключенеш, кхара мел кегина болу бича ша бага вахьа а биллина, вайна хьагуш ма ду кхара лелош долу гӀуллакх. Цундела хӀара нах буй, хӀара тӀаьхьа бахкийтина болу нохчийн къоман тӀаьхьа, хӀара ваххабистизировать дина кху аренца а шаддаш. Уьш хӀара вай нохчийн гӀуллакх, нохчийн къомо ца дийцийта, дополнительно еш, короче, геноцид ду дальше йогӀучу. Хьанлахь ара а вала, чу а вала. ДӀаваккха, Дела, ИбрахӀим, я окху лоьхугна дайн, за русский мировец ву, 100%. Вайн дац цхьа а бакъо йоцуш, цхьа а хӀума дуьйцуш, цхьа а хӀума, цхьаммо векал дан дезаш ду вай. Вай нохчийн къомо кхоьллина йолу маршо, пачхьалкх а некъа тӀехь ду-кх вай. И некъ. Мурад, эс тӀехь, и вешан бакъо йолуш ма ду вай, и вешан государство а ю вай, вешан Ӏедал ду вай, за 300 тысяч нах а белла вай, и бахьана долуш дац, маршо Ӏожалла бохуш дац, эцу хӀуманна тӀехь лаьтташ а ду вай, вай ма дац цига керла хӀума дахьа гӀерташ, керла хӀума кховдош. ЛоьгӀург дац, дац. Вай цхьа ни с того, ни с чего цхьана пачхьалкхех цхьа дакъа а долуш, къамелаш деш лелаш нах дац. Вай къомо СССР юха ма йоьгӀна, шайн маршо дӀакхайкхина дуьнен чохь долу цу СССР а, массо РСФСР а, массо законца. Шайн маршо дӀакхайкхина, шайн конституци йина, ша еггина, гӀазкхий шайн боьхаллица чу а баьхкина, и шайга вайгара хьаяьккхина, шайн байракх дӀатоьхна, шаьш аьлларг бен цхьа хӀума аша дийр дац хӀокху Нохчийчохь аьлла, иза дӀахӀоттадина, самый конченый хӀуманаш тӀехӀиттина. Кхетий хьо, оцуьнца смириться ца дина болу нохчий бу-кх тахана. Хьо хеш вац. Хьо дӀавайина ву. Короче, а кхидӀа берш, мы не знаем, кто такие. Низам 2002, исламский государство, шариат, мы не знаем, кто эти люди действительно. Ну, тхо тхайн нохчийн къомо дӀакхайкхина йолу маршо некъа тӀехь лаьтташ ду-кх тхо. По шарикату Низам 2002 вообще нету. По шарикату хӀорш уже харцо юьйцуш бу. Просто церан шарикат дуьллу хӀара. Кхара и шарикатский вброс йина, хӀинца а тахана а нах Ӏеха а беш, Джохарс юкъа даьккхира, ваххабит Джохарс юкъа яьккхина, нохчийн къоман ваххабит дезари, хӀун а дина езари бохуш, и гарза а уллуш, оцу меттехь кхара йина йолу подлогаш юй, и подлог гина, и еш йолу вбросаш, цунах кхара в итоге шарикат юкъа а даьккхина, Нохчийчохь расстрелаш еш, гӀажмаш еш, нах идуш, по шарикату идуш бу шуна и нах, заметьте. И цӀог дойу шуна кхара, цхьа хӀун а дина, вадва ца меги, кафир вадва мегаш ву, лай лаца а мегаш ву, полностью для выкупа хьалаца а мегаш ву. Кхара полностью эш буьйцуш бу шуна. По шарикату и шадерг мегаш ду. И шадерг кхара к 99-му году подогнать дина, гӀазкхашна юха бахьана даьккхина, вайна хьан чу хахкабала. Цул тӀаьхьа в 2002 году, до низамаш, ца низамаш, вахьа а ваьхна, Масхадов тӀе Ӏаьржа погон йоьллина, Масхадов, Басаев, и палбина по шарикату. Дальше дӀадоьлхуш ду шуна вай. Юха дальше вай по шарикату дӀадоьлхуш, Докка Умаровс Имарат Кавказ дӀакхайкхуш ю по шарикату. А кхара шайн цӀог дойур ду иштта хьийзуш и. ХӀа, иштта хьалхе дина, цо хӀун а дина, хӀа, хӀа, цо дина иза уже. Иза шу эмир ву, руки подняли и вверх ногами встали. Цул тӀаьхьа шу следующий эмир вуй, эмир Хьамзат Бетукаев Асланбек. Цо байӀат дина, до хьадисашкахь вуьйцуш волу Шамехь вала везаш верг вуй, оцу меттехь ша провозгласить дина дӀахӀоттина волу, цунна байӀат дина. Цига дӀадахара шу шарикат доьдуш. ХӀорш а хӀинца хьа а йогӀий кхуза, назад под корягу отползти деш, юхане хӀара ичкериш, юхане ИГИЛ гӀерташ кхунах дац, цу юкъе дӀатекхош лелаш бу хӀара нах. Оцу нах вообще хӀорш ловзуьйтур волуш сага а вац, ша лар тӀехь верг дац. Просто шай шарикат, но ИГИЛ дуьйна цигара восстанавливать шай исламский государство, халифат. Флаг вам в руки в Сирию. Селхана вай дуьйцуш дара иза, аьлла дара иза. 97-го года эцу нах шайн шарӀ а хӀоттийра цара, судебный процесс йира цара, вай нахана тӀехь издеваться а дира цара, юьхькӀам а ца бира цара. Юха, и вай нах бохка а боьхкина, шолгӀа тӀом ма баьллинехь дац, и шайн мажош вахьа а кхиссина дац, и хиш мел ду. Бевдда хьа а баьхкира уьш, хӀокху Европехь бу уьш тахана. ТӀаккха хӀокху Европехь а шайн и хӀумаш кегош бу уьш, и пешаш хуьйцуш бу уьш, дика хӀума лоьхуш бу уьш, цхьа шайга хаьттича, цаьрга хаьттича. Цхьанне а агӀо юьхькӀам хуьлуш а бац, хӀорш цхьа Ӏовдал представлять беш а бу, вай цӀахь болчаьрга, вай, нохчий, шуьга боху, цӀахь долу, хӀинца данный момент дӀахӀоьттина долу, эца гӀазкхаша дӀахӀоттийна долу Ӏедале шуьга а боху, шу ма-дарра, царна селхана томара а дац, тӀаьхьа а девлла лелаш дац, и шайтӀанаш ду бохуш дац, уьш байа а бойуш дац, уьш хӀаллакбеш дац, селхана ма-дарра шу. Тахана царах тарделла дац, и мажош дӀа а хецна лелаш ма ду шу. ТӀаккха и нах ма бу шуьга тахана дац, оха буьйцуш берш, и нах ма бу вай къам доьхкинарш дац, шуьга бохуш хӀума ма дац, шу гӀазкхашца дуй хаьа, шу гӀазкхашка подчиняться деш дуй а хаьа, ну эцу нахе вай я оьхьаза ма дахийта бохуш дац, тхо ма ду, хӀара тхайн государство дац, и 92-й годехь дуьйна дӀакхоьллина йолу, и вайн нах белла болу, эца государство тӀехь лаьтташ дац, эца динца вай къест ма дайта бохуш дац, хӀокху чохь болу хӀара кӀентий ма бу, эца хӀуманна тӀехь лаьтташ дац, шуна керла хӀума ма дац дохьуш, шайгара хьаэцна хӀума ма дац хӀокху кӀентеш дохьуш дерг дац, шайн нохчийн къомах дог лозуш, бохкуш ма бу уьш. Арахьарнаш Европехула, мел йолу меттехула лелуьйтуш бу аша, шаьш царна тӀехуьттуш ду шу. Шу цӀахь дерш а шуьга а боху, шуна вуй гуш дац. А? Селхана аша бойуш бацара уьш, дера баркъ шайтӀанаш ду бохуш дац, тахана царах тар ма дали шу. А? И царна дуьхьал а девлла лелаш бу шу нохчий чохь берш дац, и царна дуьхьал, ну, церан коьртеш дохуш бац, царна хӀумма а бохуш дац, и факт, хӀокху Европин хьалха, хӀокху дуьненна хьалха дац, хӀара вай вешан государство, вешан нах долуш нах дара вай, декъаделла дацара вай, дехьа-сехьа дацара вай, цхьа нохчий дара вай, эца нохчийла тӀехь адамалла яра иза, эца тӀехь чекхдовлахьара бохуш, ша верг а, хӀокху чохь мел верг а ву-кх шуьга, иштта хӀора дийнахь буса дац, мел верг дуьйцуш ву-кх шуьга, дац. Аша хӀунда деш ду хӀокхарах, хӀокху чохь болу нахах дац, тхох мостагӀий аша муха бийр бу, а? Тхайн нохчий тӀехь лаьтташ ма ду тхо, тхайн нохчалла езаш ма ду тхо, тхо къийсалуш ма дац, тхо дохкалуш ма дац, тхо эца агӀо лелхаш ма дац, хӀокху агӀо лелхаш ма дац. Тхайн йиша-вашица а марзо ма еза тхо. Тхайн къомах дац даккхий деш лелла ма ду тхо. Тхайн вара да царах даккхий деш хьадогӀуш а ма ду тхо. Дин тӀехь тхаьш къестадайтина ма дац тхо. Делах тешаш хилла ма ду тхо. Дан а ма ду тхо тахана а. Тхо санна хилла ма бац Делах тешаш нохчий бохург ду. ТӀаккха шуна хӀунда ца хаьа и хӀума? Аша хӀунда кегадо хӀара? Шаьш хӀунда кегадойту аша эцу хӀуманна тӀехь дац? Муьжгишка а хӀунда кегадойту аша? ДӀо гӀаскхишка а хӀунда кегадойту аша? ХӀара хӀумаш ара а яккха дац, хӀара хӀун ю а ца хууш йолу, вайна юккъе а баьхкина, вайн нохчийн хӀума къасто хӀорш муьлш бу, маца хилла уьш нах? И вай вешан нохчийн хӀума вай ваьш йист а йоккхуш, вешан хӀуманна тӀехь вай ца лаьтташ, цӀеллиг цӀа вайн нах хилла а дац, а тахана а вай вовший дац, къийсамаш беш а дац, Ӏа мила вуй, хӀара мила вуй, оьхьаза девлла, чам боцчу девлла, эцу мостагӀийга хӀумма а ала нах а дац вай. Эцу мостагӀийчуьнга дац, дена а ца туху вай, а вовшийн юкъахь дена а детташ, оьхьаза девлла, чам боцчу девлла, борш доцчу девлла дац, лелаш а ду вай. Шуна хӀунда ца хаьа, нохчий, нохчий, шайн адамаллехь дац, шу гуттар а дац, ваьхьа кегдеш ма ду шу. Гуттар а дац, эцу хӀуманна тӀехь дац, юьхькӀам хуьлуш ма бац шуна шайн нехан хӀуманна тӀехӀитташ. Я дӀо Ӏаьрбой хӀуманна тӀехӀитташ, я гӀазкхийн хӀуманна тӀехӀитташ, шуна мичахь хилла юьхькӀам. Шайн нохчийн хӀуманна тӀехь чекхдовлуш хилчий бен шуна юьхькӀам хила ма бац. Я тезетахь, я дикачахь, вочахь, Мичахь хилла шуна юьхькӀам? Зуда маре йогӀуьйтуш хенахь, кӀантана зуда ялош хенахь, мичахь хилла шуна, дас нехан хӀума тӀе а лаьцна, арадевлла хилча? Цхьана а меттехь ца хилла шуна. Я хир а бац шуна иза, дац. ХӀокху чохь цхьа а вац шуна нохчийн хӀуманна дуьхьал, адамаллина дуьхьал волуш цхьа а вац шуна хӀокху чохь. Хаавелла а вац, суна-м ца хаавелла, 4 шо хан а ю со хӀокху чохь волуш, хӀокху кӀентешца общаться деш волу. Аша хӀунда кийрадо хӀара хӀумаш, дац? Шайх, дац, иштта хьажа езара шуна оцу хӀуманна тӀехь, дац. ХӀара вай первый тӀом баьллачу хенахь шадерш цхьаъ а долуш, дац, мел дерш, Далла реза а долуш, бераш вай лаьттах духкуш, вай кӀентий лаьттах бухкуш, вай наной лаьттах бухкуш, шаверг лаьттах волуш, дац, церан меженаш лехьош, церан цӀиш вовшийн юккъехь, дац, и цӀиш гича, дац, хораме хилар совнах, дац, новкъа а дохуш, и ша долу хӀума ган а гина нах дац вай. Мел долу хӀума ца гина вайна ваьш тӀаьхьа дина долу, дац, и тахана, дац, церан лайш хила лелаш муха хир ду вай? Вай хӀун нохчий хир ду, хӀун нах хир ду вай, дац, церан лайш хила. Шуьга тахана бохург, дац, и тхан нах белла болу, тхан нах эр ду ас и, дац, тхан нохчий. Лайш хила муьлш бу ахь буьйцуш берш, ала, хьенан лайш хила муьлш бу ахь буьйцурш? Эцу гӀазкхийн лай бу-кх иза. Хьо ву-кх ас вуьйцуш верг, дац. Эцу гӀазкхийша тӀе а хӀоьттина, хьо муха лелар ву, дац. Эцу гӀазкхийша покорный хила, хьо муха лелар ву? Хьо хьанна тӀехь лелар ву? ХӀунда лелар ву хьо, дац? Хьоьга хӀун боху хӀокху чохь болчара, дац? Хьайн нохчалла ма леладе боху хьоьга. Хьайн нохчаллин тӀехь чекх ма вала боху хьоьга. Хьайн адамаллин тӀехь ма лела боху. 92-й годехь елла Ӏедал ду вай, конституци ю вай, Ичкерин пачхьалкх ю вай, хӀокху дуьненна а евзаш а ю иза, и бахьана долуш, дац, дуккха къам, 360, 70, 400 тысячи адам хӀаллакьхилла вай. ТӀаккха и хӀаллакьхилла долу адам, дац, дӀакхоьссина, дац, тахана гӀазкхийн бухе даха вай, догӀучарна бухе даха вай, Ӏаьрбош бохург деш ду вай, хӀун юьхькӀам хуьлуш бу вайн? Мичахь хуьлуш бу вайн юьхькӀам? Хьанна тӀехь хуьлуш бу вайн юьхькӀам? Мичахь ду вайн нах? А? Цхьана а меттехь вайн нах хуьлуш дац. Тахана, хьажал, хӀокху чохь дац. Антитеррор и вуй я, ЧДП и юй я бохуш дац. Шу ду луьйш, тхо ду шуна луьйш, дац. Вовшийн юккъехь лелаш, вайна вовшийн юккъехь питанаш тесина дац. Нах доцчий девлла, борш доцчий девлла дац. ХӀокху дуьненна хьалха юьхькӀам боцуш лелаш ду вай. Вешан хӀуманна тӀехь лаьтташ дац вай, вешан хӀуманна тӀехь чекхдовлуш дац вай. ТӀаккха вайх мила вешийр ву? Мила вешийр ву? Ӏаьрбой бешийр бу вайх? Жизни бакъ дацара иза. Шайн луъ дийр ду цара вайна тӀехь. Вай зударшна тӀехь тахана лелош дерг хьовса, вай кертахь лелош долу хӀума хьовса, керла юкъадохуш хӀумаш, Ӏаьрбошна а мегаш хилча, вайна а мегаш ду, гӀазкхишна а мегаш хилча, вайна а мегаш ду, догӀучарна а мегаш хилча, вайна а мегаш ду, хӀара мегаш хилча, догӀаниг мегаш ду, аша олу-кх и вай ламаз деш хиллий дела, вай бусулба хиллий дела, Сибрех арадаьхна. Тахана ламаз деш ду шу. Шорта маьждигаш ду шу. Ша долу хӀума ду. А хийцам буй цигахь? Бац. Цхьа хийцам буй? Бац. Бусулба дин бахьана долуш дац, вай цкъа вайн ущемление хилла яц шуна. Вай нохчий хилар бахьана долуш, вай маьрша хилар бахьана долуш. ХӀара нохчий самый коьртаниг, хӀара нохчий къам бусалба ду. И самый коьрта. Вала, яра, хьалха Мартан тӀера ю яра, яра, хӀума яц яра. А тӀе свобода, миллохчу Мартан тӀера вала, Мартан кӀелара вала. Хьуна просто хьовситинаш кхо хӀу баха. ХӀу баха хууш ду-кх. Масайттаза ладоьгӀна цо. ЛадогӀа, ладогӀайташ хӀума дац, хӀума дац. Хьаввала, вистхила, хӀу аьлла гӀаш. ИбрахӀим, ца йойту кхара диалог, ца йойту, монолог хуьлу цунах. Хьажа, вай нохчи бусалба вуй, ша верг нохчи бусалба вуй. в основном ву. ХӀа, хӀу, милох вирдехь ду вай, милохчу вирдехь ду? Хьо цӀахь хьалха дукха хан йолчу тера ду, цхьаболчара шайн луучу вай вирд лела ду. Цундела, не, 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 хьажал, вайшимма диалог яй вайшимма, ахь хаттар ло, ас ответ ло. Или монолог йо вайшимма. Ну, ахь уже со цӀахь хила дукха хан ю бохуш, харцдерг дуьйцуш ма ву. Аса хьуна объяснить дийр ду. Накъшбанди, Къадари шиъ тариӀат ду, цу тариӀат юкъадогӀуш шорта вирданаш ду. Шайн луучо леладо, шена ца луучо ца леладо. Шена луучо лелалуш ца лу, ата Ахьмад-Хьаьжа некъ шайтӀанаш дайар, иза мича баьхьна? Валлахьи, цунах шайтӀанаш бохуш цхьа цӀераш тохуш, цхьа нах бойуш. Ахьмад-Хьаьжа некъ хӀун некъ бу тӀаккха? Хьанна дуьхьал баьлла бара Ахьмад-Хьаьжа некъ? Ибрахим, Ибрахим, Ахьмад-Хьаьжа некъ буй, хьо и бийцала ахь, хьуьлла иза вуй, Чингиз Ахмадов. Цуьнан цхьа иза ю хьуна, цу чу а валий, цаьрца царна бийцахь Ахьмад-Хьаьжа некъ. Хьо дукха. Ахьмад-Хьаьжа некъ тӀехь вац хьуна, хьо дукха. Ца хаьа церан некъ. Со цунах жоп дала вац хьуна. ХӀа, Ахьмад-Хьаьжа некъ хӀун некъ бу тӀаккха? Объяснить де тхуна, хьо жоп а ма ло. Ибрахим, хӀокху хьажахь, со вац, со Ахьмад-Хьаьжа некъ бийца суна ца хаьа. Ва хьуна, хьо вообще Нохчийчохь вац, вац? Дела ву, Дала мукъ лахь, Нохчийчохь ма ву со. Хьо Нохчийчохь хилла вуй? Бусалба ма ву со. Хьо Нохчийчохь йолу и, как бы, лента событий. Нохчийчохь. ХӀа, и лента событий юй, Нохчийчохь первый русско-чеченский тӀом бола а белла, юха гӀаьскхишна фаза тоьхна, уьш ара а кхийссина, юха потом дӀахӀиттина долу шарикаташ, расстрелаш, гӀажмаш еттар, куьг даххар тӀе, шо тӀе ца кхечира иза, но цу тӀе тӀедоьдуш дара цхьацца ког боккхуш. Цул тӀаьхьа идина болу нах а, Ибрахим, хьо а ма вара, бусалба вара, собар де, собар де, хӀа, цу тӀе дӀа ма гӀо хьо. Хьо вари, вацари, со иштта бусалба вац хьуна, я цкъа хилла а вац, я хила йиш йолуш вац в дальнейшем. Суна хӀун предъяв ю, я собар де, собар. ХӀа, не, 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 предъяв хӀун ю хаьа, ахь цхьа просто вай массо бусалба нах ду ахь аларах, цу тӀехь соцуш ма дац иза. Аз аьшнаш ма де, ас иштта ма ца бо, ас хьо а ма ца во, аз аьшнаш ма ца во ас хьо. Дика ду, ахь массо бусалба нах бу алар, ахь массо бусалба нах бу аларах, цу тӀехь ца соцу иза, цу тӀехь дӀа ца долу иза. Вай а юха тӀаьхьа кхин а дуьйлало хӀокхо мила бусалба нах буьйцу те. ТӀаккха вай кего долийча хӀара гӀуллакх, дӀо идина болу нах хий вай цӀахь, йина йолу расстрелаш, йиттина йолу гӀажмаш, дӀакхайкхина долу шарикаташ, иза бусалба нах буй ахь буьйцуш, и бусалба дин дуй ахь дуьйцуш дерг, мила дерг? Соьга хӀинца ответ дойти, ответ дойти, только по теме ответ ло. По теме, да. И нах идош хан юй, хӀа? Цу хенахь цкъа а ламаз дина нах бацара хьуна, и нах идош берш. Бусалба динца бала боцурш бара хьуна, и нах идош берш. Бусалба жамаӀатехь бу шаьш бохурш бара и нах идош берш. Бусалба динехь стаг вадва йиш яц, уьш бита, церан идборе, ца идборе. И фатваш луш верг вай мила хаа ма хаьий? Церан памперс ма йийца, церан памперс ма йийца, уьш муха лелаш бара, хьайна кего йолчу, хьайнага а гучуер ю, хьайн чунах, сайн чунах хьожуер ю, церан памперс ма йийца. И бусалба дин дуй ахь дуьйцуш дерг боху ас. ХӀан, хӀан, гой, ахь ша дерг иштта хӀара дуй ахь, со тӀевала ву ахь. Цу хенахь дерг бусалба дин ма дацара, я бусалба пачхьалкх ма яцара, я дин бала болчу ма бацара. Вот, цу тӀе тӀе хойш, цу тӀе хойш, хьайниг мила дерг ду? Хьайниг тӀаккха мила дерг ду? Хьайниг мила дерг ду? Цу тӀе тӀе вохуш ма ву вайши, хьайниг мила ду? Бусалба дин ду, Мухьаммад пайхамар волуш, АллахӀ Дела. А церниг мила дерг дара? Цер дерг мила дерг дара? Цер дерг мила дерг дара? Церан дерг мила дерг дара, хӀа? Шайн выгодно дерг, сом дерг дара, церниг, хьайниг цу хенахь. Хьо ма вара церан декъахь цу хенахь. А хӀинца массо а нохчашна дерг мила дерг ду иштта? ХӀинца массеран дӀанисделларг ду дуй, хьайниг ду дуй, хӀинца дӀахӀотта. Ибрахим, ас ответ лой хьайна, Ибрахим. ХӀинца данный моментехь ахь юьйцуш йолу идеологи, хьан идеологи. Хьо Нохчийчохь цхьана кепара чекхъер йолуш яц ахь дуьйцуш долу хӀума. Мел къаркъа муьлш, алкаш ву, со вистхила валита, со вистхила валита. ХӀа, ца волит, ца волит. И бича ца оьшу суна кху чу а бийца. Вайши по теме хьо дуьйцуш валахь, по теме дийца, хьан чекхдолуьйтур дуй, дац. Цигахь гӀаьскхи мел бу, цигахь чекхдойр дац, и ма дуй вай дуьйцург. Цигахь хьо санна берш хир бу, гӀаьскхи мел бу, царна безаш берш. Цундела хьо дуьйцуш Чекх долуьйтур дац, Москвара цхьа статьяна ма кхоьссина, видеош дӀа а йохуш, цара долуьйтур дац чекх. ХӀа, мича вахана иза хӀинца? Ведди иза, хӀокхуза чохь ву, эр лелхаш, чу лелхаш. Хьажал, по теме дуьйцуш ву со. Ахь бахар массо а нохчи бусулба ву. И бусулба динна дуй ахь дуьйцуш дерг, я мила дерг а ду? ИбрахӀим, хьайн товш доцург ахь дийца волавелча, дӀавой ахь, кхетий? Вай дуьйцуш дерг вай шен диалог яйта, хьан, ца олу ас, ИбрахӀим, со вистхилийта, со ответ луш ву. Муьлха дин ду хаьий хьуна ас? ХӀокху уьйтӀахь хьан хӀинца цхьа мелла саг хуьлий, къаркъа а мел, Ӏам чу а ветталуш волу нохчи вуй, ахь бусарба вац аьлча, и хьох лата а гӀерташ волу бусарба дин ду-кх ас нохчаша лелош дерг. Но шу дац иза, кхетий, шуна ца деза и цхьанна кепара. 97-м году. Уьш ма дийца, уьш дуьйцуш вац со, любой вуй, ваций, иза ца дуьйцу вай. Ахь ма багӀий, оккхуза бусулба наха бу, массанхьа бусулба дина ду. Ахь мила дерг дуьйцу баха хьоьга, цундела дӀа хьан уьйцуш ма леладе кху чохь, цхьа а тема дӀа ма идда. Ӏам чу ветталуш бохуш, уьш цхьа дарс а ца деш, мел таг али, просто дӀадерзаде и. И мел Ӏам чу, и мел Ӏам чу бетталуш. И мел, ИбрахӀим, и мел Ӏам чу бетталуш дуьйцуш хаза дацахь, ИбрахӀим, хьо цхьана хӀума тӀе еш еш болу гӀазкхиш кӀела вахана Ӏаш ма, и хьастах буьйсана дийцина, и шорта дика хан ю хьастах. Собар де, Мурад. Просто кхара и нах Ӏехабо кхара, кегий нах Ӏехабо, цхьа бусулба дин олий. Цхьа бусулба дин олий, и бусулба дин ас хьоьга хӀинца дӀа ма дийци, гӀажмаш етташ. Нах и душ. Расстрелаш еш центрехь. Полностью ша ма-дарра дӀахӀоьттина ма дара цигахь шарикат. Иза хьуна ца мега, хьайниг цхьа розовый пушистый ду. ТӀаккха иза хьайниг ма ца хуьлу, ахь дуьйцуш дерг кхин бусулба динна ду. Ответ долийти ахь, со ответ долийти ахь хӀинца? Долийти ахь со ответ? Дера. Расстрел, и цо расстрел ечен, вай халкъо, вай къомо харжа-харжам паччахь волуш Масхадов. Цара решение еш йолу расстрел яцара иза. А? Уьш дуьйцуш вац со хьоьга, Масхадов синаги. Масхадов вообще к суду не имеет никакого отношения. Хьо вообще политик. Хьуна политика ца йовза. Иза русский Ӏедаллигахь хуьлу иза, ша йолу власть Путинигахь. А демократический системехь и то, что у чеченцев ещё оставалось на тот период, там президент никакого отношения к судам не имеет. За суды там отвечают Батукаевы и прочие ваххаби держуш болу нах. Иза ца дуьйцу вайшимма, и политик юьйцуш вац вайшимма. Вайшимма дуьйцург ахь вай массо а бусулба нах ду боху, бусулба дин. Вайшиъ тӀаьхьа а гӀерташ ву, милох дерг ду ахь дуьйцуш дерг тхуна. Массо а иштта ву боху. Мило расстрелаш еш верг или Ахьмад-Хьаьжа некъа верг ву? Массо а бусулба динехь верг. Вистхила, по теме только вистхила, цхьанна политик юкъе дӀа а ца оьхуш. Ибрахим, ты меня пытаешься затащить в какое-то болото. Хьайн луучу агӀор со верзо лаьа хьуна, но ас Ну, ма верзавайта со, ма верзавайта. При чём тут, ма, собар де. Хьажал, со хьоьга цхьа наводящий вопрос луш, цхьанна хьо дӀавига гӀерташ вац со. Ты просто заявляешь, аш хӀун дийр ду? Собар де иштта цхьа минот. Аш хӀун а динарг, хӀун дийр дуй, мила дийр дуй, кхузахь массо а бусулба ву баха ахь. Вайшиъ тӀаьхьа а веза хӀинца ахь, нах Ӏеха хӀунда беш бу, массо а бусулба а волуш, хаза а долуш, иштта вай цхьа чӀогӀа нежно-розовый и пушистый, массо а, короче, цхьа шарикат а долуш, массеран цхьатера дерг долуш, иштта Ӏаш санна цигахь нохчий. Оцунна тӀаьхьа кхиа дезаш ма ду вай, нагахь санна шу шарикаташ разный далахьа, 250 тысяч разный шарикаташ цигахь хӀоранна далахьа, вай бусулба дин тӀехь массо а нисвелла ма ца хуьлу тӀаккха. ИбрахӀим, хӀинца со вистхилийта ахьа? Хьо, ИбрахӀим, валлахӀи, со араваьлча луьйра вогӀуш вара. ХӀокхуза? Кху Нохчийчохь хӀу дин ду бахьа бусарб? Бусарб дин царна юьгуш ялош ю вай. Путин дӀахӀоттинарг ду-кх, аш вега хаттар дина, аш вега дӀабаха, Путин дӀахӀоттинарг ду-кх цигахь. Дац, Ибрахим, дац. Ас хьоьга сайн жоп делла, коммунизм аш вега хаттар. Коммунизм. Со хьоьга хоьттуш вац, со хьуна ответ луш ву, муьлханиг ду бахьа? И бусарб дин царна юьгуш ялош ю вай. Ду-кх, и ба, бусарб дин царна Путин самогуш дерг. Собарне, Путин самогуш дерг цхьа хӀума далой хьоьга цигахь? Цхьа хӀума далой хьоьга, Путин? Ӏедало ца да. Ибрахим, хьо вехачу маттахь Ӏедало ца магош дерг хьоьга далой цхьа хӀума? Далло, далло. Хьо просто ара а ваьлла, ЛГБТ боьха хӀума ю ала ма ца ваьхьа хьо цигахь. Далло, кхузахь даллуш ду и шадерг. Цу аса, вайшин разница хӀу ю хаьий, вайшин разница хӀу ю хаьий, аса цхьа противодействие ю, противозаконное. Со кхузахь по закону судить вийр ву, ас цхьа харц дерг дахь. Или же ас цхьа противо, короче, какого-то движения или противополитически цхьа, короче, цхьа, ну, любой цхьа акция йойла, кхидерг дойла, иза нормально ду кхузахь. Ты можешь критиковать и действовать против действующих каких-то законов без проблем. Но даже если, когда ты нарушаешь законы, то тебя по закону потом привлекают к ответственности, а не по русским обычаям, сажая на бутылки. Вот в чём разница в цивилизованной стране и в русской. Со реза ву ахь бохучунна, законаш дукхахдерш действовать деш дац, но ты опять меня в политику затаскиваешь. Кхетий? Ахь бусарб дин муьлханиг ду боху Нохчийчохь. Со хьуна дуьйцуш ву, ахь Путинс магийнарг боху. Путин валале хьалха мила вара, цу хенахь иза бусарб дин лелийна нохчаша. Совет Ӏедал долчу хенахь иза бусарб дин лелийна. Нах и дош бар. Хьоьга цундела дӀадуьйцуш ма ву со, алло, 29-й, хьо жима бер ма дац, хьо ца хета, зачем ты цхьа тупить хӀу дан деш ду явно? ХӀинца нах и душ бар. ХӀинцалц маж лела мегаш дацара, мекх дӀадахийта дезаш дара, маж дӀайоьшуш яра. Будулакаш бен, ваххабисташ, шайтӀанаш бен лелош яцара маж. Вукхарна магуш яцара, хиджабаш хьа а луьйчу, хиджабаш доьхна долу зударий, уьш а чухула куьйгаш оьгӀича хӀуманаш дара лелош. Проверкаш йо бохуш, массо а метте куьйгаш детташ. То есть, и хӀинцалц дацара иза. Вот гӀаскхий буй цара цигахь хӀинца магуш, хӀинца ца магуш, дӀай-хьатоттуш, цул хьалха вай цигахь Ӏедал ду бохуш шайна хилларг, цул хьалха совет Ӏедал долуш шайна хилларг, вообще разный бусулба динаш ду уьш. ХӀинца тахана дӀахӀоьттинарг и, Ахьмад-Хьаьжас дӀакхайкхош хилларг и, вообще разный бусулба динаш ду. Со цигара хьавогӀуш, со цигахь ваххабит тӀехь со волчу хенахь, тахана цигахь лелош дерг дуй, уже российский система дӀа а хӀоьттина, дӀахӀоттийна долу маьждигаш, цара цигахь тахана дуьйцург и оцу Салахь Межидовари, цигара мел болу молланаш, цара цигахь дуьйцург, суна вообще радикальный ду уьш цу хенахь, со вообще и хӀун ду хууш вац со цигара хьавогӀуш хенахь. ХӀинца вообще чӀогӀа ваххабит чӀагӀйина цигахь. Суфизм ю бохуш, вай дайша лелийна, вай нохчий бусулба дин дуй бохуш, и хӀуманаш дуьйцуш, ваххабит ю цигахь дӀахӀоттаеш полностью, кхетий? Со ваххабит юкъахь волуш, суна ца гина долу хӀуманаш вообще хьерабевлла лелаш бу цигахь хӀинца. Мича вогӀу иза? Цецваьлларг хӀинца, цхьа бу, не, цхьа нах бац, вуй, шен луучо зукар деш, ца луучо ца деш, иштта, шен луучо хӀара лелош, иштта хӀума ду вай, да. Я ма ца кхеру. Время тянет, да, время убивает. Иш масха чу бо, время убивает. ХӀара стукачокаш буй, хӀара балаболаш, чу а ховший, цунна халахетахь, хазахетахь, церан деятельность юьйцу ас. Хара и хӀуманаш дуьйцуш, цхьа кегийчу нахана, цхьа просто, цхьа оцу ваххабит тӀе хӀинца-хӀинца тӀехиъна болу нахана цецбевлла, вай ма хеза ду хӀара бохуш, иштта. Полностью хӀинца а кхета ца кхеташ, цу тӀе хӀу лаьтташ ду. И хӀинца цара иштта эхь бо цара, шуна дина вай массо а бусулба нах дара шуна, иштта бусулба дин ду шуна вай массерий хӀуна динарг иштта. Ва, совет Ӏедал долуш а дара вай, хӀинца а дара вай, цхьа хӀуна дина дара вай, боша эхь бо кхара, дац, дац. Иштта дац иза. Шен этапаш ю цигахь. Вообще, Нохчийчохь При Джохаре цхьа массо шарикат, шарикат, Аллаху акбар бохуш мохь беттачу хенахь, безбородый, усатый, безбородый, вообще побритый, сам президент Дудаев, короче, усики у него тагутские, короче, вообще шляпа тиллина, но хьеший кхайкхича, церца спиртной йохуьйтуш. Яндарбиев вообще цу малар чуьра хьалаволуш вац цу хенахь. Цу хенахь Аллаху акбар, хӀун аьлла, шарикат бохуш цара и дуьйцучу хенахь, царна ца хаьа цигахь, хӀун ю иза, вакхо везий, мила ву иза, короче, молочный брат веш. Царна ца хаьа цигахь шича, короче, вистхила йиш яций, маркхета ца мегий, хӀун аьлла мегий, халача тӀедогӀа дезий по сунне. Полностью хӀуй мекх дӀа а деш, маж вахъеца езий. Царна ца хаьа цигахь лайшах лаьцнарг, нах идбарах лаьцнарг, гӀажмаш еттарах лаьцнарг, дӀо цхьана лакхтера чу кхуьйсуш, коьртош дохуш, шарикатехь долу и хӀуманаш, уьш ца дойзу цу нахана вообще. Царна шарикат гӀазкхи боьхалла юй совет Ӏедало хьаяхьаш йолу, цунна дуьхьал долу цхьа нохчийн хӀума ду. Шарикат церан коьрта чохь иза. Аллахумма салли Ӏала бохуш дац, тахана и Аллахумма салли Ӏала бохуш верг, попробуйте шарикат дӀахӀоьттинчуьнга Афганистанехь или до Шам ю, Сири, цига хьо дӀа а вахана, сразу хьо цига хараки хуйпаки воккхур ву хьо, дац? То есть и дац иза, хӀокху нохчийша дийцинарг, кхана моьттинарг, юха цига реально дерг. А хӀара муьлш бохуш, хӀара пропагандонаш бац, цара вахьа а ховший, и гарза уллу, хӀан-хӀа, нохчий даиман иштта усуьл нах хилла, иштта усуьл нах дезар, усуьл дин дезар, цхьа хӀун а динарг дезар, ша верг бусулба ма ву вай бохуш. И хӀуманаш дуьйцуш, и цундела запутать вай цу ваххабитти ша верг дӀа тӀеверзо кхара. ХӀара юх-юха дуьйцу аса, ша дистхила шу. Просто разъяснить ца дича, ца долу и хӀумаш. Оцу чохь гарза а уллуш, Ӏаш бохуш дац. ХӀинца 15-16 шо хьалха. Чохь разбросом йоккхала, ваххабистера вообще интересный вац. Хьо элементарный Невцал вахча, оцу нуц венчиг хьо вахча, стоьл кӀела ящик къеркъ ца хилча, цара динарг ледара хӀума а хеташ, дарх вай, дацара алара хӀокху чохь цхьаммо. ХӀара хӀинца вахийна, милла волу Ӏам чу а ветталуш волу нохчи. Хьуна мичара гина Ӏам чу а бетталуш, мала мел нохчи? Шу нохчи дуй те шу нах? Шайн ма хуьллу и нохчалла бегӀдан гӀерташ, инзаре къахьоьгуш ду шу, дац? Нохчаш мала мела шун молуш бу шун, мер долуш бу шун, хӀумма шек дӀа а ца хилла шун, дац? Шех лаьцна дуьйцуш хир ду кхара, Мурад, тхош хайчи чу бех баллалц, къаьркъанаш муьйлуш, оцу совет Ӏедал долуш. ХӀинца тахана ваххабит ду кхара, чу вирзина а аьлла, хӀокхунах цхьа саг хуьлуш санна, хьо хӀун йолу саг йоцу хӀума ю, хайчи чу бехлуш лелла йолу хьо, хьалха а хьо лелла йолу. Цхьа а разница яц хьуна, хьо ваххабит тӀе вирзина, миччанхьа вирзина. Со хӀинца тӀаьхьа ца кхойкху, хӀун ду хаьа шуна, юха ло аса и хаттар, хӀинццалц дац, и шайтӀанаш дуй, тӀаккха шайтӀанаш хӀара зукар деш берш, вообще дӀайоллу хӀумаш йолуш, хӀинца цхьана магӀарехь бу хӀорш, дац, шен луъург да деш, иштта цхьана магӀаре дӀахӀиттина бу хӀара нахана. ХӀокху хьадисехь, да? Ага, суна хӀорш каждый ниг дон. И нохчий къам хӀун дина бегӀдийр дара ца хууш дац. И нохчий мала мел Ӏам чу а ветталуш бохуш, цо дуьйцург ца хезна. И нохчалла юрунда дуй, и нохчалла мунафикъалла юй. Шу муьлш ду те, шу нах дан? Шуна мичахь гина нохчий догӀун иштта, аша кӀел а догӀун, аша къурд аьлла болу гӀазкхий ю шуна хеча яша еш, мала молий лелаш. И хӀунда мега шуна догӀун? Шу кӀел мали хьала маршонтера ву яра, майор елира суна. Бе вацара миччара валахь, цо аьлла долу ши дош дацара, шу хьан, шу нохчийн наха векал дина аьлла. Ас цуьнан цхьа хӀума дагадоуьйтур дара. Вай чу гӀазкхий баьхкинчу хенахь, хьан векал веш вара, и нах а, и мохк а ларбан ара волуш верг. Хьан векал вина ара волуш вара иза. Кхетий шу, и нах ларбан, и мохк ларбан. Арам дуьхьара вацара де, и къамел деш верг, шу хьан векал дини, хӀун хьо, Хьагайта тӀаккха, тхо Ӏа тӀера ду хьуна, хьо цӀахь ма ву йо, хьагайта хьайх цӀахь деш дерг, цу гӀазкхашна дуьхьал хьайн беш болу болх гайта. Шу гӀазкхашна кӀел а дахана, шайн сом хьа а оьцуш, шайн даржашка а дахана, шайн са а къоьруш, аша гу лаьтта деш ду нах, ас со ца вуьйцу, нах шайн мохк, шайн мел болу нах битина, ша дег дитина, оцу махкара а бевлла, и къурд ца ала, царна кӀел ца баха, шайн махкара а бевлла, масийтта, 10, 20 шо, 30 шо хан йолуш Ӏаш ма бу аренца нах. Шу санна гу лаьтта дан ца лууш Ӏаш ма бац уьш шайн махкара а бевлла. ХӀинца шуна хьалхара дош ца олуш, Ӏад-Ӏа безаш бу-кх уьш, буй шайн махкара а бевлла, дӀа а бахана лелаш болу. Получается, шуьга хатта дезаш ду-кх, цхьа дош олуш, нохчий шайна тӀехь лаьтташ долу хьолах цхьа дош ала, шуьга дагавала везаш ву-кх вуй, гӀазкхашна кӀел а дахана лелаш долу. Кхин цхьа хӀума ду, Джохарс элира-кх цхьана хенахь, кто не хочет выйти из рабства, двойное рабство заслуживает. Тахана действительно двойное рабство ю, и гӀазкхий бу, и Ӏарблой бу. И шина идеологи бухахь дац, хуьлуш ду-кх вайнара дац, нислуш дерг. Цхьана шайниг чу тоьттуш, вукхо шайниг чу тоьттуш дац. Дац аьлча, и дац бохург харц хир ву. Бусалба буй, бусалба баций, селхана дийцина долу хӀумаш дац уьш, дуьйцуш дацара уьш. БӀозбе хакъ а со чохь, со эцу хенахь хила вацахьара ма, ас сайн хезарг дуьйцур дара. Сайн бӀаьргашна гуш хила долу хӀумаш цхьа а ма ца хаьара-кх. Соьх лично со ислам сан дин ду, ас аьлла дац, дӀа аьлла азербайджанко. Тахана дийна ю-кх и, Канадехь ю, цо аьлла ду-кх и. Сан мецара цкъа религи, и цхьа Дела вара сайн, и всё дуй, нохчийн къам дара-кх диснарг дац. Цаьрца лелош йолу юкъаметтиг яра-кх ду, кхин хӀума а дацара, гӀиллакх-гӀуллакх, яхь-юьхь бохуш, иштта дӀадоьдуш дара. Таханлера хӀумаш суна хаьаш дацара-кх и тайпа, оццул боьха хӀумаш ду юкъахь дуй. Мичара дара, ле тхан дена а ца хиъна, хӀинца суна хиъна ца хаьа-кх дена. Цунна хаьаш дацара-кх и хӀумаш дуй. Суна-м ца еза иштта и хӀума сайн чохь дуй. Суна сайн гергара нах беза, сайн лулахой беза, сайн шичой беза, сайн мехчой. Суна гергара мел хуьлу дика ма дай иштта. Ал Пугачёве эшар санна, чем иметь 100 рублей, лучше иметь 100 друзей бохуш. А суна сайн гергара нах муха безар бац. Оха соьга хиро яккха боху гергара нахах. Селхана ца хаьа, но тахана хиъна. Нохчашна оьшуш хӀумаш дац-кх. Нохчий шайн къоман дуьхьа оьшуш дац царна. Шуьга шайн гергарлонаш дохаде боху, шайн шичой чухьа оьгӀазло яккха боху дона. Кхин дӀа боьха ду-кх и дуй. Шуьга шайн лайш хила боху цара, шаьш боххург деш. Шуна мел чӀогӀа ахь деш далахь а, 50 шарахь деш а, Ӏарбочул хьалаволуш вац хьо, цо аьлларг бен да дац, ахь цуьнан лай вац хьо. Иштта дӀайоьдуш дона, церан пропаганда ма яра дона, церан идеологи тӀе а хаийна. Цхьа религи бохуш и дуй, цхьа религи яц и. Нах Ӏехо ма гӀерта, цхьа религи ца хилла и. Цхьаллиг цхьа воздухахь тӀулг ца хилла, бакъ ца хилла и шайн дерриге. Но хиъча дона адам, хан делахьара иштта ма дац аьлла, юхавала меттиг ца буьтуш санна, дӀалелаш ву. Собарде, юкъа ма гӀерта. Вистхила, вистхила. Юкъа ма гӀерта боху, юкъа ца гӀерта ду. Не, не, важа ву моьттуш вара сан, бехк ма белла. ХӀума дац. Лоьхаг. Хьоьга дош, хьоьга ИбрахӀимига алийта дезаш дера дам ду, Аьшиму. Хаза ала ду. Цхьа хӀума ду, Лоьга, хӀун аьлла цунах. Вай аса цхьа стереотипаш хьалхар ду. Суна хаьа, ахь муха баха хаьа суна ду, ахь хӀун баха хаьа. Со мартан тӀера а вац, тӀаккха вай стереотипаш хьалха хила йолу ду. Хьалхар мартан тӀера вуй, мне это смешно просто сейчас говорить, да. Я знаю, дагахь хӀума доцуш ца олуш далахь а, вай хӀуманаш дарах ду, Терко вуй, Ламров вуй, хьалха мартан тӀера вуй, оппозиция вуй, кхин ерг, кхин дерг дуй, бо, хӀуманаш дара вай ду. Мы должны отойти от этих стереотипов, ду. ХӀун аьлча, оцу мартан тӀера дуккха а яхь йолу кӀентий а бевлла дуьйна, хаза дуьйна, хьекъал долуш нах а бевлла хьалха мартан тӀера. Со цигара а вац, суна гергара нах бац цига дуьйна, амма суна бевзаш а, иштта дӀа а, схьа а, иштта цац наха оцу тӀе дешна нах бара соьца бераш дара дуьйна. ТӀаккха оппозиция а хилла цига дуьйна, кхидерг а хилла, Вуьшта а хилла, жамаӀаташ хилла, ваххабисташ хилла, кхиберш хилла, тайп-тайпана хилла, хӀунда аьлча йоккха контингент ю Мартан-Диб бохург, йоккха шахьар ю, йоккха меттиг ю. ТӀаккха цига все вот эти, вот такой, как котёл, кипящий котёл хилла в своё время, да. И до революции было, и после революции, и во время коммунизма, и после, и при Джохаре, и во все времена. Но это что означает? Это означает, что там очень много противоречивых мнений, очень много умных людей, противоречивых людей. Ас боху, цигахь цхьа генерал вара. Цигахь цхьа генерал вара, шолгӀа тӀом баьллачу хенахь, аварец. И эккхийтара, айза яри цо, эккхийтара иза. Цигахь 10-15 семей койнаш хьадиллина, ахь хойша тезет йина. Йо, хаьа суна, ахь хӀун боху, хаьа суна. Делахь а, цхьа название шу, именаш яц, просто суьйли ала дуьйна. Суьйли дуьйна. Ас хӀума ца боху, хӀума бохуш вац. Ас хӀун боху, суьйли ма аьлла ас. Суьйли ву иза, хьалха Мартан тӀера ву иза. Ну всё, дӀадаьлла, всё, мы решили вопрос. А сайдек дӀааьлла, а хьайдек хьааьлла, я всё, закрываю тему. Всё. Лев Троцкий, им аса а олу, Мартан тӀера вай-м ша болу нах ма ца буьйцу, вай уьш бийцчи Мартан тӀе вай ма ю иза, вай Нохчийчуьра цхьа юрт ю иза. Вай къомах нах бу уьш, церан шайн мнение ю, видение ю, это понятно, но то, что я замечал, именно оцу Мартан тӀера нах, милла и за свободу валахь, и хӀуъа дуьйцуш валахь, и Мартан тӀера валахь, Ичкери, ЖагӀари бохуш долу ши хӀума дуй, и багах ца доккху цу наха. Мурад, иштта-м теркош ца даха дуьйна, галнераш наха а ца даха багара дуьйна, кхечара а ца даха. Это понятно, Лев Троцкий. Им, и тхан юьртахь бу, массо юьртахь бу, оппозиционераш бу, ша берг бу, тхан да а хилла оппозиция, дуьххьара движение йолаеллачу хенахь, со а хилла цхьана хенахь. Это понятно, мнения меняются у людей. Но по сегодняшний день именно Мартан тӀера нах хӀокху сайташ чохь цӀерашца буьйцур бац аш уьш. Маршо йийцахь, хӀокху юкъахь и вала, миччахь вала, ну, ЖагӀари, Ичкери хьагӀ ца лаьа цу нахана. Почему это? Се дӀадистхилча, баркалла, Дела реза хила дона. Со боху, кхетий суна хаьа хьуна. Со, к чему я клоню тоже, ты понимаешь, и я понимаю это. Абсолютно, абсолютно, да. Аса ши дош тӀетухур дара, ас аьллачун. Иштта и гергарлонаш хир дара аьлла боху ас. Ас хьалха дийцара шуьга, цхьа воккха стаг гина, цуьнан иштта цхьа, ну, короче, вовшах иштта вистхилар нисделла тхаьшна. Нохчи ву иза, со, ну, тхойша кхечу махкахь ву. ТӀаккха оцу нохчи стага соьга иштта хотту-кх, хьо иштта мила ву, мичара ву, хӀун ду бохуш хоьттуш ву и. Ца вайсина со. Сан ден цӀе, хьан ден цӀе хӀун ю боху цо. Сан ден цӀе йоккху ас. Дага ца вогӀу цунна иза. А цунна хӀунда дага ца вогӀу? И шиъ Сибрехь вуьгучу хенахь, суна ца хаьа, и шиъ пятый классехь хилла или четвёртыхь хилла, суна дага ца догӀу. Тхан дена ас хаьттина дацара иштта цуьнга, цо дуьйцучу суна. Тхан ден бӀаьргаш хьош ван вацара со, мегаш дацара-кх, иштта дара юкъахь долу лелош долу гӀиллакх. Короче, цуьнан классехь деш хилла и накъост. Цо хотту соьга, хьан ден цӀе, хьан ден-ден цӀе хӀун ю олий? Ас олу цуьнга, сан ден-ден цӀе хӀара ю олий. Хьо муьлхачу тайпана ву олу цо соьга. Ас хӀокху тайпана ву-кх со олу. Всё, аьлла, дӀавахана и. Суна эццахь дӀадаьлла моттара и. Кхетий шу? ХӀара гергарлонаш хир дара тӀехь аьлла дуьйцуш ду ас и. ТӀаккха со иштта вицина санна Ӏад Ӏаш ву, гина, нормально. А хӀокху кхин дальше йогӀучу хилла-кх, хьожуш хилла-кх хӀара со мила ву. ТӀаккха со-м по-любому вовзийла дац. Шена вуьйш волу, шен ученик велла моьттуш хилла цунна. Иштта кхин Сибрех дӀабигчу нах кхин вовшах гина ца хилла-кх уьш дац, иштта цигахь гӀийла гергара нах бойуш ситуацеш ю-кх дона, тӀаккха кего даьккхича. Одним словом, тӀаккха сан ден-да аьлла, юха сан тайпана тӀекхаьчча, оцу накъостана карийна-кх, со-м уже цунна ван вац со гуш, сан нахана тӀе вахана-кх и. Иштта, иштта гинера шена бохуш. Баккхий наха дог кӀад ма лой, бӀаьрг хи а хоьттина бара шена, велла моттара и баха. Шеца деш ма вара, шен, цуьнан кӀант гина мел хазахийти шена бохуш. Самукъадаьлла. Оццул гергарло дара вай, дуй? ХӀинца воккха стаг гуш дуй шуна, Ӏад ца дитани, и дийна висний хи, цуьнан тӀаьхье юй хи, хазахетта дог кӀадделла воьлхуш вара боху сайчара и керта веанчунна, бӀаьрг хи хоьттина. Веанера вайга иштта дӀаса, хьо гина баха шена аьлла. ЧӀогӀа кхаъ баьллера шена боху, и велла ца хилла. ТӀаккха сан хӀо ду, хӀо дин чу веача шена сан тайпа дӀадаккха дезаш ду ас, со манкурт еш ю, цара кхетий, цхьаъ хӀума дагадогӀуш вац со, сан дай дага ца боху суна, сайн культура яц сан дона, сайн геройш бац сан дона, сан традициш мегаш яц, сан дайх дош ала мегаш дац, она а вацана, сан тайпана чу гӀоло, сан деден цӀерхула ван со, хьакар вокху хьуна. До ДНК яьккхина санна, точно дац, нийса по адресу дӀакерта воьду, вода воьду, тӀекхуьу. И суна хаьаш дацара хьалха оцу бусулба дино и хӀумаш леладой. И чохь йоккха боьхалла ю, гергарлонаш дӀадала йоккха боьхалла воккхий хуьлийла а доцуш, важа долу хӀумаш ца дийцчий бай сан. Цундела тӀаккха ас мукъа оьцу ца дой, хӀаъ, суна хӀара деза аьлла. Суна ца деза и хӀума, и дӀататта деза ас, важа дуккха хӀумаш дӀатетта ма деза ас церан. Церан гӀиллакхаш суна ца деза дона. Аьттехьа ца догӀу вай гӀиллакхаш царна. Вайн юкъахь дуьйцуш товш доцуш долу хӀумаш вай дуьйцур дацара. Ну, цара и дукха дуьйцу дер дац, и чу охьаховший, и дан дезий, и шича йолчу и дан дезий, тӀаккха ца дийца ца долуш нисло-кх вай. ЦӀеллиг цӀа дийца доцу хӀумаш ма ду уьш. Тахана висина волу баккхий нах уьш хаьттича цара эр ма ду, шена, хьуна юьхь-дуьхьал туьйнаш ца тухуш, со хьо витахь шена цӀа хезна дац ахь дуьйцу аьлла. Хьо лартӀахь вуй аьлла. Дагаран дац хьуна эр ду-кх цо мел кӀеда хаза аьлча. Ле ничча бечо дуьйцур дац ахь дуьйцург, ахь хӀун дуьйцу аьлла. Ахьа аш тӀе ду аьлча, цуьнан теша хала хир ду-кх и цхьа цӀено нах ма тешшера. ХӀунда хиъна боху аша тахана? Ва шаьш ма бара аша деша, Къуръан деша, вай цхьа меже лазъяьлча, дегги цхьаъ ду вай, вай умма бусулба мича ю, вай церан рабыш ю-кх. Ма дарра аьлча, дан ма дуй, хала ма хета, суна, со ю-кх иштта дӀалелаш вала. Тахана, хӀинца дуьйцуш ду-кх вай догӀун, селхана суна чӀогӀа лаьара, чохь бисина болу бераш шуьна лаьара, хаьа суна, ара а баьхна, хотя бы третья страна дӀабахийта. И нах дац, къа дац церан чохь, по жизни бераш цхьаьна хьийза деш хьадалош, кхин дан хӀума дац церан. ЦӀа болчарна цӀахь тӀелацалахь, ну, кхин адамаш санна, эцчуьра ара а баьхна, цхьа третья страна дӀабахийта мегар ма дарий уьш. Эцчохь санна къизалла царна арахь лелор ма яцара цхьаммо. Дуккха ма ду вайн тӀехь лелош дерг. А и зегӀан Ӏарбо зудчо догӀун, хьан бахка бен нохчийн зударий бохуш, и хӀумаш дуьйцуш долуш, и гуш дац уьш, моццул боьха гӀиллакх доцуш хӀумаш уьш. Нохчийн зудчо эр дацара, цӀеллиг цӀа и тайпа хӀума. Делан дуьхьа эр дацара. Теша ма теша со эр доцура. Никогда. Цундела и боьхалла тӀелаца ма багӀо шен цӀеном дӀа а даккхий. Со манкурте ма гӀерташ догӀун. Кхетий шу, со хӀо малх бохьа лаъ, маьрша кхоьллина адам ма ду. Нохчашна царна ца догӀуш дерг, ца догӀуш ду ала йиш йолуш хӀунда вац? Дац и, вай хӀума дац и. Цхьаллиг цхьа религи яц и, идеологи ю. Пича ца бучу деша а деший, бакъдерг алахь, бац воздуха тӀулг алахь, бу бохуш ма лелахь ле, хууш а нахе ца олуш а ма лелахь догӀун. Всё равно лийр ма ду вай, дала а делла дӀадойр ма ду вай. Вайн суна-м цхьаъ и ала йиш яц. Хьо мила ву ас и ала йиш йоцуш лела? Хьо уполномоченный хьан дина? Цхьаммо а ца дина-кх, эца мохко, эца латто, оцу къамо уполномоченный дина-кх догӀун. Ша ларда, шен накъосталла да, муьлххачу агӀора, и гергарлонаш дуй вай ас ма аллара, сан тайпанчухула карийна ву хьуна со. Иштта эцо полномочи дина-кх вай. Со дуьххьара бусулба ву, тӀаккха со нохчи ву вац. Со дуьххьара нохчи ву, юха нохчи ву. Ас нохчашна боьханиг тӀедуьллур дац. Царна тӀедогӀуш далахь, сайн балош долу дешца далахь а, ле куьйгаца далахь, со и саца ву гӀертар ву царна, да, царна тӀе ца кхачийта. И нагахь санна машен чохь лазийна иштта валахь, суна коьрта чохь хир дац, кхин оьккхуре, схьаоьккхуре, эца минуташкахь хуьлуш ду, тӀеведа и хьаваккха гӀертар ву-кх со, сай стаг вуй, ларво. Со Жириновский идеологи тӀе ма хӀоттавойша догӀун, нам нужна Чечня без чеченцев бохуш. Суна чеченаш беза, суна чеченаш беза, суна сайн нохчий беза, суна ца беза кхинаш. Эца кӀант Мурад ахьа ма аллара нийсъелла, нам нужны наши аьлла. Вайнаш беза суна, суна ца беза кхин, гӀазкхий ца беза, Ӏарблой ца беза. Царна шаьш деза, царна шайн лайш беза, царна вайгара хӀума деза, каждому по-своему шайн хӀун деза. Иштта вайгара хӀума оьшуш бу уьш, вай оьшуш бац уьш. Балахьара тара тоххара арабаьххар бара чохь беш, Даже иза нахе дара цхьа халифат яц. А халифат на самом деле хӀун ю хаьий шуна? Халиф вуй, цуьнан греми эстера хьадохуш ду, и халифат боху хӀума дац, иштта дӀадоладелла дош ду церан. Оцу чохь церан кӀентий хуьлуш бу шуна. У кого сколько, у кого 200, у кого 250, ца хаьа суна. И зударий хуьлуш бу шуна. Даже кино чохь дон, турецкий чохь гина-кх шуна церан халифат муха хуьлу, моццул дукха зударий хуьлу оцу чохь. И халифат. Вот оттуда это и пошло халифат. А вайн цхьа шарӀ аьлча, муха моттара цхьа чӀогӀа дика цӀена хӀума ду и. А на самом деле мел боьха хилла Ӏадийна яра со, и дуьххьара, и гадоладелча, и хӀумаш хуьлуш. Цхьа цӀена хӀума ца хилла яра-кх. А суна мел хаза дина яра хаьий шуна, и дош дац, цхьа чӀогӀа цӀена дика хӀума ду, хьан лулахо меца валахь, ахь еш йолу яам тӀе шорта хи тухий, и дӀало, хӀунда дӀало, цигахь хьан массо а ма охьа а юьллий, ламаз дан оьху, Делан дуьхьа ма пича хилла яра хаьий шуна, аша кӀентий. Со ламазна чу воьдучу хенахь, до кхойкхуш молла ву, молла, амат да, цхьа минуташ бан яц, хӀара метта аша торговля еш Ӏаш ву, и Къуръанаш дохуш. Иштта гагина дац, я всё это увидел и понял, аллила, я ма йоккха дона, брод, хӀара хӀун тӀадам вана аьлла, да, цхьа поппар, цхьа хатта, суна цхьа цӀена хӀума дийцинера хӀара аьлла, дуй. Иштта хьан гуш даьлла хӀума ду кхара дона. А тахана эхь ца хеташ, чу бохуш болу нахах со ца кхета. Да-да, баркалла хьуна, Дела реза хуьлийла. ХӀинца таханлерчу дийнахь ахь дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь, хьайн нохчийн хӀума деза а дезаш, эцу нохчийн хӀуманна тӀехь, хьайна гина долу хӀуманна тӀехь, бусулба агӀо гина хьуна, вукху агӀо гина хьуна, керста нах гина хьуна, копар керста гина хьуна, всё равно хьайн нохчийн хӀуманна тӀевеана хьо, хьайн нохчийн хӀуманах воккхавеш ву хьо. Вуй? Ву. ТӀаккха иштта хӀокху чохь берш а, ша берш а шайн нохчийн хӀума, цунах даккхий а деш лелаш ду-кх, цхьамма хӀара аьллерий, важа аьллерий, шу нохчий бохуш, хӀокху чу а оьхуш, эцу наха къамел деш хилча, вайна товш а дац, и хаза а дац иза, шу нохчий бохуш долу хӀума дуй иза. Ша нохчи волчо шен нохчийн хӀума лара а дийр ду, цунах воккха а вийр ву, хӀунда аьлча иза хаза а ду, и дика а ду, и бух болуш а ду иза. Шен тӀалам болуш а ду и хӀума. ТӀаккха и тахана хӀокхара иштта цхьа, вай берашна дуьйцу, кегийчу нахана дуьйцу хӀокхара дац. Шу иштта хилча дац, хӀинца дӀо хьуьжарера дуьйна дӀа дуьйцуш ду-кх иза. Аша хӀара дахь, жижигӀате гӀур ду шу. Аша хӀара дахь, жижигӀате гӀур ду шу бохуш, и бераш кхерош, уьш 17-18 шаре бовлу, мел долу хӀокху дуьненан хӀумах кхера а кхоьруш, хьалакхуьу уьш. Вай, нохчий, маца кхеррера, Дала кхоьллина ю аьлча, и жижигӀат дац, и жижигӀатах кхоьруш лелла ду вай, цӀеллиг цӀа ма ца кхерра вай. Дала кхоьллина яц и бохуш, и жижигӀат делахь а, но бакъ ду, адамалла ца лелаяхь, тӀаккха товш доцуш, эхь долуш, бехке долуш лелла нах дац вай. Адамалла лело ма еза вай, хьаьнца а бохуш дац. Ну, жижигӀатий, хӀарий, хӀара дан дезий, важа дан дезий, адамаллехь догӀуш доцург хӀума товш доцуш а, вешан гӀиллакхашца а гойтуш, хазалла а гойтуш, Сибрех арадевлчий, цӀа даьхкичий, Сибрех дахалий, цул хьалха а, цул хьалха а дац хӀокху дуьненна вешан адамалла гайта а гойтуш хьадаьхкина нах ду вай. Тахана цхьанне керта гӀиртина дац вай, цхьаьнгге хӀума бохуш дац вай, вешан Дела тӀелаца бохуш а дац вай, хӀаьта хӀокхара массара а молланаш а цхьаьна дац, и вай Дела а ву вуьйцуш, Далла бах бохуш дац, Далла хӀумма а ца аьлла, Далла хӀумма а ца бах. Вайна ца ваийтина, пайхамар ца ваийтина, хӀунда ца ваийтина? Вай лела хууш нах долун дела, вай оьзда долун дела. И оьзда боцчарна бахкийтина бу уьш. И пайхамарна бахкийтинехь царна. Царна бахкийтина бу уьш, вайна ца бахкийтина. ТӀаккха и Дела а ма вийцахьара. Эцу Далла хьалха муха лела а хууш дац, лелла бу и нохчий. Шайн вара дегара дуьйна дӀа дац, хӀокху дуьненна хьалха юьхькӀам а болуш чекхбевлла а бу уьш. Цхьа а къестамаш хилла а бац вайна юккъехь. Вай тахана дахка а даьхкина, и дӀо суфий валахь, дӀо жирх тухуш верг валахь, кӀайкхонаш долуш валахь, хӀара деш верг валахь а, хӀунех динарг валахь а, вайна баш вац. Шен нохчийн хӀуманна тӀевеаш дац, и нохчалла цхьаъ бай дац и нохчалла. А хӀокхеран бусулба динехь 73 течение ю, ну и нохчалла цхьаъ ду. Эцу нохчалла тӀехь вай арадевлча тахана барт ма хуьлу вай. Вешан нохчаллий тӀехь йиший, ваший царний ларам ма хуьлу вай. Гергарло ма хуьлу вай, товш ма хуьлу вай. Деш долу загӀалонаш, лелош долу гергарлонаш, ша дерг товш ма хуьлу вай, гӀазкхий валахь, муьжгий валахь, хьаьнца а дац, вешан нохчаллий тӀехь и лелош хилча, хӀунда аьлча адамалла ма ю иза. Эцу адамаллах дӀа а даьхна вай, тахана декъа а даьккхина, къаьста а дина а дац, йиша-вашица а дац вай, шиша-маьхчица а дац вай, я накъостий бац вай. Вайх тешаш стаг вац хӀокху дуьнен чохь. Вай хӀумма а йоцург йина дӀакхиссина долу дац, тӀаккха и бусалба дин аьлла дац, арадевлча дац, хӀунда нах хили вайх. 30 шо хан ю, аша и бусалба дин дуьйцуш массара а, тӀаккха цо бина юьхькӀам гайтийша, эца нохчалло ма гайти шуна, хӀокху дуьненна а ма гайти, эца нохчалло дац, шаьш нохчий ду, шаьш адамаш ду аьлла дац, Делах тешаш ду шаьш аьлла дац, эца нохчаллий тӀехь чекх ма девлли вай мел йолу хӀуманна тӀехь а, хаза а долуш, дика а долуш, борша а долуш, юьхькӀам а хуьлуш, вай вара да муьлхха чӀагӀо дац, вешан тӀе бохам беш дац, доха ца духуш дац, цхьанне тӀе а ца тоьттуш, я Мухьаммадин тӀехьа а ца лаьтташ, я АллахӀин тӀехьа а ца лаьтташ, вешан Дела вуй хууш, цо вайна даийтинарг дац, вайна догӀур ма дацара и, вайга дӀадахьалур дацара бохуш дац, иза Дала вайна даийтина хилча дац, тӀаккха хаьа цунна, вайга дӀадахьалур дуй хууш. И хӀумаш лела а деш, лелла нах ду вай, тахана дац и къестамаш а беш, хӀокху чу лелхаш, хьажал хьо бусалба бохуш дац, тӀаккха шу далахь хьагайтийша эца бусалба динийн хазалла. Цо дина юьхькӀам гайтийша, тахана хӀара дийца йиш ю хӀара, дуьйцур ду хӀара Дала мукъалахь, селхана яцара, 97-й годехь аша тхан зударий хьа а лоьцуш дац, шариӀат хӀоттийна дац, гӀажмаш а етташ, жамаӀаташ йина дац, цхьа нах хилла дац, цхьа масийтта аят Ӏамийна шу арайевллачу хенахь дац, шу вараш шаьш ма-дарра долу дац, тхо шоьх тӀехкхуьуш дацара. Эцу хенахь совцо дезаш дара шу. Тхо шу совцо дац, тхо эцу хенахь дийнал дацара, тхо тишделла дара. Тхайн кор некъ дӀахӀотто гӀерташ дара тхо. Тхайн кертахь порядок ян гӀерташ дара тхо. Тхайн шиша маьхча хьалохуш дара тхо. Тхайн вежарий хьалоьхуш дара тхо. ХӀара дуьне мел ду? Тхайн кешнашка дӀабохку тхайн нах. Аша тхо доьхкира аша. Шайн бусалба дин бохуш, шайн шариӀат бохуш дац, доьхкира аша тхо. Кхахьпанаш еш ма-дарра долу. ТӀаккха юха и политический бу бохуш болу Европе ара а евлла, лелаш елла хӀара Закаев гӀера, хӀара Идигов гӀера, хӀара хӀумаш а дац, тхан къам, тхо, угӀу, маршо я Ӏожалла бохуш дац, тхайн нах белча дац, и бӀаьрг негӀар а ца тухуш дац, тхайн нах леха а лоьхуш, тхайн тӀедеана долу вониг и шадерг чекх а доккхуш, цхьаннахьа меттехь сагӀанаш а ца доьхуш, борш доцча а ца девлла, чам боцча а ца девлла, дин ца дуьйцуш, кхидерг ца дуьйцуш, тхайн адамаллица цхьаьна дац, хӀара дуьне мел ду, дӀахаийтира оха, тхаьш нах дуй, тхайгахь адамалла юй. Аша тахана 30 шо даьлча дац, шайн бусалба дин дац аша гойтуш, шайн нохчалла дац аша гойтуш, цхьанне эго юьхькӀам бац шуна хуьлуш, я нах ду аьлла нах а дац шу, я борша а дац шу, я эцӀа а дац шу, вукъа а дац шу. Хьадуьйла оха нохчаллий тӀе. Нохчаллий вай тӀедехкаш дац, вайна вовшийн юккъехь юьхькӀам карабо шуна, вайна вовшийн гергарлонаш карадо шуна. Шича маьхча вевза шуна, вовшийн тӀекхочу шуна вай. Хаза ду шуна вай и нохчалла бохуш долу хӀума. Дала кхоьллина бакъ долу банна дег ма дуй. Адамалла ю шуна иза. ДагӀара шу эс тӀе. Вай вешан нохчаллий тӀехь чекхдовлахь, вай оха дуьненна хьалха юьхькӀам болуш хир ду шуна. Ма кийраде хӀара хӀумаш. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ва гӀаргӀо, Дела реза хила, нийса боху, но и цхьа дош нийса дац, ваийтина цхьаммо ваийтуш вац, да-нана хьаваьлла и ву, вай ду, дахкийтинехь вай дахкийтина ду иштта. Цул хьалха кхин дуккха хӀумаш хилла цигахь, салтир хилла, товра хилла, инжил хилла, иштта шайн переписать деш хьабохуш бу уьш. Оцу хьаболу наха цхьа пича тӀехь, хӀинца тахана а ду кхидолу, шайн цхьа хӀумаш леладо-кх дона. Иштта лелийна хӀумаш ду цигахь. Цхьа специально цхьа хӀума дац, стигалара охьакхоьссина, охьавайтина цхьа а да вац. Дерриг ден-ненан хьадолуш, иштта хьадолуш, истори йолуш ду вай, дуй. Иштта ситуация ю. Просто цхьаболчара пича бу тӀехь ца хеташ. Тахана молланаш гуш бу-кх шуна, царна эцу тӀехь дӀа а лечкъина пича боцуш, харц дерг дуьйцуш. Ай, цхьа цӀе теллина йолу цунна Абдуллах аьлла, хӀинца дӀадерзо гӀерташ цара хӀун дуьйцуш ду хаьий хьуна? Цул хьалха кхин религия яра цара, кел дукъ долуш уьш догӀанаш онлайн тӀехь. Цул хьалха кхин религия яра церан, цундела яра цуьнан иштта цӀе бохуш, юха нах тилар чу ара ца бовлийта, дӀабоьдуш бу уьш. Ненан цӀе Амин яра бохуш, дац, иштта шайн хӀуманаш шайгара тӀе а детташ дуй. Просто адам ледеш дуй уьш. Адам ледар дуй. Цхьаммо ваийтина вац хьуна цхьа а. Ваийтина валахьара массарна а хууш дара ваийтиний. Делера долу хӀума дуй, хӀара хьуна гондахь мел гуш долу хӀума дуй, включая малхбутт. Иштта стигала хьуна гуш хир дара и ша дерриге. Цундела и Делера дац, и ша ерриге цара юьттуш пичаш ю. Вайца вообще догӀуш дац, и церан пичаш царна Ӏадбита безаш бу. Доуьйтучу нах царна даийтина ду, цара яздочу нах цара яздина ду. Вай и дешнаш юкъадоху, даийтина ду, ваийтина ву бохуш. Цхьа а вац. Вай дукха дахкийтина. Иштта хуьлу иза тӀаккха. Кхетий цуьнан сравнить дича. Просто цара и шайна юкъахь долу хӀума, шайн ницкъ кхаьчча ара кхоьссина и жин, кхин шен пхьа хьалаьцна дӀагӀерташ бу, кхин хӀума дац. Дала мукъ лахь вайна хьекъале бохур бу, Дала маршалла дойла массарна вайна. Дала аьтто бойла вай массеран, велишна со. Юха хаттар кхоллало сан, оцу хӀуманна тӀехь. Делахь хӀокху дуьненна хьалха вай муха берш нохчий ду боху вай. Берш нохчий хӀуманах даккхий деш ду вай. Даккхий ду вай. ЦӀахь берш, дехьа берш, сехьа берш. ХӀокху дуьненна хьалха муьлхачу агӀо гайта дезаш ду вай, муьлхачу агӀо хаийташ ду вай, берш нохчий ду аьлла. Селхана ма вешан лелош долу хӀуманна тӀехь, вешан хазаллица, вешан адамаллица хаийтар, вай дайша хаийтар, церан дайша хаийтар, вешан нохчий дуй, маршо езаш дуй, эцу маршонна тӀехь лаьттар долуш дуй, саннаш дӀалур долуш дуй, селхана хаийтина вай хӀокху дуьненна. А тахана хьан муха хоуьйтур ду вай и вешан нохчий дуй? ХӀа? Муьлхачу агӀо хоуьйтур ду вай иза, вешан нохчий ду аьлла? ХӀокху дуьненна хаттар кхоллало сан. Цхьана а меттехь ларам буй вай, вешан нохчий ду аьлча? ТӀаккха хьо нохчий ву аьлла, хьан доказать дан хӀума дуй хьан хӀокху дуьнен чохь? Дуй хьан цхьанне дена хьалха, со нохчий ву аьлла дац, со нохчий ма ву, со маршо езаш ма ву, иза маршо тӀера вер волуш ма вац со аьлла. Доказать дан хӀума дуй хьан? Тахана хьо лай ву. Хьо Ӏаьрбой лай ву, хьо гӀазкхи лай ву, хьо нохчий ву аьлча дац, чекхдолуш дац иза. Хьан нохчий бух хила беза иза хӀуманна тӀехь. Каро беза иза. Цундела олу ас, сих-сиха а олу ас, дац. Вай вешан государство тӀехь изий бай хилла яц вай. Хир ду аьлча бакъ а дац кхидӀа гуш долу хӀуманна тӀехь. Эцу тӀехь вай чекхдовлуш далахьара, массо а нохчий бохуш берш бац шаьш. Эцу тӀехь чекхдовлуш далахьара, хӀокху дуьнено вай куьйгаш тӀехь лелор дара шуна. Шайн накъостий бийр бара шуна хӀокху дуьнено. А вай дац эцу тӀехь чекхдовлуш. Вешан дайина долу адама дицди вай. Шадерг дицди вай, веш тӀехь издеваться ца дара дицди вай. Вешан мостагӀана тахана тӀе а хӀиттина дац. Украине доьлху вай, Сире доьлху вай, церан элчий дӀа а доьлхуш Ӏаш ду вай. Вай хӀокху дуьнено признать дийр долуш дац. Вай нах ца хета царна. Вай нохчий ду бохуш дац, къамел дан дезаш дац. ХӀокху чу бохучеран тхан бусалба дуй, тхан нохчий дуй, аша цӀа даьхкича дуй, тхо цӀа даьхкича, ца даьхкича дац, аша нитиг дийр дац. Шу лайш ду, аса гӀазкхаша лайш йина шух дац, шоьтан маьждигаш дина шуна дац, и бусалба дин бохуш дац, шу нохчаллера дӀадаьхна шу дац, шу хӀумма а яц шу, нах яц шу. И бу бохуш болу нохчий дац тахана, шуна Ӏатта а Ӏаттина Ӏаш бу шуна, хӀунда аьлча дац, эцу нохчашна адамалла чӀогӀа йовза шуна. И нохчий эцу цӀахь шуьга а хьоьжуш дац, шуна Ӏатта а Ӏаьтташ дац, аша лелош йолу харцонаш, аша бусалба дин дуьйцуш дац, аша хьарам ахчанаш дохуш, аша хьарам хӀуманаш лелош, аша хьарам дакъаза дохуш, шайн бераш а, шайн бераш Украине кхоьхьуьйтуш, дӀо Сири дӀакхоьхьуьйтуш, шуна иштта и нохчий бац, Ӏаш бу шуна, хӀунда аьлча шу оьзда доцу нах дуй хаьа царна. Шу гӀиллакхах дугӀур дуй хаьа, шу чам боцчу девр дуй хаьа, аша керта оьздангалла юьхьар йоций хаьа, шу оьзда доцчу девр, борш доцчу девр дац, чам боцчу девр лелар дуй хаьа нохчашна. Цундела Ӏад Ӏаш бу уьш, собаре бу уьш, Дела реза хилийла царна. Дала мукъалахь, церан хӀума цӀа доьрзур ма ду, эс нохчийн хӀума цӀа доьрзур ма ду, шайн керта догӀур ма ду царна. Церан собаре хьаьжжина дац. Ну шу шаьш бусулба ду бохуш, шаьш нохчий ду бохуш дац, лелаш йолу шу хӀума шуьй, шуьца цхьа агӀо хир ю шуна, йистер ю шуна. Дала тӀаьхье беркате йойла. Маршалла. Со хезий шуна, вистхила мегар дуй? Хезий со шуна? Вистхила, хезаш ву. ХӀан, цхьа сбой яра, хӀан. Марша догӀуш уьш делахь, цо иштта хьахийна насчёт бераш дӀадуьгу Украине до, Сирии хьахийна долуш. Вот совсем недавно событие ю тхуна хилла. Дергар кӀант ву, возраст хӀума наводящий момент шун сер дац, к сожалению, не получается. ТӀаккха иштта дӀа а вигна, цхьаъ бен вац, да дӀаваьлла, деваши кӀанта а вац. Уьш по мужской линии уллера гергара нахана юкъахь цхьаъ бен вац, масийтта йижарий бу, шичхой бу, уьш царна тӀе хьажа бу. И, короче, с собой прав не было на автомобиль. Цунах бахьана дела, сначала цхьана юрт дӀавиганий, цу юртара дӀавиган, Серноводский, всё, идёшь гордо воевать, аьлла, описать вина. Миска нах ду тхо, гергара нах а бу миска. 1,5 миллиона даьккхи цара, дац, дац вон. Бахьана хӀун ду алийша, хӀун яра цуьнгахь цхьа лелийна цо. Цхьа мала-мел хьераваьлла, цхьа гуттар цхьа боьха жӀов лелийна цо. За пределы морали, наша традиция, ваьлла, цхьа хӀума дац. Вот это единственное. Иштта ахча делла араваьккхина, короче. Даже цуьнгара цхьаъ даьлла, не всегда причина есть, дӀа а виган цигахь, усыпить его идут цигахь. Толку от него, наверное, там мало будет. Цхьа хабаш, короче говоря, цхьа удовольствия не получает он от резни и стрельбы. Толку от него мало сейчас. Кухня, да, сапог. Да и там, по-моему, не особо он бы отметился. Цхьа иштта хӀума ду-кх хӀинца, иштта Ӏаш ду-кх вай. Зуда яьллина вуй, Паттибек? Вац, вац, зуда яьллина вац. Зуда яьллина вац, бераш дац. Зуда яьллина валара, ещё сложнее было. Тут больной всегда, он. Вот хӀинца цхьа муха эр ду, я почему об этом говорю? А поделиться захотел. Я, это со сай волча больше в разных местах. Ну, нах бу-кх суна. Царна дӀа тӀе ван вистхили, цара боху, мы, говорит, помогли бы тебе, говорит, запрос сделали бы, начали ковырять, но что он точно сделал, мы не знаем. Ещё один момент. Если мы запрос сделаем, ты не боишься, что на него пришьют дело? Сейчас на него нет никаких дел. Сейчас запрос я, короче, автоматом, ну, короче, пришить я. И вот я вот даже кехат язда, я не знаю, было ли бы это разумно. Патентика, патентика, машо, ахь хӀинца аьллачу хӀуманна чӀогӀа дехар, чӀогӀа дехар ду-кх кху чохь болчарна, хезачарна, кхечаьрга дӀаала иштта. Шай йолу и случай шуй, оцу цӀахь цхьа дӀабигний, по беспределу дӀабуьгуш, мобилизировать беш. Ну и в целом, короче, цигахь цара нохчашка латтош дерг. И информация хьагулъяйтийша вайга, и йолу информация, чтобы мы потом делали пресс-релиз и полностью просвещали всю ответственность, всю вот эту вот происходящую ситуацию, чтобы мы просвещали и всем как бы могли это преподнести. Цу цӀахь вай хӀинца латтош долу хьал дац. Иза чӀогӀа важно ду. ХӀинца цу цӀера, например, цара иштта по беспределу тӀевогӀуьйтуш верг, кхуза хьавогӀуш верг, хӀара ваххабит дуй кхузахь йолу? Оцу ваххабит до вай гӀуллакх догӀина шуна полностью, гӀаьскхиш вайна тӀаьхьа яйтина ваххабит дац. Ша долу гӀуллакх гала а даьккхина, действительно, цу цӀахь ещё больше проблема йолаелла, хӀинца оцу Украина джихад ма ду путинский, за путинский туалет. И нахана бала хир болуш бу цунах кхидӀа. Иза дӀадовзийта деза иза дуьненна. Цундела хьан деш юкъа далахь, хӀара просто информация юй максимально, цхьа по случаям, только цхьа конкретно иштта-иштта хӀокхузахь цхьа случай хилла, хӀокхузахь кхиъ хилла аьлла, и информация вай гула а йойтуш, иза распространять ян езаш ю. Баркалла, Дела реза хуьлда. Ну, да, в принципе, я считаю, правильный подход, считаю, всё надо фиксировать, записывать, как это делала Европа, посему у них показатели хорошие. Так, если мы будем вести, если люди будут вести, архивировать какие-то события, действия, которые произошли, конечно, это будет полезно для нас. С именами, фамилиями, участниками, датировка. Желательно с именами, с фамилиями. Юха потом, например, задавить веш вагуй, чтобы он, когда приезжает потом в какую-то страну для того, ну, для убежища, да, чтобы его на путинский, унитазский джихад, короче, не отправили. Иза цун шена дика ду, например, раз аьлла отметить вича, мила ву, хӀун ду, мила ду. Потом в дальнейшем сихонца цун, там, например, статусе гӀуллакх хуьлу иза, кхин хуьлу иза делахь, и хӀума иштта нахала даьккхича цигахь дага, и нахала дохкуш ца хилча, цигахь по кайфу ду бах, хӀинца кхузахь дуккха йоцуш цхьа къамел хилла сан, с 2011 года, оказывается, вай цӀахь шадерг дӀадирзина бах. ХӀара ваххабит дуй кхузахь йолу, цо дайтина ду хӀара шадерг. ХӀара кхузахь йолу ваххабит дац. Кхуза ваххабит вахьа а хуьйшуш. Даже нахана дийца а дуьйцуш, хӀун дина, шайн статус хийца бохуш. Например, статус политбеженца меняйте на статусы там, виз туда-сюда бохуш. И ваххабит яржош берш буй, цара иштта даржийна цхьа цумнаш. То есть, хӀокху долу дуьненна кхара дӀагойтуш дерг хӀун ду, вай цу цӀахь шадерг по кайфу ду, вай цӀа а оьху, хьа а оьху, вай королевский свадьбанаш йо, всё нормально там. Нормально, дика Ӏаш ду-кх вай, кхин цхьа хийцам болуш хӀума а дац. Кхин проблема йолуш хӀума а дац, ша верг Путинна реза ву, ша верг, короче, гӀаьскхишна а реза ву, уьш чӀогӀа нежный а бу. Не, голоса, когда человек... Эзар бала ваьлла хуьлийла, Дала тӀаьхье беркате йойла, аьтто бойла. И сингаттам бу, ну, цу тӀехь бохуш, кхин цхьа сингаттам бу хьуна, незаметно. И вай йоӀарий, вай йижарий буй, иштта и кӀентий дӀа а буьгуш, хӀаллакбеш, вайн цхьа незаметно буьйш буй, на самом деле, молодёжь терять деш, а вай зудабераш ма дай дон, цуьнан ойла еш кӀезиг нах бу моьтту суна дон. Да. Вайн Нохчийчохь. Даже суна, я не знаю, я цхьа пытаюсь отстраниться, суна чӀогӀа цхьа хала хуьлу, хьежа дуй вот это. Даже особенно, когда со своим народом. Отстраниться дан гӀерташ хуьлу со, я даже не знаю, оповещение имеется, количество раненых или инвалидов, именно непосредственно на той территории, которой потери произошли. Раненые, инвалиды и убитые. У нас, по-моему, нет такой информации, нигде её не, ну, серьёзная, точная, может, она есть какая-то, но насколько она точна, мы не знаем. Нагахь йоӀарий буьсу дера, йоӀарий буьсу, дера буьсу. С ними что делать, я не знаю. Хьуна вайнаш-м атта ма бац. Вайнаш серьёзный ма бу йоӀарий. За алкоголиков их выдавать или за каких-нибудь там... Алкоголик боху, ну, алкоголик, аса ца боху шен нагахь, коньячок выпил человек, уьш хаза дац, извиняюсь, за такие, знаешь, дегенеративные, короче. А у нас остаются в основном выживальщики. Такие деграданты, лучше с ними, чем не со мной, бохуш. В основном они остаются, и, соответственно, от них большинство будет у нас дальше. В воспитании, в генетике они будут. Вот у нас такая неприятная ситуация. Ладно, дика ду. Шу де беркате дойла, суьйре беркате йойла. Давай, сдаются микрофон. КӀант, Дела реза хуьлийла хьуна, хьайн бала бу-кх. Ткъа иштта, хьуна ма-хаъара, Массеран бохург санна, кертахь хир бу иза шайн адамалла еллачаьргахь. Хьуна хьайна гуш бу ду иза, шайн лура-кхулахь дерг кураллаш етташ берш, ца безаш берш. Селхана хилла дацара вайна юккъехь и хӀума. Селхана дацара вайгахь иза. Хаза дара вай, маьрша дара вай. Цхьана бала беача юьртахь, массо а тӀе а хӀуттий, цуьнан бала дӀаэца гӀерташ, тезет далахь, я диканиг, вониг нисделлехь, и мел долу хӀума нисдан гӀерташ, адамаш а долуш, хьадогӀуш нах дара вай. ХӀинццалц даьхкина а дара вай. И тахана кхечу агӀор нисделира. ХӀорш лайш буьйцу кхара, лай амалш юьйцу кхара, тӀаккха и диница связанный хилчи, бусулба динехь. ТӀаккха цигахь шадерг а лай йий, лай дӀахеций, лай хиллий, лай хӀун динарг йий, шуна массарна а ма хаъара, вай нохчий цкъа а хилла дац лай бохуш долу хӀума дуьйцуш, лай хилла безий, лай амалш йий, Далла хьалха Делан лайш дуй бохуш, вай гуттар а Делан ворта волуш ю бохуш дийцина ду вай иза. Вай адамаш хилла ду вай. И тахана тӀаккха юха тӀаккха кхета дезара-кх вай, хаа дезара-кх вай. Виъча нохчаллий тӀехь а бай, вайна юьхькӀам хир боций. Виъча нохчаллий тӀехь лур-кулахь долу хӀуманна хьажар, юьхькӀам бар, сагӀа даккхар, пӀераскан буьйсина арадевлла, и нагахь санна и воккха стаг вай вешан керта хьавалуш вацахь, цунна сагӀа дӀадахьар, цунна пӀераскан буьйсина тӀе ца хӀоттахь, пӀераскан дийнахь вахана, и могуш воцуш волу воккха стагана тӀехӀоьттина, хьай хӀума цунна дӀагайтар, хазалла гайтар, адамалла гайтар, цунна тӀе а хӀоьттина, цуьнга вистхилар, хьо вуй хаийтар, цунах хьайн дог лозий хаийтар. Йоккха стаго жимачу стеган некъ ца хадабар, адамаллица догӀуш, къонахаллица догӀуш, и даккхий хӀумаш долуш, хьадаьхкина нах ду вай, а тахана цхьа кӀезий хилла, цхьа пайда боцчу а даьккхина. ХӀокху дуьненна хьалха хӀара дуй, важа дуй бохуш дац, хӀара нах ара а бевлла, хӀорш муьлш бу ца хууш, хьенан бу ца хууш. Шайн нохчийн хӀума дуьйцуш бац хӀорш, шайн нохчийн хӀумах баккхий беш бац хӀорш, адамалла ю и нохчалла. Цу тӀехь чекхбовлуш а бац хӀорш, тахана юьхькӀам хуьлуш бац вайн. ХӀунда бац вайн? Вешан нохчаллий тӀехь, адамаллий тӀехь чекхдовлуш доцундела. Лай амалш тӀе а лаьцна лелаш долундела, къаьстамаш беш долундела. Уьцина ахча дукха ду, хӀокхуьнан кӀезиг ду. ХӀара иштта ву, дӀониг иштта ву. ХӀара жарах тухучарах ву, хӀара кӀай-кӀай куйнаш дечарах ву. ХӀара дӀониг ву, хӀара дӀониг ву бохуш дац. Цхьа къаьстамаш беш а дац. Цхьа хӀумма доцург дина хьуна дац. Товш дац и вайгахь. Цкъа а хилла а дацара и. Цундела юьхькӀам ца хуьлу вайн. Вешан нохчаллий тӀедахка мегаш дац вай. И вешан нохчалло юьхьӀаьржа хӀиттийнера вай. Вай дайша, церан дайша, церан дайша. Эс нохчаллий тӀехь чекхдовла ца мега вай. Муьлхачу стагах дац и кест валахь, копал кестах валахь а дац, тахана тӀехӀоттаделла цунна вониг далахь, вешан керта а вуьтуш Ӏийна нах дац вай. Цунна юьхькӀам беш, цуьнан доьзална хорам ца хилийта гӀерташ, цуьнан нахана вониг ца гайта гӀерташ, хьайна хуьлуш болу ницкъ къайла а бохуьйтуш, Далла хьалха хаза ма дац хӀара бохуш дац, цунна хьайна тӀевеана волу стагана юьхькӀам бан а гӀерташ, Ӏеха тӀелаьцна волу стагана юьхькӀам бан а гӀерташ, хьайн нах оьзда буй хоуьйтуш, хьо церах воккха вуй хоуьйтуш дац, хьайн хӀума маьнги кӀела а диллина, лела ма вац хьо, хьо нохчи ма ву хьо, открытый волуш, цундела вайн тӀе бохуш нах хилла, гӀумкий хилла, муьжгий хилла, жуьгтий хилла, ша болу нах маршо езаш дац, вайх баккхий беш, хьа а бохуш. Тахана юьхькӀам ма бац вайн цхьанне хӀуманна тӀехь. Къа дац вай. Вай вара ди хӀума лоруш доцуш долу вай, уьш кхана Ӏуьйрина. Эца дуьйцуш ду-кх и къемат де бохуш. И къемат де тӀедеъаш дац, цига дӀахӀиттича, хӀун юьхькӀам хир бу вайн вешан дайшна хьалха. Вешан нанош хьалха хӀун юьхькӀам хир бу вай? Цара нах ма динера вайх. Нах бохург а дац, адамал ю иза. Эцу адамаллица царна хьадаьхкина долу вай тахана хӀара хӀума тӀехӀоттаделла, ваьш гуш лаьтташехь, пайда боцча а девлла, кӀезий хила, цхьаьна дохкалуш, вукхунна дохкалуш, вешан нохчалла а доцуш, вешан адамалла а йоцуш. И адамал бахьана долуш, вай дайша гайта ма гайтинера вайна, мел хаза хила деза, мел дика хила деза. А вайна тӀе кхаьччу хенахь дац, цхьа кӀезий хили-кх вайх, хӀума йоцург хили-кх вайх. Шаьш нохчий ду, тхо цхьа таммий азнаш деш дац, къамелаш а ду, тхо бохуш дац. Хьагайтийша шайн гӀазал. Цхьа хӀума дац шуьга царна, дац, шайн лулахойх ца деша шу. Шаьш дикачу белхах дӀанисделча дац, шайн нахах ца деша шу, шайн йиша-вашах ца деша шу. Накъостий дац шу цхьанне хӀуманна тӀехь. Эццахь шайн луш йолу копейках дац. И селхана томар чукхуьйсуш, шолгӀа зуда а ялийна, и ахчанаш ваккхуьйсуш, эцу зудариш шу ахчанаш ца хилча, шуьх нах цӀиллиг цӀа хетар дац шуна. Шуна тӀетевжар бац шуна уьш. Шу арабевлча дац, кхана Ӏуьйранна шуна вониг тӀедеаш дац, и зударий шуна накъостий хила дӀахӀуьттур бац шуна. Шу цара къайла догӀур дац шуна. Цара шу духкур ду шуна. Шуна нах доций хууш, шайн къам духкуш нах ду шу. Дала тӀаьхье беркате йойла. КӀант, Дела реза хуьлийла, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала мукъалахь. Диканиг хир ду хьуна. Хьайн нохчийн хӀуманна тӀехь дац хьо чекхволуш валахь, хьуна хаа деза хьуна, хьо санна нохчий буй, шорта бу хьуна. Хьан вониг дац, цу тӀе а хӀиттина дац, хьуна накъостий хир бу хьуна нохчий, гуттар хилла а бу хьуна, хир бу хьуна. Дала мукъалахь. Хьайн дог-ойла дац, цӀена хилчахьана, хьуна накъостий боцуш вуьсур вац хьо. Дала тӀаьхье беркате йойла. Окхо дуьйцург хьовсийша просто кхара. Во что превратить дина хӀара шен йолу движение. Всем ассаламу алейкум, братья и сестры, пожалуйста, все без разницы закидывайте любую информацию, связанную с Суданом. Пожалуйста, не проходите мимо. Любая информация, всё внимание сейчас максимально должно быть на Судане, потому что то, что там происходит, это не описать словами. Я не знаю, геноцид, мягко сказано, если описывать то, что там происходит. Пожалуйста, братья и сестры, не проходите мимо. Не надо закидывать вот это видео. Просто любая другая публикация, связанная с Суданом, закидывайте её, обсуждайте её, чтобы люди начали просыпаться, чтобы больше внимания было на Судане, Палестина, Конго. Вот хотя бы этим действием хоть что-то сделайте, пожалуйста. ИбрахӀим, TikTok, TikTok, Сабар де, Макрон. КӀант, вовш ву суна, оьрсийн ден-ненан, оьрсийн ненан кӀант ву иза. Могуш воцуш, кӀант могуш вац иза, могуш воцуш ву хьуна, если что, хьайца вучарна, хьайца. Да, иштта могуш воцург оцу ваххабитийн тӀе хаавина ву-кх хӀара. Да, да, сан вообще иштта ремарк яц, ИбрахӀим, могуш воцург, иштта могуш воцург вайза суна. Вообще цхьа гина хӀунда кхузахь цхьанне новкъа а воцуш. Цхьа вообще цхьа коьртан, цхьа иштта вацара иза, но мелла а иштта цхьа проблема йолуш вара-кх иза, да? Иза а тӀехь оцу Сири дӀа а вигина, цигахь вийра-кх хӀара. Кхетий, ша верг затащить веш, иштта оцу метта. Оцу ваххабитийн тӀе а хаавой. Оцу TikTok чохь тӀе а видео, ИбрахӀим. БугӀа полный рост тӀера дӀаделира хӀунда цунна нохчаша, не знаю. Вай хӀун гӀуллакх ду суданца а, цхьаьнций бохуш, къамелаш деш, дукха нах бара хӀунда цу бугӀа яздеш. Сам по себе даже вистхуьлуш цхьа хуьлий, бералехь дуьйна, да, он до 10-го иштта класса, он нормально, он вроде бы цхьа иштта средний, так уже цул тӀаьхьа он даже гичи могуш воций, могуш воций. Не, ас хӀун боху аьлла, хьажал. Нисбо, нисбо. Хьажал, хӀара, да, хӀара, например, цомгуш верг, могуш верг, куьг доцург, корта боцург, меженаш йоцург, коляски чохь верг, мел верг, судан ца юьйцуш, нохчийн гӀуллакх дийца дезаш ма вара, иштта по идее, как бы по логике, цхьа делахь хӀара иштта вайна тӀехь цхьа бала бу-кх вай къоман тӀехь, хьажал, вай цӀера дӀадогӀа а дина, хӀокху эренца иштта дӀасакхийсина ду. Ма къиза судан ю вайна тӀехь летташ ерг, я вай махка, цхьа я дай хила йиш йоцуш, я цхьа я мотт а, я ден букъ а, я цхьа хӀума, вай хӀума шадерг хӀаллакдина, полностью цхьана кӀела а даьхьна, иштта латтош ду аьлла, массанхьа иштта по логике цхьа массо а меттехь дац, цомгуш верг, кхин верг, хӀинца даже этташ воьхнарг са лахь хуьлу иза, ЧГТРКшник хуьлу, церан да хуьлу иза, короче, мел волу нохчи вац сан, делахь иштта. Этто боцург цхьа, как бы, чохь волуш верг дац, цхьа стихаря дина, цхьа рассел, цхьа пассел, я кхин дина, иштта, цхьа муэдно, цхьа знак яийтина дац. Оцунна тӀедирзина хила дезаш долу вай полностью через ваххабит, вай иштта. Вайна хӀун деза а ца хууш, вайна хӀун оьшу, вай мича кхача деза, я вай цхьа я къам ду аьлла, полностью цхьа хӀума дуьтуш дац-кх хӀара. То есть, как цхьа къам санна, суна постоянно коьртачуьра дӀа ца долу и дешнаш кхузахь цхьа Ӏедал беллачо тоххара элларг дац. Ещё 2015 далла, иштта тӀехьа юкъа дац. Но цхьаьна кхетташ, цхьа дистхуьлуш, цхьа там по вопросам безопасности туда-сюда, иштта движение. Оцу юкъахьа, цо кхин цхьа а вон хӀума а ца баха, цхьа новкъа сага а вацара иза. Ну, цо элларг иштта, шена уже йовзуш дац, ша йолу ваххабидди, хӀокхара лелоги, кхайна чухула, короче, цуьнан отдел чухула, ша долу и нохчийн гӀуллакх чекхдолуш. Цо цундела элира-кх иштта. О, Хьусайн вуй кхузара волу депутат, цуьнан иштта цхьаьна дара тхо, иза свидетель ву, Хьусайнца иштта, иштта, тхан хӀара а ду, тхан иштта а ду, тхо хӀун дина ду, мин дина ду бохуша. Важа иштта цуьнан тӀе хьаьжжа, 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 цхьа как бы сквозь него хьоьжуш санна дац, Дела, Хьусайн. Нохчийн къам делла боху цо. ХӀинца не как бы цхьа вай цхьа дӀайойла хӀума шуй, цхьа хӀун динарг юй, а цхьа как бы констатация факта. Иштта типа болтать деш ву хьо, а суна хьагуш долу картинка, шу вообще пух дӀаелла ду шу аьлла. Вот и постоянно коьртачохь и цуьнан къамел крутить до-кх ас иштта. Юха-юха, юха-юха дуьхьал туьйсу-кх суна. Ма харц вац вай, ИбрахӀим. Оццул ша дуьйцуш хилча, ша диццал могуш вацахь, ша дуьйцуш хилча, оцу охьа а хиъна, и дийца хьекъал кхочуш хилча, шен халкъаца лазам болу хӀума кхача дезара, цу тӀехь бакъ ву, цхьа нисдерг бу, бакъдерг бу. Вай реза хуьлу. Тхо-м иштта, цо иза аьлча, Мурад, цо и аьлча, тхо-м иштта дуьхьал, цхьа къовсадала хьовсий цига, короче, он просто, тхо иштта ду, иштта ду, чӀийча пуп бохуш. Тхай цхьа как бы оправдываться или как бы и хӀума оспаривать деш цо аьлларг цхьа хӀумаш лелира, но всё равно я это кручу. Почему? Потому что цуьнан чухула чекхйолу ша йолу ваххабит, ца ваххабит, кхузахь мел кегош болу пал, ша дика шен ган а гина, ещё 2015 год, я? Иштта ойла а йина цу хӀуман, ца как бы иштта, шу чечены шас фольк из тот боху цо. То есть нохчийн къам делла ду боху ду, из переводить, да, дословно. Иштта и коьртачохь юха лаьтта суна юха-юха а Дела иштта. Муха ду те бохуш. ХӀара вай представитель Ичкерии в Германии вацара, Экахард Маас варий. Оцуьнца цхьа гӀуллакх хилла ваханера со, ну, соьца Аслан ву. Короче, цхьа доккха къамел деш ву тхойшиъ тхаьшшинна дагахь. Дикка ладегӀна, дегӀна, дегӀна, цо элира тхойшинна: «ДӀавала иштта. Кху Европе дукха болу нохчий шаберш ваххабисташ бу, элира цо тхойшинга. Судья дар дага ца догӀу суна точно, судья долуш дара те я суд чохь дара моьтту суна иза соьга. Адвокато аьлларг. Хьо Европехь радикальный къаьмнаш, иштта хьабаьхкина радикальный нахах самый на первом месте шу нохчий ду боху радикальный. Нохчий, суданчий ши къам ду-кх. Суданчий бу цара иштта дӀабазийна нохчий санна. Кхара хӀун деш ду гӀай хьуна хӀинца? Оцу гӀазкхаша кӀелбахнарш буй, цара кху Европехь бина болх буй. Иштта цхьа нормально нохчи вуй хьавеана волу Европе, я Европехь цхьана хӀуманна дӀатасавелла иштта цхьа подняться дийр долуш волу. Сразу цунна коча а боьлху и стаг. Оцу тӀе хаавеш ву цара, иштта болх бина-кх цара кхузахь. Цу тӀе хаавеш ву цара или иштта цхьа подняться дан гӀерташ, цхьана дӀатасавелла волу нохчи сразу, короче, Ахмат сила там, Россия и так далее. Оцу тӀе дӀаверзош ву цара, дац? И болх бина цара кхузахь. Кхерамаш туьйсуш, да? Нахана иштта инзаре дукха белхаш бина цара. Провокацеш еш нохчашка. Цхьа галдаьлла хӀумаш леладойтуш, кхузахь хӀокху масийтта шарахь цхьа нохчи дӀа а гуллуш, цхьа леташ, цхьа пан, и шадерг цара леладайтина хӀумаш ду. Шадерг. Иштта бехдина-кх вай кхузахь.